Teuteu atu ki he fainolo e ngaahi hētolo he taimi ni, mālō kei faingamālie pē ʻoku teʻeki ke tō mai e ʻuha. Ko ia, ko e kau fakataha atu ai pē heʻetau fakamafola, kei fakamālōʻia atu ai pē heʻetau felongoaki pea mo ʻetau kau matu heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni, ʻaho hono fā ʻo ʻetau sipoti mei he malaʻe Teufaiva. Hangē pē ko ē naʻe ʻosi fakaongo atu ʻanenai, tau kamata pē mei heʻetau fānau fefine iiki ʻaupito e midget, ʻalu ai pē mei ai ki heʻetau lalahi taha, hoko atu ki heʻetau fānau tangata, ʻalu pē mei he iiki taha ki he lalahi taha, ʻo tau lava ai ʻetau hētolo, ʻetau hoko atu leva ki heʻetau 400. Lele takai taha, pea ka hili ia, ʻe hoko atu leva ki he lele mita ʻe 100. Pea ka hili ia, ʻe hoko atu ai pē ki heʻetau, ʻoku ʻasi eni ko e ʻosi e mita ʻe 100, kapau ʻe faingamālie e taimi, ʻe fai e foaki e mētali e ngaahi lele ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, kapau ʻe lava e foaki mētali ko ia ngalingali, ko ʻene fakakakato ia e ngaahi ʻiveni ko ia. Pea toki toe pē ʻetau lele fuka, ke toki foaki fakaʻosi ia ʻi he ʻosi ʻa e lele fuka. Ko ia ko e fiemaʻu pē ia ke fai mo tuku atu e ngaahi polokalama ko ia, ke faingamālie e anga e tuʻu ko ē ʻetau taimi. Ki he efiafi, ki he kātoanga tāpuni, Laka, pea mo e tāpuni ʻo e kātoanga. Meʻa ai pē foki heni e fakalāngilangi ʻo ʻetau sipoti hono 96, ʻEiki Nōpele Vaea ʻo Houma. Ka ko e ʻEiki Minisitā foki ia ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa ia ʻoku malumalu ai e sipoti, pea mo ʻetau sponsor maka, ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō ʻaupito e kau fakataha atu ʻi heʻetau polokalama. Mālō e tokoni, mālō e sponsor ʻi he fakamafola ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou ʻoatu pē fakamālō ʻi he ʻōfisi ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, tataki mei ai e Toketā Fotu Fisiʻiahi pea mo e kau ngāue. Tafaʻaki ʻo e sipoti, ʻi ai ʻOnetoto ʻAnisi mo e kau fai fatongia mei ai. Mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō atu ki heʻetau ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, Australian High Commission's Office, mo e poupou mai. Thank you very much for your support and your sponsor, Ella Scott and the staff. Much appreciate your generosity. Ko ia, ko e faingamālie ʻa ia ʻetau fakamafola. Ko e fakamālō makehe pē foki kia Semisi Sika pea mo e Five Star Finance ʻo Haveluloto. Mālō e poupou mai. Fakamālō kia ʻElisiva pea mo ʻIfalame, pea mo e Fakatoumafi, Fakatoumafi Finance, mo e Fakatoumafi Kava Trade. ʻOatu e fakamālō ai pē heni kia Nefiloti, pea mo ʻetau kava, kava Vavaʻu ia, Leimātuʻa. ʻA e Miliona Finance, Miliona Kava, Leimātuʻa, pea mo e Siaʻatoutai Mana, mālō e poupou mai. ʻOatu e fakamālō lahi eni ki he Harmony Enterprises, mālō e poupou mai mei Halaleva. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ko ia e fakapalesiteni ko ia mei ʻAmelika, mei Siatolo mo Washington DC. Mālō ʻaupito lotu. Palanite e poupou mai ki heʻetau kātoanga. Mālō e tokoni mai. Fakaaʻu atu e fakamālō ki Fīnau Constructions ʻo Vainī. Fakamālō atu kia Tēpola Lolohea pea mo e ʻEsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto. Pea pehē foki kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola ʻi he supamaketi ʻi Halatau Faʻahau. Fakamālō atu Tēvita, mālō e poupou. Ko Vili, pea mo ʻetau kau ngāue mei he Siʻi Kaeola mei he supamaketi, mālō e poupou mai. ʻEtau fakamafola ʻo e polokalama mo e sipoti ʻa ʻetau fānau. ʻOatu e fakaaʻu atu e fakamālō kia ʻEva pea mo Luna, pea mo e Luna ʻEva. Luna ʻEva and Sons, Luna ʻEva Enterprises, Malapo Quarry, mālō ʻaupito e poupou mai ʻi he sponsor ʻetau fakamafola. Fakaaʻu atu foki pea mo e fakamālō kia Paula Moimoi Lātū, pea mo ʻetau ngaahi live streaming ʻi he tatau pē he Facebook pea mo e YouTube. Taipeʻi pē ko e Paula Moimoi Lātū. Pea ke tau kau fakataha atu ai. Teuteu atu he taimi ni ki heʻetau fainolo, ʻoku laveʻi pē kuo ʻosi taliui hake ʻetau fainolo ʻuluaki ko ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito e midget. Ke tau hoko atu ki ai. ʻA ia ʻoku hangē pē ko hono fakaongo atu. Ko e ngaahi leine valu ʻoku leleʻi kotoa pē ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Pau hangē ko ʻeku lave kapau ʻoku ke fie ʻeva mai ki Teufaiva, tui mai haʻo kiʻi sāketi fakaʻuha. Ka ʻikai, toʻotoʻo mai haʻo kiʻi fakamalu mo haʻo kiʻi kofu fakamāfana, he ʻoku kiʻi kamata ke matuitui mai e mokomoko he taimi ni. ʻIo, ko Teufaiva ia, pea mo e ʻaho fakaʻosi ʻo ʻetau sipoti. Havilivili kiʻi māmālohi ʻaupito e havilivili heni. Ka ʻoku ngangi foki e havili ia mei he tokelau. Tokelau hahake. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ngaahi lele ko eni, ʻa e hētolo, ko e lele mita 100. Te nau tui matangi, kātaki, te mui matangi mai ʻa e havili ia. Tokoni ia kia nautolu. ʻA ia ko ʻenau kiʻi maleʻei hake pē nautolu ke puna kuo tētē nautolu ia ʻi ʻolunga he havili, ē. Ka ʻoku leka ʻoku maʻamaʻa, ʻenau kiʻi leʻei hake pē ka nau puna nautolu ia he foʻi heke mai he foʻi havili. Faingofua ange ʻenau lele mai ai. Kae kehe, ko ia ko e tuʻu ia ko ē ʻetau feʻauhi he taimi ni. Ko ena, teuteu ko e ifi mai e meʻa ifi mei heʻetau starter. ʻOku vakai ki he tepi. Hangehangē ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ʻetau kau ʻōfisa he tepi. Lolotonga lele ʻi loto malaʻe feʻauhi sika. Feʻauhi sika ʻa e fānau tangata lalahi ʻi loto. Kei lele pē foki mo e feʻauhi veesi lauloto, lele mo e feʻauhi fakakaekae ko ia ʻa e TCC, kātoa ia ʻi he taimi ni ia. Kātoa he taimi ni, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai he faingamālie ko eni. Teuteu atu ai pē ke tau ʻunu atu fainolo eni ʻo ʻetau hētolo mita ʻe 100, tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Teuteu ke tau kamata. Ko e taimi, ʻoku fiemaʻu pē taimi ke vavevave pē. Pea mo e anga tuʻa natula. Tulituli lelei pē. Ko e taimi lelei pē, tuʻu ko e taimi ni, taimi lelei ʻaupito. Ko e 10 ko e taimi kamata ia hētolo. Ka ko eni ʻoku tau kamata. Ko eni ʻoku tau kamata. Tuku mai he taimi ni e ʻuluaki fainolo. Mitseti eni. Tuku mai ki he ʻuluaki hētolo. Puna matamata tatau mai pē. Ko e ongo finemui ena mei Saisi Sukulu pea mo Kuini Sālote. Saisi Sukulu, Kuini Sālote, Vahekolo. Saisi Sukulu ena ʻoku kei taki mai pē he leini ko ia loto mālie. Saisi Sukulu mo Kuini Sālote. Aʻu atu ki he hētolo ua fakaʻosi. Kei Saisi Sukulu pea mo Kuini Sālote. Aʻu atu ki he hētolo fika ua. Aʻu atu ki he hētolo fakaʻosi taimi ni. Saisi Sukulu. Oh, Vahekolo mo Kuini Sālote. Midget Girls, fainolo hētolo mita ʻe. Ko e lele ia Tangimausiasili, Tonga Saisi Sukulu. Ikuna ʻa e foʻi lele ko ia. Mālie ʻaupito ʻene fakaʻaliʻali mai. Mālie, koula ia ʻe taha, Saisi Sukulu. Tau ʻunu tautolu ki he fainolo ʻetau fānau fefine junior. Fānau fefine junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Taimi lelei taha ko ē mei he ngaahi hiti ko ʻOlinei, ʻOlinei Liutai, mei Liahona. Ko e taimi lelei taha ia ʻo e hiti. Teleofi atu pē ʻi ai ʻa Lanimanu mei he Tonga Saisi Sukulu. Kātaki, Chelsea Poafa. Ko e ofi hake pē mo ia ki he, pehē foki kia Susana Kaufusi. Kae kehe, ko e kau lele mai ia ko ē heʻetau foʻi fainolo ko eni. ʻI ai ʻa Jeifa ʻInuʻu Takuilau, ko Loluhama Sika, Vahekolo. ʻOlinei Liutai Liahona, Chelsea Poafa Hihifo. Ko Lanimanu Saisi Sukulu, Susana Kaufusi Tailulu, Latai Vaea Liahona, Losaline Tutafaiva Tonga Hai. Kau fainolo ia ʻi he junior. Tuku mai he taimi ni ʻa e Junior, nau matamata tatau mai ke ʻuluaki he tolo vave ʻaupito ʻasi ko ia Hihifo. Hihifo eni mo Tailulu he leini loto he taimi ni. Hihifo Tailulu. ʻI tuʻa pē ʻoku ʻi ai mo Vahekolo. Hihifo Tailulu Vahekolo. Mo Toki Liahona. Hihifo mo Tailulu he taimi ni he fika ʻuluaki. Nau aʻu ki he tolo ua fakaʻosi. Nau aʻu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Nau ʻunu atu ki he tepi. Tailulu Hihifo. Tailulu Hihifo Liahona. Pea mo Vahekolo. Ko Junior Girls ia. Ko ia, ko e Toki Liahona. Mālō ki he Kōvana Haʻapai. Fakapapauʻi ai ka ko e foʻi koula ko ia Tailulu. ʻIo, Tailulu ia ko Susana Kaufusi. Tau ʻunu atu he taimi ni ki he fainolo ko ia ʻo e fānau tangata. Fainolo ni e fānau tangata Mitseti eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Te tau hoko atu ki ai. Ko e lele mai ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Lomipeau ʻAlipate mei Liahona, Fīnau Fakaʻiloatuʻu mei Vahekolo, ʻĒmosi Moala mei Hihifo, ʻEvangelio Paongo Vahekolo, Tali Fatafehi Liahona, Takelesinau Toloa mo Siosiua Mafi, mo Sione Kalapa Saisikulu. ʻO, ʻikai, ko e ʻunu mai pē mo e intermediate fefine ia. Hangē te tau toe hoko atu pē tautolu ki he intermediate fefine. Lele mai ai ʻa ʻIsapela ʻAkolo mei ʻApifoʻou, ko Muna Fili mei Takuilau, Manatu Hafoka, Kuini Sālote, ʻOfa Tuʻifua Liahona, ʻAvea Leapai mei Lavengamālie, Tapaita Sātini mei Tonga Hai, Ruth Calmet, Kuini Sālote, Katalina Filimoehala, Tonga Hai. Hangē ko ʻeku lave, kapau ke fakakaukau ke ke meʻa mai ki Teufaiva, ko ʻetau grandstand ni kuo māʻopoʻopo ia. ʻI ueʻi hake pē koe ki he Facebook ʻi heʻetau live stream ʻi he Broadcom FM Broadcasting. Pea ke meʻa mai ai, māfana pē mei ʻapi na. Toki komeni hake ai pē koe ʻetau peesi ai. Teuteu atu ki heʻetau intermediate. ʻI māmālohi ange foki e fakakaekae he ʻaho ni. ʻOku ʻi he grandstand e kau poupou, fefeka ʻaupito ki he ngaahi kolisi heni. Toe kehe pē fakakaekae ngaahi kolisi, toe kehe pē fakakaekae e kau poupou ia. Ka ko e ngaahi faʻē pē ia, ngaahi faʻē. Tuku mai he taimi ni intermediate. Nau haʻu ko eni ʻo matamata tatau mai pē. Kuini Sālote ena mo Tonga Hai. Kuini Sālote mo Tonga Hai eni ʻi muʻa. Kuini Sālote Tonga Hai Liahona. Aʻu ki he tolo fika fā. Kuini Sālote Tonga Hai. Tonga Hai mo Kuini Sālote taimi ni. Aʻu ki he tolo fika ua fakaʻosi. He tolo fakaʻosi taimi ni. Aʻu ki he tepi. Tonga Hai. Kuini Sālote Liahona. ʻIo, ʻo Tapaita Sātini ia. Mei Tonga Hai. Fika ua atu ki ai ʻa Manatu. Mei Manatu Hafoka mei Kuini Sālote. Liahona ko ʻOfa Tuʻifua. Ko e ʻuluaki ua tolo ka ko e foʻi koula ia ʻa Tonga Hai. Tapaita Sātini. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata iiki ʻaupito e Mitseti. Ko eni ʻoku nau lele mai ko eni he hangē pē ko eni naʻe lave ki ai ʻanenai. Ko e leine ʻuluaki ko Lomipeau ʻAlipate mei Liahona, Fīnau Fakaʻiloatuʻu mei Vahekolo, ʻĒmosi Moala mei Hihifo, ko ʻEvangelio Paongo Vahekolo, Tali Fatafehi Liahona, Takelesinau Toloa, Siosiua Mafi Toloa, Sione Kalapa Saisikulu. Ko e vakai ko ē ki ai ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻenau ngaahi taimi. Ko e taimi lelei taha, Takelesinau mei Toloa. Ko e taimi lelei taha ia ko Takelesinau mei Toloa. ʻIo, nau ʻosi tuʻu ko honau ngaahi maaka he taimi ni ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni nau matamata tatau mai ke ʻuluaki he tolo taimi. Toloa eni ua ʻasi mai. Pea mo Saisikulu. Toloa e ua. ʻO, tō Toloa e taha. Kei ʻunu mai pē Toloa. Vave ʻaupito ʻunu mai Hihifo mo Vahekolo. Hihifo ena mo Vahekolo. Toloa ʻoku kei taki pē he taimi ni. Nau aʻu ki he tolo ua fakaʻosi. Aʻu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Toloa, pea mo Hihifo, mo Liahona. Toloa pea mo Hihifo mo Liahona. Ko e lele ia ko e lele ʻi heni he taimi ni. Vave ʻaupito ʻenau tuku mai ʻanautolu ia. ʻIo. Ko e koula ia ʻe taha ʻa Toloa ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he fānau fefine. Fānau fefine lalahi ʻaupito eni kapau ko ia, ē. Kae ʻikai pē ko ʻetau ʻunu ki heʻetau junior. ʻIo, fānau fefine lalahi ʻaupito eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e open ia. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Vinola Tahi, ko ʻEua, ko Soana Tuiʻone ʻEua, ko Feleʻunga Mafi ʻApifoʻou, ʻOtolata Mafi Tupou High, Brenda Maʻupese Liahona, Motilini Vea Tupou High, pea mo Camille mei Queen Sālote. Ko e Open Girls. Ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Pea ʻoku tau hanga kotoa atu pē ki he toe mālie ange anga ʻetau feʻauʻauhi ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Open ena ʻoku tau ʻi ai. Faingamālieʻanga ia ʻetau feʻauhi ko eni, pea mo ʻetau kau fakataha atu ai pē ʻi heni. Ka ko ʻetau faingamālie ia ʻetau lele he taimi ni. Tuku mai, teuteu ke tuku mai ʻetau hetolo. Haʻu he taimi ni ʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito ni. Nau kei matamata tatau mai pē he ʻuluaki hetolo. Vave Queen Sālote ni leini ko ia ki he Kuenisiteni. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Tupou High leini loto. ʻOtolata Mafi. ʻOtolata naʻe ʻosi mavahe ʻaki ki muʻa he taimi ni. ʻApifoʻou pea mo Queen Sālote. ʻAlu atu he taimi ni ki he hetolo ua fakaʻosi. Mavahe atu ai pē ʻa ʻOtolata. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Tupou High, ʻApifoʻou, Queen Sālote. Lele sili fakaʻosi. Ko ia. Hetolo mita ʻe 100. Ko ʻene tuʻu ʻana ia ko ē ʻi he lele ko ē ʻa ʻOtolata Mafi, ko e foʻi koula ia ʻa Tupou High. ʻUnu mai he taimi ni ki heʻetau fānau fefine senior eni, fānau fefine lalahi. Fainolo ko eni, ʻoku lele mai ai ʻa Sia Moʻui Tonga mei Takuilau, pea mo Sangata Fili mei Takuilau. Ko Kaʻini Vaitai mei Liahona, Lesieli Tai mei Tupou High, Rahmon Sikaleti mei ʻEua, Siulolovai Teʻekiu mei ʻEua, ʻAnita Hūfanga mei Tonga High, pea mo Kesaia Afu mei Queen Sālote. Ko e taimi lelei taha ko ē ʻi heʻenau hiti, ko Lesieli Tai Tupou High pea mo Kaʻini Vaitai ʻo Liahona. Ko e ongo taimi lelei taha ia mei heʻenau hiti. Ka tau sio ange heni, pe ʻe fēfē. ʻE toe mālie ange ʻenau fainolo. Ko eni kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu he taimi ni ki heʻenau ngaahi starting block. Teuteu ke nau tuku mai. Tau teuteu atu ai pē ʻi he taimi ni, ki he hetolo mita ʻe 100, lele sivi fakaʻosi, ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e senior girls. Kamata. Tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Tupou High leini ko ē loto mālie. Tupou High ena kuo ʻosi manga mai ki muʻa he taimi ni, ko Lesieli Tai ia. Mavahe ʻaupito mei hono tafaʻaki pē ko Kaʻini. Kaʻini ena mo Lesieli. Ke aʻu atu ki he hetolo fika ua fakaʻosi he taimi ni. Kei Tupou High Liahona pē. Aʻu atu ki he hetolo fakaʻosi he taimi ni. Aʻu ki he tepi. Tupou High Liahona. Pea mo Tonga High. ʻIo, mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. Mahino ʻaupito pē, ʻa e taimi lelei ko ia ʻa Lesieli Tai mei Tupou High, ko ʻene toe ikuna pē foʻi lele ko ia. Koula ia Tupou High. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata iiki. Fānau tangata iiki. Hetolo mita ʻe 100, junior. Fānau tangata iiki ia. Ko ia, lele mai heni ʻa Heseti Tau Tonga High, ko Sosaia Setefano Vahekolo, Sione Lolomanaʻia Toloa, Lomanitiesa Mausia ʻAtele, Sila Pangai Liahona, Paea Mafi Liahona, ko Sione Telefoni Toloa, pea mo Lepolo Tupou Lavengamālie. Ko e kau lele ia ko e taimi lelei taha ko ē ʻi he lele ko eni, ko Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele. ʻI hono tafaʻaki pē Paea Mafi mei Liahona. ʻA ia ko e taimi lelei taha ʻi he kau atu ai pē ki he Pea toki hokohoko atu ai kia Sione Telefoni ʻo Toloa. ʻA e Junior Boys. Pea foki kia Sione Lolomanaʻia ʻi pē ʻo Toloa. Ka ko eni te nau ʻi ai he taimi ni. Kole atu ai ki he kau pule sipoti, kātaki tuku mai ʻa e kau final ki he lele mita ʻe 400. Nau taliui marshalling ʻi he taimi ni. Ko e star ia mei he Kolisi Tonga ʻi he fānau tangata junior. ʻOku fiemaʻu e tangata ni mei he tapa kotoa pē hono kiʻi konga kotoa ki he anga ko ē ʻene tuʻu. ʻE fakatoto e fāmili mo e ngaahi tuʻu tafaʻaki ko ia. Tala mai mei he funga fonua ke kiʻi ʻoange muʻa hanau faingamālie. Tala mai mei he lolo Halaevalu ke kiʻi ʻoange muʻa hanau faingamālie. Ki he talavou ko eni ʻo Lomanitiesa. ʻOku tala mai pē mei Haʻateiho. ʻOange pē muʻa hanau faingamālie. Kātaki kau finalist ki he mita 400. Totonu ke mou taliui he taimi ni. Mita 400. Kau fainolo mita 400. ʻOku toe tala mai mei he foʻi ʻoneʻone, toe ʻoange pē mo hanau faingamālie ki he talavou ko eni, kia Lomanitiesa. Ka ko ia ia ko ʻenau tuʻu ia he taimi ni, ʻa e fainolo mita 100 e junior tangata. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele ke ʻuluaki he tolo nau matamata tatau mai pē. Ko eni, ʻasi mai Lomanitiesa he taimi ni. ʻIo, ʻAtele pē mo Toloa he tafaʻaki. ʻAtele, Toloa eni he telini ko ia tuʻa ʻaupito. ʻOku ʻi ai ko ia ʻa Sione Telefoni, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ki muʻa ʻa Lomanitiesa mei ʻAtele. ʻAtele, Toloa, Liahona. Ko ia, ko e talavou ena ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA Lomanitiesa Vea Mausia, mālie. Kolisi Tonga ia. Tala mai he konga ʻe taha, tala mai nautolu ia ko Lomanitiesa Manoa Vea. Pea toe Mausia pē, mālie. ʻE anga fetuiaki e tamasiʻi. Ka ko ia ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. Tau ʻunu atu he taimi ni ki heʻetau intermediate tangata. Ko e intermediate tangata ʻoku toe kiʻi hiki he tolo ia ai. Toe kiʻi hiki hake he tolo ki heʻetau fānau tangata lotoloto. Kātaki ko e kole atu eni pē mei he kau pule ako. Feʻunuʻaki. Hiki hake pea toe ʻunu leva. Ko ʻetau ʻunu ena ʻatautolu he tolo ki he 110. Ko ʻetau ʻunu ena ʻatautolu ki he ʻetau ʻunu ʻatautolu he taimi ni ki he 110, he tolo mita 110. ʻOku ʻosi lava pē ʻa e kau pule ako, ko e kau faiako, ʻo ʻilo ʻa kimoutolu, ʻoku mou teumakehe, ʻoku mou ʻi he grandstand. Kātaki ko e kole atu. ʻUnu ko ia ʻoku fakamālōʻia atu ʻetau kau sponsor ʻatautolu. Mālō, fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Mālō e poupou mai. Fakamālō lahi atu ki he ʻōfisi pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Mālō e poupou mai. Fakamālō atu heni kia Semisi Sika pea mo e Five Star Finance. Fakamālō lahi atu ai pē kia Elisiva mo e Fakatoumafi ʻa e Finance pea mo e Cover Trade, Veitongo pea mo Mataika Vavaʻu. Fakamālō atu kia Lotu Palanite mo ʻetau ʻōfisi fakapalesiteni mei ʻAmelika. Mālō e poupou mai. Mo e kāinga ko ena mei Siatolo. Mālō ʻaupito. Fakamālō heni kia Nehilofi mo e Miliona Finance, Miliona Kava Tonga. ʻA e poupou mai mei Leimātuʻa pea mo Siʻatoutaimana. Fakamālō ki he Harmony Enterprises, Fīnau Constructions ʻo Vainī, ko Tēpola Lolohea mo e ʻEsiaola Quality Furniture Havelu, Tēvita Misa Fifita pea mo Siʻi Kaeola. Ko e kia Luna Eva Enterprises mo e Luna Eva and Sons, mālō e poupou mai. Pehē foki ki heʻetau ngāue fakataha pea mo Paula Moimoi Lātū ʻi heʻetau ngaahi live stream. Mālō ʻaupito e poupou mai. ʻEtau kau fakataha atu ʻi he fakamafola ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mālō ʻaupito e poupou. Ko e hētolo 110 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻI he ʻIo, ka ko ʻetau kau fakataha atu ʻi heʻetau fakamafola ʻi he houa ni, hono fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor. Mālō e poupou mai ʻi heʻetau fakamafola ko ia e taimi ni. Teuteu atu eni ki heʻetau hētolo 110 ʻa ʻetau intermediate, pea tau hoko atu ai pē ki he open, hoko atu ai pē ki he senior, pea kakato leva ʻa ʻetau hētolo ʻatautolu ia. Tuku mai he taimi ni ʻetau intermediate, nau lele mai, kei matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito ʻa Saʻatele. ʻAtele na mo Toloa he leini loto. ʻAtele mo Toloa. Liahona nau toe piki mai pē hona tuʻa. ʻAtele, Toloa, Liahona. Aʻu atu ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni, nau ʻunu atu ki he tepi he taimi ni. ʻAtele, Toloa, Liahona. ʻIo. Ko e lele ia ko ena ia, ko e masiʻi ia ko Sefo Mailangi ia. Mei ʻAtele, ko e foʻi koula ia ʻa ʻAtele. ʻA e foʻi lele ko ia. Mālie ʻaupito e foʻi haʻu ko ia. Nau kei matamata tatau mai pē. Sione Kātoa mei Toloa pea mo Tēvita Kulikefu mei Liahona. Ko ia, ko e koula ia ʻa ʻAtele taha ia. Ka tau ʻunu atu tautolu ia he taimi ni ki heʻetau hiti hono hoko, ʻa ia ko e fainolo hoko kātaki, ē. Tau lele pē foki he taimi ni ko e ngaahi fainolo ʻataʻatā pē. Fainolo hono hoko, ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau senior. ʻO hangē ko e foki ʻoku lau, ko e ʻiveni pē eni ʻoku hokohoko lelei. ʻAlu mei he iiki ʻo ʻalu atu pē ʻo senior pea toki fakaʻosi ʻe he open. Ko e ʻuhinga foki ʻoku hiki e open ia ʻo toe māʻolunga ange. Ka ko ʻetau senior, fainolo ko eni ʻoku lele mai ai ʻa Siuta Helu mei Tonga Hai, Samuela ʻAisea mei Toloa, Sione Filipe Lutui mei ʻAtele, Andrew Moala mei Tonga Hai, Kiunga ʻOfahulu mei Liahona, Seti Taufa mei ʻAtele, Tiʻo Uasilaʻa mei Liahona, Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele. Ko ʻetau vakai ko ē ki he taimi lelei taha mei heʻenau ngaahi hiti, ko Kiunga ʻOfahulu. Tuku mai he taimi ni e fānau tangata lalahi. Ko ena ko Lavengamālie ena ia pea mo ʻEua kuo na ʻosi motu mānoa mai naua ia. Hangē kiate au ko e open eni ʻoku lele mai ia ko eni mo e national. ʻE ke nau ʻo te taimi ni ki he tepi ia ʻo ta ʻEua pea mo Lavengamālie. ʻA ia ko e Kae hanga ko ʻeku vakai atu ʻaku ia heni mahalo ko e open ena ia mo e ongo tama national ia ʻoku lele atu ai. Kātaki ko e open boys. Ko ia. Ko e open boys. ʻI he lele ko ia. ʻA ia ko e masiʻi Lavengamālie ko ena ʻi muʻa ko e national ia. ʻI he lele ko ia. Ko e masiʻi ʻEua leva ko Tēvita Kilioni ia. Mei ʻEua pe ko Tēvita Paukamea. Ko Tēvita Paukamea ia ʻo ʻEua. ʻI ai pē mo Tēvita Kilioni, ko Lavengamālie ai ko e national ia. Kae kehe, ka ko ʻene tuʻu he taimi ni, tau ʻunu leva tautolu ia ki heʻetau, ko e open ia. Pea ko ʻene lava ia ʻa e kakato atu ia e tuliki ko ia. Kātaki, open boys ko ē naʻe lele mai. Mou toe foki hake toe lele mai. Open boys, kātaki toʻotoʻo hake ki he starter. He naʻe totonu mahalo ke hiki e. Sai pē naʻe ko e kiʻi fao. Kātaki kau open boys, toe foki hake ki he meʻa, ki he starter. Matu ko e ʻai ke fili ʻetau timi ko eni ke tau ʻalu. Ko ia, ko e tuʻu ko e taimi ni ko e toe ui mai. Ko e foʻi lele ko ē naʻe tokoʻosi e kau tama open ni. Nau toe kiʻi foki hake pē ki he starter ke nau toe leleʻi mai. He naʻe totonu ia ke kiʻi hiki e hētolo. Hangē ko ʻeku lave, ʻoku totonu ke ʻuluaki senior ia pea toki open. He ʻoku kiʻi hiki ki he senior pea toe hiki ki he open e hētolo. Ko e anga ia ʻeku tuʻu ko ē he taimi ni ka kuo ʻosi lele open ia mo e national. Ka ko e senior naʻa ʻoku nau kei faofao mai nautolu ia ʻoku teʻeki ke nau lele. ʻI heʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Mālō Maia. Ko ia, ko e kau tama senior naʻa nau ʻosi faofao mai nautolu ia. Mita 400, mo taliui kimoutolu he taimi ni. Toe foki atu e kau tama open ni, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi e senior, ʻe toki leleʻi fakaʻosi mai leva ʻa e open ni, he koeʻuhi ʻe toe hiki e hētolo kia nautolu. E hala. Tatau pē tafaʻaki ko ē mo e tafaʻaki ko ē. Ko e hala mai ko eni ki ʻolunga. Kau tama ko eni tangutu he hala. Ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. ʻAi, ko e faingamālie ʻi he tau hao pē. Kae ʻatā e hala. Tuʻu ko ia he taimi ni. Tatau pē mo e tafaʻaki ko ē. Lele mai senior, pea toki lele mai open ni. Siliva hake mei lalo ki ʻolunga, ʻalu hake pē. ʻAi ko e senior hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, ʻoku kau tama ko ē ʻoku nau lele mai ai. Kau tama moʻoni, moʻoni eni ʻoku nau haʻu he tuʻunga he senior he taimi ni. Siuta Helu mei Tonga High, Samuela ʻAisea mei Toloa. Sione Lutui mei ʻAtele, Andrew Moala mei Tonga High, Kiunga Fahulu mei Liahona, Seti Taufa mei ʻAtele, Tiʻo Uasilaʻa mei Liahona, Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele. Ko e kau lele ia he taimi ni ia. Fakamālō lahi atu he poupou heʻetau fakamafola. Pehē foki heʻetau fengāueʻaki ko ia mo e ngaahi tapa kehekehe pē. Kau ai ʻa Paula Moimoi Lātū mo ʻetau live stream. Mālō ʻaupito ʻetau fengāueʻaki ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē. Tuku mai he taimi ni ʻetau senior ʻatautolu he taimi ni. Matamata tatau pē he ʻuluaki haʻu ko ē ki he vaeua he taimi ni. Toloa. Ko Liahona eni ʻoku kei taki mai. Liahona, Liahona, Toloa. ʻAtele ena he tafaʻaki. Liahona, Toloa, Liahona. Liahona, ʻAtele. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi fakaʻosi. Liahona, ʻAtele, Toloa. Ko Kiunga ʻo Fahulu. Ko Liahona ia. ʻIo, toe tānaki atu ki he tēpile mētali ko ē ʻa Liahona, e foʻi koula ko ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ke toe leleʻi mai ʻetau ʻōpeni. Ke toe leleʻi mai ʻetau ʻōpeni, he foʻi lele fakaʻosi, he toe kiʻi hikiʻi foki ʻa e hētolo ia. ʻOku tatau pē ʻōpeni ia mo e national. Ko e māʻolunga taha ia ʻoku tau aʻu tautolu ki ai he taimi ko ia. Pea ko ʻenau lave ki ai, kei lele mai ʻa Timote Lutua, ko Tonga High. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻe au ʻoku ʻasi ʻa ʻApifoʻou ia he lele ko eni. Hangē ko ʻeku kiʻi lave ko ē ʻanenai, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni kapau ke fakakaukau mai ki Teufaiva, laka ange ʻa haʻo tiuni hake ki heʻetau live streaming, ʻa e Broadcom FM, Facebook, Koeʻuhi ke ke mamata lelei mai ai, meʻa lelei mai ai ki heʻetau fakamafola. He ko hono ʻuhinga foki, ʻo ʻene tuʻu ʻana he taimi ni kuo fonu ia, ʻosi fonu ʻa e grandstand ia. Ko ena nau tuku mai Tonga Hai pē ena Liahona mo e ʻapi foʻou ʻe ua. Nau haʻu he taimi ni he tolo hono ua, he tolo hono tolu. ʻApi foʻou ena kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa he taimi ni. ʻApi foʻou pē ena mo Tonga Hai. ʻApi foʻou mo Tonga Hai ʻe ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Aʻu mai ki he tolo fika tolu fakaʻosi. He tolo fika ua fakaʻosi. Aʻu atu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Aʻu atu ki he tepi, ʻapi foʻou, Tonga Hai, ʻapi foʻou. ʻOku ʻikai ke u hanga laveʻi pe ko e, hangē ko ia ko ʻene tuʻu ko ena. ʻI he anga ngaahi fakatonutonu pē kuo ʻomai ki heʻetau tēpile. ʻA e ngaahi lele ko eni he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi tānaki mai ki ai. ʻI he tuʻu ko ia ʻetau ngaahi feʻauhi ko eni. ʻA e ʻomai pē ʻanenai mei heʻetau paperwork ʻetau ngaahi fanga kiʻi fakatonutonu ikiiki pē ʻi heʻetau lele. ʻA ia ko e ʻōpeni ko ena, naʻe ʻi ai, ka ko e toe kiʻi liliu atu pē, he tuʻunga ko ia. Ko e ʻōpeni ena, ko e national ena naʻe lele. Ko e ʻōpeni eni te nau toki lele mai ko eni. Open boys he tolo mita 110. Kātaki ha polisi. ʻO talaange ki he security. ʻOku tānaki mai ki heni ʻa ʻIkai ke toe hū mai ha kakai ki heni. Heamasi Fakalelu. ʻOku kau mai ia heni he tolo ko ia ʻa e ʻōpeni. Naʻa holo grandstand ko ʻoku fonu. Mālō fiefia. Taʻofi atu ā e hū mai ki heni. ʻIo, ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu heni ke nau ō mai ki ai. Ko e national men ia naʻe lele ʻanenai. Ko e open men kātaki. Ko e open eni nau toki lele mai ko eni. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ko e ʻanenai ia ko e national ia. Hangē, ko e toki lele mai eni ʻa e kau tama open eni. Hangē ko e toki vakai atu ko e lisi eni ko ʻoku tau maʻu, toki ʻasi mai ko eni. Ko Heamasi Fakalelu, hangē kiate au ko Lavengamālie ia. ʻI heni he taimi ni. ʻA ia ʻoku lele mai pē ko Timote Lutua, Tonga Hai, Viliami Paongo ko Toloa. Ko ia ko e open ena ʻoku nau toki lele mai nautolu ko eni. ʻIo, mo Malaʻe Oneone, Oneone fika ʻuluaki mo e fika ua. Mālō. Discus. Mālō atu ki he kau discus. Viliami Paongo Toloa ko ʻEua ko Tēvita Kilioni. ʻOku ʻi ai ʻEua, ʻoku ʻi ai pea mo Tēvita ʻIsitolo mei Liahona. Ko e lisi ia ʻoku ʻi heni he taimi ni. Ko ʻAsipeli Mouhelotu mei ʻAtele, ko Tēvita Paukamea mei ʻEua, Brian ʻOtukolo mei ʻAtele, pea mo ʻAsa Tuʻi mei Tupou High, pea mo Heamasi Fakalelu ko ena. Hangē kiate au ko Lavengamālie pē ia. Mālō. Ka hili e hētolo, pea te tau fainolo 400. Ka hili e fainolo 400. Ko ia ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, teuteu atu ki heʻetau ngaahi fakaʻosiʻosi ia ʻetau hētolo ko eni ʻo e ʻaho ni ē ia. ʻA e fainolo, Lelepuka Motumotu. Ko ʻetau polokalama ia kau ʻōfisa. Ngaahi field events pē ʻoku tau tokanga atu ki ai, ʻe vave pē ʻa e track event. Tau toʻotoʻo pē ko e ngaahi konga ʻao eni ʻoku nau lupilupi mai. Fakamanatu atu ʻetau kau ifi, kau ifi vahe kolo. Ke manatuʻi ʻetau meʻa ifi, mo ʻetau kei fasi, mo ʻetau tesi, fakaleleiʻi mai mo e tafaʻaki ko ia ka tau toki hoko atu mei ai. ʻI he Tonga High, ʻApi Foʻou. ʻE anga ko ē ʻetau kau fakataha atu he taimi ni. Pea kei fakaʻoaʻoa atu ai pē mo e fakamālō ʻetau ngaahi fengāueʻaki kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai he lolotonga ni. Kehe, taimi tatau pē lolotonga ni ʻoku kei lele pē pea mo e ngaahi fakakaekae he ngaahi kolisi. Lele pē mo e ngaahi feʻauhi loto malaʻe, ʻoku fakatokangaʻi ki he tafaʻaki fakatonga, ʻoku ʻi ai ʻetau tolo sika mei ai ʻa e fānau tangata, ʻoku ʻi ai e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata, ʻoku ʻi ai pē mo e puna ʻakau ʻa ʻetau fānau tangata ʻoku nau ʻi ai. Te tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni. Tafaʻaki fakatokelau, ʻoku ʻi ai ʻetau tolo ai. Ko e tolo shot put, ko e tolo tisikasi, mei he tafaʻaki fakatokelau, mei he tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻi ai pē ʻetau puna, puna lōloa ai, puna sitepu. Teuteu ki he open boys. ʻAi ke, kei fakaʻoaʻoa mai pē fakakakato mai e kau lele mei he tafaʻaki ko ia. ʻA e fainolo ko ia ʻo e open eni. ʻOku ʻi ai ʻatele ua, ʻoku ʻi ai, ʻoku totonu ke ʻi ai. Tonga High School, lane 2, Tupou College, lane 3, ʻEua, lane 4, Liahona, lane 5, Tonga College, lane 6, ʻEua, lane 7, Tonga College, and lane 8, Hangē kiate au ʻoku fetongi ʻa Liahona ia pea mo Heamasi mei Lavengamālie, ē? Ko ia, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Liahona ai. ʻOku ou tui pē au ia ʻoku fetongi ia pea mo Heamasi Fakalelu ko ia ʻo Lavengamālie he taimi ni. Ko e lane 4, he ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻasi he lane 4. Ko Lavengamālie ia ʻoku ʻi ai. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. Tuku mai he taimi ni ʻetau hētolo open ʻe nau matamata tatau mai pē he taimi ni. Puna mai, vave ʻaupito ʻasi mai Lavengamālie. Lavengamālie ena pea mo ʻEua. Lavengamālie pea mo ʻEua. ʻIo, kuo nau ʻosi mavahe mai naua ia ki muʻa. Lavengamālie pea mo ʻEua. Aʻu ki he tolo ua fakaʻosi. Nau aʻu ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Lavengamālie, ʻuluaki ʻa Lavengamālie, ua ʻEua, tolu atu ʻa ʻAtele. Mālō. Ko e lava ia ʻetau ngaahi lele simi fakaʻosi, ʻetau ko Lavengamālie ena ko Nasia ko Heamasi Fakalelu. Ko e foʻi koula ia ʻa Lavengamālie ia. Tānaki atu ki he tēpile koula ko ia ʻa Lavengamālie he taimi ni. Ko e ʻuluaki mētali te tau foaki he pongipongi ni, ko e lele mita ʻe 800 ʻa e timi fakafonua. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, fetuʻutaki he lotu mo Vunipola, Kolisi Tonga. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Laveamatahau, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e miniti ʻe 2, sekone 07.57. Ko e ua mo e mētali siliva, Andrew Tonga, Kolisi ko Tupou. Tolu mo e mētali polonise, ʻAmoni Fifita, Kolisi Moʻunga ʻOlive. Open boys, 800 meters sprint. First with the gold medal, Sione Veamatahau of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Andrew Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, Amoni Fifita of Moʻunga ʻŌlive College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Visesio Nātolu, Kolisi Takuilau. Ko e miniti ʻe 2, sekone 09.50. Ko e ua mo e mētali siliva, Paea Heimoana, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu mo e mētali polonise, David Kite Sauaki, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys, 800 meters sprint. First with the gold medal, Visesio Tolu of Takuilau College. Second with the silver, Paea Heimoana of ʻEua Secondary School. And third with the bronze medal, David Kite Sauaki of Liahona High School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Vunivalu Fifita, Kolisi ko Tupou, ko e miniti ʻe 2, sekone 18.34. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIfalemi ʻOkusi ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sepeti ʻAfeitaulalo Lātū, Kolisi Tonga. 800 meters sprint, junior boys. First with the gold medal, Vunivalu Fifita of Tupou College. Second with the silver medal, ʻIfalemi ʻOkusi, again of Tupou College. And third with the bronze, Sepeti Lātū of Tonga College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800 ʻa e midget boys. ʻUluaki pea mo e mētali koula, Nehumi Fihi Taulanga Lauola, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ko e miniti ʻe 2, sekone 36.37. Ko e ua mo e siliva, Douglas Sauaki, GMS Hahake. Ko e tolu pea mo e polonise, Salesi Tatafu, Ako Māʻolunga Liahona. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800, fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIenitama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 2, sekone 33.14. Ko e ua mo e siliva, Tonga Kātupou, Kolisi Kuini Sālote. Tolu pea mo e polonise, Vinola Tahi, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Open girls, 800 meters sprint. Gold medalist, ʻIenitama ʻAtoa of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Tonga Tupou of Queen Sālote College. And third with the bronze, Vinola Tahi of ʻEua Secondary School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e koula, Malia Hasoakai, Kolisi Takuilau, ko e miniti ʻe 2, sekone 41.34. Ko e ua pea mo e siliva, Siuti Taufa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Carolina Naufahu, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Senior girls, 800 meters sprint. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lusia Loni, Ngaahi Ako Haʻapai. Miniti ʻe 2, sekone 40.40. Ko e ua mo e siliva, Maleini Taula, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tema Tonga, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate girls, 800 meters sprint. Gold medalist, Lusia Loni of Haʻapai. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻUluaki pea mo e mētali koula, ʻOfa Moʻui Helotu Sikuvea, TMS Vahekolo. Ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 43.28. Ko e ua mo e mētali siliva, Kasilita Tuakalau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mele Holoʻia, Tonga Side School. Midget Girls, 800 meters sprint. Gold medalist, ʻOfa Moʻui Helotu Sikuvea, GMS Vahekolo. Silver medalist, Kasilita Tuakalau of Moʻunga ʻŌlive College. And the bronze medals goes to Mele Holoʻia of Tonga Side School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lani Manu, Tonga Side School. Miniti ʻe 2, sekoni ʻe 42.24. Ko e ua mo e mētali siliva, Fīnau Fisitalia Makaafi, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Moana Langi, Ako Māʻolunga Liahona. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800, fānau tangata lotoloto. Mētali koula mo e ʻuluaki ko Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona, ko e miniti ʻe 2, sekoni 11.93. Ko e ua mo e mētali siliva, Tuimoana Helotu Junior Tai, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Moʻunga Helotu Moeʻofa Leao, Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Christian Naisipola Tupou, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e sekoni ʻe 22.72. Ko e ua mo e mētali siliva, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Melino Tafuna, Ako Māʻolunga Liahona. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200, fānau tangata lalahi ʻaupito, Open Boys. ʻUluaki pea mo e mētali koula, Petelo Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e sekoni ʻe 22.77. Ko e ua mo e siliva, Tēvita Paukamea, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Fehikitaki ʻUnga, Tupou High School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200, fānau tangata lotoloto. ʻUluaki mo e koula, Sosefo Fā Kelemani Mailangi, Kolisi Tonga, sekoni ʻe 23.51. Ko e ua, Titali Kolomalu, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Vakatā ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki. Junior Boys, 200 meters sprint. ʻUluaki mo e mētali koula, Sili Silivelio, Kolisi Takuilau, sekoni ʻe 25.31. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Siaosi Toutai Ui mei Prince Mu Mafi, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Quinton Poliaki, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Mālō Punou. Lele mita ʻe 200, fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 28.10. Ko e ua mo e mētali siliva, Mamaloa Vailea, TMS Hahake. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻEmosi Moala, TMS Hihifo. Midget Boys, 200 meters sprint. Gold medalist, Tali Fatafehi of Liahona High School. Silver medalist, Mamaloa Vailea, TMS Hahake, and bronze medalist, ʻEmosi Moala, TMS Hihifo. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekoni ʻe 28.08. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kaʻini Vaitai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e polonise, ʻAnita Hūfanga, Ako Māʻolunga Tonga. Mālō Punou. Lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻUluaki pea mo e koula, ʻOtolata Mafi, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekoni ʻe 27.80. Ko e ua, Kalolaine Loni, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, pea mo e mētali siliva, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Feleʻunga Mafi, Kolisi ʻApifoʻou. Open Girls, 200 meters sprint. Gold medalist, ʻOtolata Mafi of Tupou High School. Second with the silver medals, Kalolaine Loni of Haʻapai Secondary School. And bronze medalist, Feleʻunga Mafi of ʻApifoʻou College. Mālō Punou. Lele mita ʻe 200, fānau fefine lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Meliame Pangai, Ako Māʻolunga Liahona, sekoni ʻe 27.12. Ko e ua mo e mētali siliva, Vasaliva Feleti, Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tapaita Satini, Ako Māʻolunga Tonga. Intermediate Girls, 200 meters sprint. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 200, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lingipele Fakaʻutoki, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, ko e sekoni ʻe 28.04. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Manusiu Vea ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Junior Girls 200 meters sprint, the gold medalist is Lingipele Fakaʻutoki of ʻEua Secondary School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 200, fānau fefine iiki ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, TMS Hahake, sekoni ʻe 29.08. Ko e ua mo e siliva, Keilin Fakaʻiloa Tuʻu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOfa Moʻui he Lotu Sikuvea, Kiemesa Vahekolo. Ko e lau. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lalahi. ʻUluaki mo e koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou, sekone 57.73. Ko e ua mo e mētali siliva, Kiunga ʻOfahulu, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, Mesui Folau, Kolisi ko Tupou. Senior boys, 400 meters hurdles. Gold medalist, Lolesio Sailosi of ʻApifoʻou College. Silver medals goes to Kiunga ʻOfahulu of Liahona High School, and bronze medal, Mesui Folau of Tupou College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki, Sione Veamatahau, Kolisi ʻApifoʻou, sekone 58.96. Ko e ua mo e mētali siliva, ko ʻAneti Taufa ʻOfameilangi ʻOlivesi, Ngaahi Ako ʻo Haʻapai. Ko e tolu mo e mētali polonise, Heamasi Fakalelu, Kolisi Lavengamālie. Open boys, 400 meters hurdles. First with the gold medal, Sione Veamatahau, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, ko ʻAneti Taufa ʻOlivesi, Haʻapai Secondary School. And third with the bronze medal, Heamasi Fakalelu, Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sione Kātoa, Kolisi ko Tupou, sekone 57.50. Ko e ua mo e mētali siliva, Lopeti Taufeʻulungaki ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Frank Siosiua Uilaʻau Kaihea mei he Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kaʻiʻini ʻAkapuʻuwai Vaitai, Ako Māʻolunga Liahona, sekone 73.73. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAnita Hūfanga, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mafi Fangatua, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Kaʻiʻini ʻAkapuʻuwai Vaitai, Liahona High School. Second with the silver, Anita Hūfanga of Tonga High School. And third with the bronze medal, Mafi Fangatua of Tonga High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e koula, Feleʻunga Mafi, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Tonga Tupou, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻOtolata Mafi, Ako Māʻolunga Tupou. Open girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Feleʻunga Mafi of ʻApifoʻou College. Silver medals goes to Tonga Tupou, Queen Sālote, and bronze, ʻOtolata Mafi of Tupou High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tapaita Sātini, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, sekone 71.02. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tematonga, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate girls, 400 meters hurdle. Gold medalist, Tapaita Satini of Tonga High School. Silver medalist, ʻOfa Tuifua of Liahona. And bronze medalist, Tematonga, again of Liahona High School. Mālō punou. Hētolo mita ʻe 300, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, Lomani Tiesa, Mausia, Kolisi Tonga. Sekoni ʻe 43.06. Ko e ua mo e siliva, Sione Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu pea mo e polonise, Paea Mafi, Ako Māʻolunga Liahona. Junior boys, 300 meters hurdles. Gold medalist, Lomani Tiesa, Mausia of Tonga College. Silver medalist, Sione Lolomanaʻia of Tupou College. And bronze medalist, Paea Mafi of Liahona High School. Mālō punou. Hētolo mita ʻe 300, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki, pea mo e koula, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 50.77. Ko e ua mo e siliva, Susana Kaufusi, Kolisi Tailulu, ko e tolu pea mo e polonise, Touʻanga Fakasiʻeiki, Tonga Side School. Junior girls, 300 meters hurdles. First with the gold medals, ʻOrinei Liutai of Liahona High School. Silver medalist, Susana Kaufusi of Tailulu College. And third with the bronze medal, Touʻanga Fakasiʻeiki of Tonga Side School. Mālō punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mōsese Manuofetoa, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 1.53. Ko e ua mo e mētali siliva, Simote Taliui ki he Lotu Pule Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ko e tolu mo e mētali polonise, Heseti Tau, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Junior boys high jump. Gold medalist, Mōsese Manuofetoa of Tupou College. Silver medal goes to Simote Taliui ki he Lotu Pule Haʻapai. And bronze medalist, Heseti Tau of Tonga High School. Mālō punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e koula, ʻOkusitino Pasikala, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e mita ʻe 11.59. Ko e ua mo e siliva, Sione Takataka, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e tolu mo e mētali polonise, Lepa Palelei, Kolisi ko Tupou. Intermediate boys triple jump. Mālō punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Munaloto Molitika, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita 10.08. Ko e ua pea mo e siliva, Monasen Tongia, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e polonise, Malia Fīnau, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Junior girls shot put. Gold medalist, Munaloto Molitika of Queen Sālote College. Silver medal goes to Monasen Tongia of Liahona High School. And bronze medals, Malia Fīnau of ʻEua Secondary School. Mālō punou. Ko e tolo discus ʻa e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Fatai Havealeta, Tonga Side School, ko e mita ʻe 27.64. Ko e ua mo e siliva, Tulutulu Kalaniuvalu, GMS Vahekolo. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tevita Pouono, Lavengamālie Christian College. Midget Boys Discus. Gold medalist, Fatai Havealeta of Tonga Side School. Silver medals goes to Tulutulu Kalaniuvalu of GMSR Vahekolo. Ko e bronze medals, Tevita Pouono, Lavengamālie Christian College. Ko e tolo sika, kātaki Punou. Tolo sika, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAnafisi, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 29.19. Ko e ua mo e mētali siliva, Siniva Tukuafu, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Brenda Maʻupese, Ako Māʻolunga Liahona. Open Girls Javelin. Mālō Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sela Pese, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 9.15. Ko e ua mo e mētali siliva, Fatai Kaufusi, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Oko Taufoʻou, Kolisi Takuilau. Senior Girls Triple Jump, gold medalist, Sela Pese of Queen Salote College, silver medalist, Fatai Kaufusi of Liahona High School, and bronze medalist, Oko Taufoʻou of Takuilau College. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Veilose Taʻangakie Ramsey, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e mita ʻe 1.38. Ko e ua, Touʻanga Fakasiʻeiki ʻo e Tonga Side School. Ko e tolu mo e mētali polonise, Lineni ʻAinuʻu, pe ko Lovely Moa mei he Kolisi Kuini Sālote. Mālō Punou. Tau talitali fiefia ʻi he pongipongi ni ʻa Lord Vaea, ko e ʻEiki Minisitā ia ki he Potungāue ʻo e Ngaahi Meʻa Fakalotofonua, ʻoku ne meʻa mai he pongipongi ni fakalāngilangiʻi ʻetau sipoti. Tau hoko atu, ko e tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Open Boys Javelin. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, David Nau, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e ua mo e mētali siliva, Vunipola Lātū, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tevita Paukamea, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Open Boys Javelin, gold medalist David Nau of ʻEua Secondary School. Silver medals goes to Vunipola Lātū of Tonga College and bronze medalist Tevita Paukamea of ʻEua Secondary School. Mālō Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mētali koula ʻa Loisio Lanumata, Kolisi Takuilau, ko e mita ʻe 30.75. Ko e ua mo e mētali siliva, Talaifina Tupuivaha, Ako Māʻolunga Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Manjula Maile ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Senior Girls Discus. First with the gold medals, Aloisia Lanumata of Takuilau College. Second with the silver medals, Talaifina Tupuivaha of Tupou High School. And third with the bronze medal, Manjula Maile of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Christopher Veituna, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, ko e mita 12.58. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIsileli Fatai, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Fuatapu Fīnau, Kolisi Lavengamālie. Senior boys triple jump. First with the gold medal is Christopher Veituna, ʻEua Secondary School. Silver medals, ʻIsileli Fatai of Liahona High School, and bronze medalist, Fuatapu Fīnau, Lavengamālie Christian College. Mālō Punou. Ko e tolo discus, ʻa e fānau tangata lalahi, discus, ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sione Valevale, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 38.28. Ko e ua mo e mētali siliva, Heneli Voni, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sosaia Tokai, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys discus, gold medalist Sione Valevale of Liahona High School. Silver medals goes to Heneli Voni of Tupou College, and bronze medals Sosaia Tokai of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e puna ʻakau ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Open boys pole vault. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lotu Palu ʻo e Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 3.10. Ko e ua mo e siliva, ʻAliki ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Alfred Teumohenga, Kolisi ko Tupou. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e National Women. Ko e mētali koula ʻoku foaki ia kia Makelesi Fangapou ʻo e Kolisi Lavengamālie. National Women 200 meter sprint, gold medalist is Makelesi Fangapou of Lavengamālie Club. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi ke foaki, ko e lele mita ʻe 200 ʻa e timi fakafonua fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Taniela Takai ʻo e Tonga National Team. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Vakapuna, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Sione Taufeʻulungaki ʻo e timi fakafonua ʻa Tonga. National Men 200 meters sprint. Gold medalist Taniela Takai of the Tonga National Team. Silver medal goes to Siaosi Vakapuna of Tupou College, and the bronze medal goes to Sione Taufeʻulungaki of the Tonga National Team. Mālō Punou. Fakamālō atu, ko e lava ia ʻetau foaki mētali ʻuluaki ʻi he pongipongi ni. Teu faiva he taimi ni ʻoku tau kei talitali ki he mita ʻe 400. Tau kei talitali he mita ʻe 400 he taimi ni. ʻA ia ko e fainolo eni. Ko ʻetau lele ko eni ko e fainolo kātoa pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe kāsete. Faiva lahi kotoa pē. ʻA ʻetau lele ko ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Pea mo e ngaahi fainolo ko ia te tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kiʻi holoholo mai havilivili. Kiʻi holoholo mai pē havilivili, kei havilivili pē. Ka ko ʻene ʻalomālie ko e konga mahuʻinga ia ʻo e anga ko ē ʻetau fononga ʻi he lolotonga ni. Ko e toenga ʻetau ngaahi polokalama ki he ʻaho ni, Ko ʻetau talitali atu eni ke lele sivi fakaʻosi ʻa e lele mita ʻe 400, ko ʻene lava ia, kae sivi fakaʻosi leva ʻa e lele mita ʻe 100. ʻIo, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, ka ko ʻetau kei fakaaʻu kotoa atu ai pē ai ʻi he ngaahi ʻiveni fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni ia. Ngaahi ʻiveni fainolo ʻo e ʻaho ni, ko ia ia te tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻE fainolo leva ʻa e lele fuka mita ʻe 100, pe ko e lele fuka motumotu, sivi fakaʻosi ia ko ʻene lava pē ia, pea ʻe fakahoko leva ʻa e polokalama fakaʻosi, ko ʻetau laka, pea ui mo e ngaahi ola, foaki fakaʻosi, pea mo e ngaahi pale ʻi he ʻaho ni. Tolo tisikasi he taimi ni ʻoku lolotonga lele ʻetau fānau tangata ʻi he tafaʻaki fakatokelau hahake ko ia he malaʻe, ʻi loto malaʻe ia. ʻA e tolo tisikasi ʻoku lolotonga lele mei ai. Pea mo e faingamālieʻanga ia ʻetau kau fakataha atu heʻetau polokalama ko ia ʻo e houa ni. Teʻeki ke ʻi ai ha timi sipoti ʻe lava mai ʻo lau haʻane veesi lauloto ʻi he ʻaho ni. Ko ʻaneafi, ko e timi pē ʻe tolu. Naʻa ngalingali te nau maʻu pē nautolu e pale ʻuluaki, ua, tolu. Fakatokangaʻi ange ko e paʻanga ʻoku fakapaleʻi ʻaki ʻa e lau veesi lauloto ʻoku feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 10,000. ʻIo, ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni ʻetau polokalama, tau kei tatali pē, tau kei talitali pē ki he mita 400, ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi he taimi ni pe ʻoku haʻu kei tautolo ia ʻetau mita 400. Ka ko ʻene tuʻu pē ʻana ia, ko e teuteu pē ki heʻetau fainolo mita 400, ʻi heʻene tuʻu he taimi ni. Kapau ʻe lava mai e timi sipoti ʻa ʻEua mo e timi ʻa Haʻapai, fai mo ʻena lau veesi lauloto naua, maʻu ai pē ʻena sēniti, ʻikai toe fai ha uiui ia ʻapongipongi e letiō. Ko e tuʻu ia ko ē ʻetau polokalama he taimi ni, ʻetau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni ia. Ko e kau lau veesi lauloto eni ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kei fakamālō atu ai pē ki he fakaʻuaʻu ʻetau polokalama mo ʻetau fakamafola ko ia ʻo e houa ni. ʻI heni, ʻa e faingamālieʻanga ko ē ʻetau kau fakataha. Ko ʻene tuʻu he taimi ni ko e polokalama foki ia ka ʻoku tau kei talitali pē ai. Koeʻuhi ko e faingamālie ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Pea ʻi he lolotonga ni, ko e faingamālieʻanga ia ʻetau fononga mo ʻetau polokalama. Mālō e poupou mai. ʻI heni heʻetau fakamafola, ʻi he houa ni, ko ʻetau kei talitali pē ʻa tautolu ki heʻetau mita 400. ʻOku ou vakai hifo pē ki he, kei lele pē foki mo e lau veesi lauloto. Mita 400 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, tau ʻosi ʻi he sitāta he taimi ni kau mīteti ko ia e fānau fefine. ʻOku ʻi ai ʻa Sikini Taulama mei Tailulu, ko Christina Nusi mei Kuini Sālote, Kaylin Failoatuʻu mei Liahona, ko Selafimi Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, ko Kasilita Tuʻakalau ʻe pē mei Moʻungaʻolive, ʻOfa Moʻuihelotu Sikuvea mei Vahekolo, Jessica Vainikolo mei Liahona mo Hala Pole mei he lotoloto Uēsiliana he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku tonu ke ʻi ai. ʻOku ou hangē ʻoku ou vakai atu ki he leini ʻi tuʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai. Ka ko e tuʻu ko ē heʻenau lele ko eni, e takaitaha ko eni e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e taimi lelei taha ko ē ʻi ai ko Moʻungaʻolive. Ko e taimi lelei taha ia ko Moʻungaʻolive ia. Ko Kasilita. Kasilita Tuʻakalau, ko e taimi lelei taha ia. Pea mo ʻOfa Sikuvea, Vahekolo. Pehē foki ʻa Jessica Vainikolo, Liahona. Ko e ngaahi taimi lelei taha ia heʻene tuʻu ko ē ʻi heni. Ka ʻoku hangē ko e lau, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻe toki vete pē. ʻE toki vete pē mei malaʻe. Kamata ke kiʻi afuafu mai ki ʻuha he taimi ni ʻi heni ʻi he loto malaʻe. Kamata ke kiʻi afuafu mai he taimi ni ki ʻuha. Hangē ko ʻeku lave, kapau ke fakakaukau mai ki Teufaiva, ka ʻoku teʻeki ai ke ke haʻu. kātaki. ʻOku ou tui ʻoku laka ange haʻo kolosi hake ki he Saina ʻa hoʻo kiʻi credit ai pea ke monoʻi ki hoʻo credit ʻi hoʻo ʻinitaneti, hoʻo tātā. Pea ke hū hake ai pē ki he Broadcom FM Broadcasting ʻi he Facebook ʻa ko e māfana taha ia hoʻo nofo pē ʻi ʻapi. Ko eni, ʻa ia ʻene kiʻi mokomoko mo ʻene havilivili mo ʻene toe fonu pito ʻa eni he taimi ni. ʻE ʻalu e taimi ia ʻi heni he taimi ni. ʻAlu ia ke fehukihukiʻi he taimi ni. Tuku kehe kapau ke fie hukihuki pē koe ia, pea ke haʻu pē koe. Puipui ange hē mo houʻeiki. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia, pea mo ʻetau teuteu atu ki he ngaahi fainolo ko ia, ʻo ʻetau lele he mita ko ia ʻe mita 400. ʻE tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko ia, teuteu atu ki heʻetau fainolo ʻo ʻetau mita 400 eni te tau ʻi ai he taimi ni ʻi he lolotonga ni ia. Ko e taumuʻa ia ʻetau sipoti. Ko e ʻofa, fiefia, mo e melino, mo e talangofua lahi. ʻOsi tuʻu e kau sitātā ia e kau lele ia ki honau ngaahi tuʻunga. Ko e lele foki eni ko e lele takai taha pē. ʻA ia ko e foʻi vilo hake pē ko e 400, takai taha pē. ʻA ia ko e lave atu ko e taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, Kuini Sālote, Liahona, ʻoku ʻi ai pea mo Moʻunga ʻOlive ʻe ua, pehē foki ki Hahake, Liahona, ʻa ia ko e kau lele pē ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai heni e ako lotoloto Uēsiliana. Kiʻi afuafu mai ʻuha he taimi ni Teufaiva. Ke kamata ʻa e feʻauhi. Kapau he ʻikai ke ke lava mai, ʻe kaniseli kātoa ʻa e ngaahi feʻauhi. Kiʻi afuafu mai ʻuha ʻi Teufaiva he taimi ni pea ʻoku Kole atu e kau finalist. ʻI ai pē tui ʻoku tau felōngoaki lelei pē mo kimoutolu ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Kātaki kole ki he ngaahi ako, toki fakalongolongo hifo kae kamata e lele ko eni. Kamata atu e taimi. Tuku atu e taimi ni ʻuluaki fainolo ko ia ʻo e 400 ʻenau nau lele he taimi ni ka kuo toe fakafoki mai. False start, te nau toe foki mai ke nau toe kamata foʻou. Kole atu. Ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻA e tau aʻu mai ki heʻetau fainolo ko ia ʻo ʻetau mita 400 ʻi he lolotonga ni ia. ʻOku kei lele pē foki mo e ngaahi feʻauhi mo e ngaahi tuliki kotoa pē ʻi loto malaʻe. ʻI ʻuhoʻuha mai ko eni he taimi ni. Ko e kiʻi fakamokomoko pē. ʻIkai ke fuʻu ʻuha lahi ka ʻoku kiʻi afuafu mai pē. Ka ʻoku toe hanga he havili ia ʻo toe kiʻi, hangē ʻoku ne toe kiʻi ʻeakoniʻi mai ʻe ia foʻi ʻuhoʻuha, kiʻi mokomoko lelei ko ia. Hū mai foʻi ʻuhoʻuha heni kiʻi angi tokelau, hangē ia ha ʻeakoni. Mokomoko ange ia. Ka ko e konga kotoa ia ʻetau fononga ʻatautolu he lolotonga ni. Tuku atu e taimi ni e kau lele. Nau kei matamata tatau atu pē taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto ko Graylin Failoatuʻu ia mei Liahona. He leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Liahona ʻe taha ko Vainikolo ia. ʻI loto ai ko Vahekolo, ko ʻOfa Square ia. Ko e star ena ia Vahekolo. ʻOfa Square mei Vahekolo. Ka ʻoku nau afeafe atu he taimi ni ke nau fakaofiofi atu ki he mita 200 he taimi ni. Kei taki atu pē he taimi ni ʻa Vahekolo. Hoko atu ʻa Liahona, Liahona, pea pehē foki Moʻunga ʻOlive. Ka ʻoku vave ʻaupito foki mo e taimi ʻa Moʻunga ʻOlive naʻe ʻasi ko heni ʻa Selafini Tuʻakalau. Kae kehe nau afeafe mai taimi ni 150. Kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻi tuʻa. Ko ʻOfa Square ia. Liahona ʻi loto. ʻE ongo Liahona ena ʻoku na fakaofiofi mai mo kinaua ia. Jessica Vainikolo pea pehē foki kia Graylin Failatuʻu. Ko Mounga ʻOlive ena ʻi loto mālie. ʻIo, nau haʻu ko ē ʻanautolu ko ia ko Tuʻakalau ia, ka kuo ʻosi ʻikai ke toe felava meʻa ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Vahekolo ia. ʻIo, ko Liahona ena mo Mounga ʻOlive te na tohoʻi mai ʻena ʻe ua. Aʻu atu e taimi ni ki he toe mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi taimi ni, aʻu atu ʻa Vahekolo, aʻu atu ʻa Mounga ʻOlive, pea toki Liahona. ʻE mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. Ka ʻoku mahino pē foʻi lele ko ia ko e foʻi lele ia ʻOfa Moʻui he Lotu Square. Mei Vahekolo, ko e toe kiʻi foʻi koula ia ʻa Vahekolo. Tānaki atu ki heʻenau tēpile koula. Mālie. Taimi lelei ʻaupito pē ʻene lele. Fakaaʻuaʻu atu ki he tepi. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine, fānau fefine junior. Tau fānau fefine junior eni, tau ʻunu atu ki ai he taimi ni. Ko ʻalu pē taimi ke toe kiʻi mālie ange mo e ngaahi hingoa lalahi ko ia ʻoku tau fononga mo ia. Ko e fainolo ko ē ʻetau fānau fefine junior. ʻO Lani Manu mei Saisikulu, ko Fīnau Fisitalia Makaafi mei Haʻapai, Manu Siuvea mei Liahona, Angelina Tupou mei Kuini Sālote, Lotana Kiu mei ʻEua, ʻOrinei Liutai mei Liahona, Matavai Kafoa mei ʻApifoʻou, Mele ʻUtuvai Pouhila, Pouha mei Haʻapai. ʻIo, ko e tuʻu ko ē ʻenau lele, ko e taimi lelei taha ko ē ʻi heʻenau lele, mei heʻenau ngaahi hiti ʻaneafi. Ko e taimi ko ē ʻa Lotana Kiu mei ʻEua, ko Manu Siuvea mei Liahona, pea mo ʻOrinei Liutai pē mei Liahona. ʻA ia ko e ngaahi taimi lelei ia ʻi heʻenau hiti ko ia ʻaneafi, ʻa e mita ʻe 400. Kae kehe, ʻoku hangē ko e lau, toki vete mai pē ia ʻi heʻenau lele ko ē he ʻaho ni, ko e fainolo e ʻaho ni ia. Ko e lili ʻosi e ʻaho ni ia. Tuku atu e taimi ni e kau fainolo e mita ʻe 400 e junior. ʻOku ou tui au ko e taimi ni kuo ʻosi ʻasi atu e taimi ni tuʻa ʻOrinei ia. ʻOrinei Liutai ena mei Liahona. ʻOsi ʻasi atu he taimi ni muʻa. Takiʻi hake e lele taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻa ʻEua. ʻEua ena ko Lotana Kiu mei ʻEua. Ko naua pē ena ʻi muʻa he taimi ni. Liahona pē mo ʻEua. ʻApifoʻou. Toe tulituli atu mo Liahona fika ua he taimi ni hona tafaʻaki ʻi loto Manu Siuvea. Ka kuo ʻosi fakalaka he taimi ni. Ko Liahona pē ena mo ʻEua ʻi muʻa. ʻA ia ko ʻOrinei pea mo Lotana. ʻI he afe mai ko ē ki he 200 he taimi ni, naʻe kei taki mai pē, 150 eni. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Fika ua hake pē hono tafaʻaki ʻa ʻEua. Afeafe mai eni ke haʻu mai ko ē ki he 150 ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē he taimi ni tuʻa ʻa ʻOrinei Liutai. Liutai ena mei Liahona. Toe tulituli mai pē ʻi loto mo Vea, mei Liahona pē mo ia. Fika ua mai he taimi ni. Ko e ʻuluaki ua he taimi ni ko Liahona pē. Ko Liutai pea mo Vea. Liahona lōua pē. Naʻa aʻu atu e taimi ni ki he toe mita ʻe 30. ʻAlu atu e taimi ni ki he toe mita ʻe 20, 10. Naʻa aʻu ki he tepi he taimi ni. Liahona, Liahona pē ʻa e ʻuluaki mo e ua. Toki ofi atu e taimi ni e Haʻapai. Ko Haʻapai naʻa ne ofi atu e taimi ni ʻe tolu. Ka ko e ongo finemui ko ia mei Liahona ia ʻOrinei Liutai. Ko e koula ia. Toki siliva atu pē ʻa Manu Siuvea mei Liahona pē mo ia. Toki polonise atu, ʻoku ou tui pē ko Fīnau Makaafi mei Haʻapai. Naʻa na meimei ʻoho fakataha atu pē mo Lani Manu mei Saisikulu ʻa e tepi. Ka ko ʻene lava ia ʻetau fānau fefine junior, toe tānaki atu e foʻi koula ko ē ki he tēpile koula ko ē ʻa Liahona. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lotoloto ʻa e intermediate. Fānau fefine lotoloto eni. Lele mai heni ʻa ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Tema Tonga mei Liahona. Lusia Loni mei Haʻapai. Tapaita Sātini mei Tonga Hai. Meliame Pangai mei Liahona. Ruth Galmet mei Kuini Sālote. ʻIsapela ʻAkolo mei ʻApifoʻou. Mo ʻEva Talia mei ʻEua. ʻIo, ʻoku fakatokangaʻi atu pē ki he leini ki loto. Nau kakato kotoa e foʻi leini ʻe valu ai. Ko e taimi lelei taha ko ē ʻi heʻenau hiti. ʻI he anga ko ē vakai ki ai heni ko Tapaita Sātini pē. Ko Tapaita Sātini, ko e taimi lelei taha ia he hiti. ʻIkai ke fuʻu vā mamaʻo pea mo Lusia Loni ʻo Haʻapai. Kae pehē foki kia Meliame Pangai ʻo Liahona. ʻI he ngaahi taimi lelei taha ia ko ē ʻo e lele, pehē foki kia ʻIsapela ʻAkolo ʻApifoʻou. ʻA ia ko e meimei vāvāofi e ngaahi taimi ko ia. Tapaita Satini, ko Meliame Pangai, ko Lusia Loni. ʻA ia ko e foʻi tolu lelei taha ia. ʻI honau tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsapela ʻAkolo mei ʻApifoʻou. Tuku atu e taimi ni. ʻA ia naʻa ku ʻalu atu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻApifoʻou ia ai. ʻIkai kehe, ʻalu atu e taimi ni kei taki atu pē. Vave ʻaupito e tulituli atu ʻa Satini mei loto. Mei Tonga High. ʻIo, Tapaita Satini ena ʻi loto. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, Meliame Pangai. Mei Liahona, nau afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu e taimi ni 150. Kei taki mai pē ʻa Tapaita Satini, ko Meliame Pangai pē, mei Liahona. Naʻa ʻosi fakalaka atu naua he toenga kau lele he taimi ni. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai ai, ko Lusia Loni ia mei Haʻapai. Ko e foʻi tolu ia te nau toho mālie mai heni. Lusia Loni mei Haʻapai, Tapaita Satini mei Tonga High, Meliame Pangai mei Liahona. Nau afe mai taimi ni ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē. Ka kuo ʻosi taki mai taimi ni Haʻapai ia. Lusia Loni mei Haʻapai. ʻOsi taki mai taimi ni. Tulituli mai hono tuʻa ʻa Satini, pea pehē foki kia Pangai mei Liahona. Kei tulituli mai, te na falaka mai. ʻE aʻu mai ki he mita ʻe 20, mita 30. Mita ʻe 30, 20. Tonga High mo Liahona he taimi ni. ʻE aʻu atu he taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi. ʻO, Liahona. Hangē ka tau ko Liahona, Tonga High. Pea toki Haʻapai. Ko e anga ia ʻeku sio atu mei heni ia. Naʻe kiʻi tōmuʻa hake lele ko ia ʻa Meliame. Mo Tapaita Satini. Ko e hangē ko e lau, toki vete atu ai pē ia mei he tafaʻaki ko ia. Ko e foʻi tānaki atu pē ia ki ai ki he foʻi koula ko ena ʻa Liahona ko ia. Ko e tuʻu pea pē fana pea ke tuʻu ai pē koe. ʻOua te ke toe lele koe. Koloa ʻoku ke tuʻu ki ai. ʻUnu atu ʻetau tolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito eni. ʻA ia ko ʻetau ʻōpeni ia. ʻOku ʻi heni ʻa Brenda Maʻupese mo Laura Taiseni mei Liahona. Ko Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Kalolaine Loni mei Haʻapai. Ko Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou mo Ianitama ʻAtoa. ʻOto Lata Mafi mei Tupou High pea mo Mele Kei mei Kuini Sālote. ʻA ia ko Kuini Sālote ʻe ua, ʻApifoʻou ʻe ua, Liahona ʻe ua, pea mo e Tupou High mo Haʻapai. Ko e taimi lelei taha ko ia ʻi heʻenau ngaahi hiti. Taimi lelei taha ʻenau ngaahi hiti, ko Ianitama ʻAtoa pē mei ʻApifoʻou. Hoko atu pē ki ai ko Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Ko e ongo taimi lelei taha ia ʻi he hiti ko ia mei ʻaneafi. Toki hoko atu ki ai ʻa Kalolaine Loni, pea mo Feleʻunga Mafi ʻo ʻApifoʻou mo Haʻapai ia. Fānau fefine lalahi ʻaupito, Ka kehe ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, ko ʻenau fainolo, ko e fainolo eni ia. Pea ʻoku hangē ko e lau toki vete pē mei malaʻe. ʻOku vakai atu ko ē ki he ngaahi leini kakato kotoa pē. ʻOku ongo Liahona ʻe ua ʻi he ʻuluaki mo e ua ʻe leini. Kuini Sālote, Haʻapai, ʻApifoʻou ʻe ua, Tupou High pea Kuini Sālote leva he leini tuʻa ʻaupito. ʻA ia ko e lele ko eni, ko e lele mālie ʻaupito ia. ʻOku ʻi ai pē foki e lau ia ʻa ʻOto Lata Mafi ʻo Tupou High. Ianitama ʻAtoa, Kalolaine Loni. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻi he grade ko eni. Feleʻunga Mafi, ʻApifoʻou. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Hangē kiate au naʻe, ʻio, ʻalu pē lele ia. False start. False start. ʻAi ke pau pe ko e false start pe ko e lele. Ei, hangē kiate au false start. ʻE fai mo faʻa fetuʻutaki ke nau tuʻu siʻi. Teʻeki ke pau ia pe ko e false start pe ko e lele. Ē, foʻi lele ko eni ʻoku hangē ko e lau. ʻOku kiʻi tuʻu ʻa kautā e foʻi lele ko eni. ʻIkai ke pau ia pe ʻoku lele pe ʻoku ʻikai ke lele. ʻIo, ʻoku lele mai taimi ni ko nau aʻu mai nautolu taimi ni ki hangatonu mai. Ko Ian Tama ʻAtoa ena ia mei ʻApifoʻou pē ʻoku fika ʻuluaki mai taimi ni. Ko Tonga Tupou ena mei Queen Sālote. Fika tolu atu pē ki ai ʻa Feleunga Mafi pē ʻo ʻApifoʻou. Nau aʻu atu ki he tepi he taimi ni te tau fakamatala pē foʻi lele. ʻApifoʻou, Queen Sālote, ʻApifoʻou. Ko e lava atu ia ʻa e mita 400 ʻa e Open Girl. ʻOku kei tuʻu kulokula mai fuka e masiʻi ko ē mei he sitāta, mo e tepi. Talu pē ʻene kulokula ʻanenai. ʻOku ʻikai ke tau mahino ia kia tautolu pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Naʻe faʻahinga naʻe tuʻu ia. Naʻe faʻahinga naʻe tuʻu, naʻe ʻikai ke nau lele. ʻAi ke ʻoua te taʻemaau pē he lele. Ko ia, ko e ʻuhinga ʻoku kole atu ai ke tau kiʻi fakalongolongo. Mālō kau DJ, taimi sitāta. Sio ki he foʻi lele ko ena toki ʻosi ʻo hangē ha foʻi. ʻIo, naʻa nau kamata fakataha pē pea nau tuʻu fakataha pea nau toe lele. Ka ʻoku fakaoli ia. ʻIo, ko ia, ko e foʻi lele ia, naʻa tau toki ʻosi mei ai. Hangē ko ʻeku lave. Kaliui he taimi ni e mita 100. Kaliui he taimi ni e mita 100. ʻOku ou tui pē ko e foʻi lele ko ē naʻe, ʻoku lau pē foʻi lele, naʻe lele pē foʻi lele ia ko ia. Ko ia, te tau hoko atu tautolu he taimi ni ki he sinia. Fānau fefine eni, ʻoku lele heni ʻa ʻIunesi Fakahua mei Queen Sālote, Lesieli Tai mei Tupou High, Malia Soakai mei Takuilau, Tupou Hikila mei Tonga High, ko Kaʻini Vaitai mei Liahona, Lukelotu Matealona mei Tailulu, ko ʻIlisapeta Moalalahi mei ʻEua, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Queen Sālote. Lele ko eni, lele mālie ʻaupito e foʻi lele ko eni. Ko Malia Soakai mei Takuilau, ko Tupou Hikila mei Tonga High, ko Kaʻini Vaitai mei Liahona, ko e ngaahi taimi lelei ia ʻi he lele ko ia ʻaneafi. ʻI honau tuʻa pē ʻoku ʻi ai mo Uikelotu Matealona Tailulu, ʻi mei ko e ngaahi foʻi taimi lelei ʻaupito ia. Pehē foki ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Queen Sālote. Nau vāvāofi ʻaupito ʻenau taimi. Ka ʻoku hangē ko e lave ʻe toki vete pē ia ʻi heni, he foʻi lele ko eni pē. Tuku atu e taimi ni ʻenau lele. ʻOku ʻi ai e kau tuʻu ia, ʻoku ʻi ai e kau lele, ʻoku ʻi ai e kau tuʻu ia. Ko e tuʻu ʻa ʻEua ia. Hangē ʻoku kiʻi fakafihi ko e toe lele ko ē pea tuʻu, ē. ʻIkai ke. ʻAlu he taimi ni e lele ia, kei ʻunu hake he taimi ni ʻa Liahona ia he leini ko ia ʻi loto, ʻa Kaʻini Vaitai ena mei Liahona, naʻe kiʻi fetaʻotaʻomi mālie naua mo Tupou Hikila pē. Tupou Hikila ena mei Tonga High, Kaʻini Vaitai mei Liahona, kei tuʻa pē ia ʻia naua, kei ʻi ai pē ʻa Tuʻutafaiva ia Queen Sālote. Nau kei lele fakataha pē nautolu ʻi he taimi ni. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he 150. Nau kei lele fakataha pē. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Tonga High, Tupou Hikila, Tonga High, Kaʻini mei Liahona. Afeafe mai ki hangatonu he taimi ni. Takuilau ena ʻoku kei ofi mai mo ia Malia Soakai. Nau afe mai ki hangatonu he taimi ni. Hangē ʻoku kiʻi ʻunu mai Liahona he taimi ni ki muʻa. Liahona, Tonga High, Takuilau. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Takuilau. Takuilau ena ʻi hona tuʻa he taimi ni. Malia Soakai mei Takuilau. Ko ia ena ʻoku taki mai he taimi ni. ʻA ia ko Takuilau, Liahona, Tonga High. Nau ʻunu atu ki he mita 10. ʻUnu atu ki he tepi, Takuilau, Liahona, Tonga High. ʻIkai ke he. Ko e foʻi lele ko ia mālie ʻaupito hangē ko ʻenau lave ki ai. Ko e ongo ua pē naʻe taimi lelei ko ē ʻaneafi. He hiti ko Malia Soakai mei Takuilau pea mo Tupou Hikila ko ia Tonga High. Ka ko eni ko e ʻaho ni, ʻi fakalaka leva ʻa Malia Soakai ia, ko e foʻi koula ia, ki he tēpile koula ko ia ʻa Takuilau ia. Malia Soakai, mita 400 ia, fānau fefine sinia. ʻOsi atu e fānau fefine, tau hoko atu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni. Ko e lele ko ē heʻetau fainolo ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEvangelio Paongo mei Vahekolo, ko Filimoeika Fili mei ʻEua, Tēvita Vakautakakala mei Liahona, Douglas Sauaki mei Hahake, Māmaloa Vailea mei Hahake. Ko Siao Vailea mei Toloa, Lopaki ʻAisea mei Liahona, mo John Fīnau mei ʻApifoʻou. Hake. Leini nima, Sielesa Hake. Leini ono, Kātaki, ko Lopaki ʻAisea ia mei Toloa. Leini valu, ʻApifoʻou. ʻIo, ko ia. Ko Toloa ena ʻoku ʻasi mai ko ena. Mita 400, Midget Boys. ʻA ia ko e foʻi Toloa ia ʻe ua ko ia, ē? ʻI he leini ono mo e fitu, ko e ongo tama Toloa lōua ia. ʻA ia ko Siao Vailea ia, pea mo Lopaki ʻAisea. Ko ki tuʻa ʻApifoʻou ia Sione Fīnau. Ko e taimi lelei taha ko ē he kau tama ko eni. ʻOku ʻia Mamaloa Vailea ia, pei Hahake. Ka ko ena ʻoku nau tuku mai he taimi ni. ʻE, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻIo. ʻI he afeafe mai ki he mita 300 he taimi ni. Kei taki mai pē taimi ni ʻa Toloa. Ko Toloa ena ʻi tuʻa. Ko Lopaki ena ʻi tuʻa. Afeafe mai, hangahangatonu mai he taimi ni ki he 250. Kei taki mai pē ʻa Toloa. Toloa Hahake, mo e Toloa fika ua. Toloa Hahake, Toloa. Toe Hahake fika ua atu pē ʻi hono tuʻa pē, ʻoku nau ʻalu fakataha atu ai pē. Ko e ongo tama mei Hahake pē ia. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Toloa ia ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siao Vailea mei Toloa. Vailea mei Toloa, ko Liahona ena ʻoku ʻunuʻunu mai mo ia, Vakautakakala. Afeafe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Ko e kamata ke ʻunu mai he taimi ni ongo tama Hahake ia. Mamaloa Vailea, pea mo Sauaki. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Toloa ʻi tuʻa he taimi ni, ko ʻAisea. ʻIo, ko Toloa ena ʻi tuʻa he taimi ni, ko Vailea. Vailea mo e ongo tama Hahake. Toloa, Hahake, Hahake. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he mita 10. Haʻu ki he tepi, Toloa, Hahake, Hahake. Mālō. Midget Boys ia. Toloa, ko e masiʻi ena ia ko Siao Vailea mei Toloa. Ko e foʻi koula ia tānaki atu ki he tēpile koula ko ia ʻa Toloa. Tau teuteu atu ke kamata. Mālie ʻaupito e anga ʻene taimi ʻi heʻene lele, ʻe aʻu mai ki he tepi. Leini ʻuluaki, Kolisi ko Tupou. Ko e taimi ni te tau ʻunu tautolu ia ki he Kolisi Tonga, leini fā, Ako Māʻolunga Tonga. Taimi ni ki heʻetau fainolo ko ia ʻa ʻetau fānau tangata iiki junior. ʻOku lele heni ʻa Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa, Tēvita Fīnau mei Liahona, Lomantiesa Mausia mei ʻAtele, Divine Halaholo mei Tonga High, Ryle Nonu mei Moʻunga ʻŌlive, Siaosi Toutaimafi mei ʻAtele, ʻo ʻEsipania Tuʻionuku mei Toloa, pea mo Siueli Tuʻifua mei Liahona. Ko ʻenau ʻunu mai ko ē ki he ʻaho ni, ko e taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi. Naʻe ʻia Lomantiesa, pea mo ʻEsipania. Ē, ko e ongo taimi lelei taha pē ia. Ko Lomantiesa, pea mo ʻEsipania Tuʻionuku. Lomantiesa mei ʻAtele. Talamai foki ʻe Nukunuku, ko ʻenau leka ena ʻanautolu. Ko ia, ka ke, ka ʻoku hangē ko e lau, pōlepole kotoa e tuliki kotoa pē. Ē, koeʻuhi ko ʻete fai ha meʻa ʻoku lelei. Ko e lova ko eni ʻe mālie pē ia. Kae naʻe kiʻi ʻilonga taimi e ongo tama ko eni ʻe kiʻi mavahe hake mei he toenga ko ia ʻo e ngaahi taimi. ʻA ia ko Lomantiesa Mausia mei ʻAtele, pea mo ʻEsipania Tuʻionuku mei Toloa. National Medical mo moutolu ki he mita 100. Teuteu atu ki he sitāta he taimi ni, tuku atu. Junior boys. ʻUluaki mita ʻe 100 ʻo e fainolo 400 ʻa e junior he taimi ni. Kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito ʻi muʻa Liahona, Toloa pea mo ʻAtele. Liahona, Toloa, ʻAtele ʻi muʻa, ʻa ia ko Tuʻifua, Tuʻionuku pea mo Mafi. Nau matamata tatau hake nautolu he taimi ni. Kiʻi taki hake taimi ni ʻa Mafi mei ʻAtele. Mafi ena mei ʻAtele, tafaʻaki pē ko Toloa ko Tuʻionuku. ʻI tuʻa pē ai ko Tuʻifua mei Liahona. Nau afeafe mai taimi ni mita 200, kei taki mai pē ko ʻAtele, ʻo Toloa pea mo Liahona. Kamata ke ʻasi mai Tonga High he leini ko ia loto, ʻa Halaholo. Ka ʻoku nau kei maʻu pē foʻi tatau ko ia, ʻAtele, Toloa, Liahona he taimi ni. Afeafe mai, toe ʻasi mai mo Toloa ko ia ʻi loto mālie ia, Tuʻifangaloka. Haʻu ko ia hangatonu mai taimi ni. Kiʻi falaka mai taimi ni Toloa ia. ʻEpenisa, Tuʻionuku ena. Tuʻionuku ena ʻa Toloa pea mo Mafi ʻo ʻAtele. Tuʻionuku Toloa, Mafi ʻAtele. Naʻa aʻu mai taimi ni ki he mita 50. ʻUnu atu he taimi ni ki he mita 40. Aʻu atu ki he 30. 20. Aʻu atu ki he mita 10 ki he tepi. Toloa, ʻAtele. Pea mo ʻAtele. Ko ia, mālie ʻaupito e anga masiʻi e lele masiʻi Toloa. Ko ʻEsipania Tuʻenuku ia mei Toloa. Ko e toe foʻi koula ia ʻe taha ʻa Toloa, tānaki atu ia ki heʻenau tēpile koula. ʻIo, tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata lotoloto eni. ʻI Sosaia Pasikala mei Tonga Hai, Lopeti Taufelungaki mei Toloa, Makamaile Fakahokotau mei Liahona, Lātū Latavao Liahona, Sefo Mailangi ʻAtele, Titali Kolomalu Tupou Hai, Sione Kātoa Toloa, Sione Kafoa ʻApifoʻou. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ko ē ki heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku teʻeki ai ke ʻasi mai siʻi ʻApifoʻou heni. Intermediate eni. Ko e tuʻu ko ē e kau tama ko eni naʻe ui atu ko e taimi mei heʻenau hiti. ʻOku kiʻi vakai hifo ko e taimi lelei taha naʻe maʻu ia ʻe he masiʻi ko ena ko Lātū Latavao mei Liahona. Ko e taimi lelei taha ia ko Lātū Latavao mei Liahona. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo mo Sione Kātoa Toloa ʻi heʻena taimi, ʻene taimi lelei taha ia. ʻI hona tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ʻa Sefo Mailangi mei ʻAtele, kae pehē foki kia Sione Kafoa pē mei ʻApifoʻou pē ʻe taha. Kae kehe, ko e ngaahi taimi ko eni, ʻe toki vete pē he ʻaho ni ia. Ka ʻoku ou vakai hifo ko e ongo tama taimi lelei ia ko Lātū Latavao Liahona. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele, nau kei mita ʻe 100 ʻuluaki eni, nau kei matamata tatau atu pē. Kamata ke ʻasi he leini ko ia Lātū Latavao. ʻI he leini ko ia ʻi loto mālie. Lātū Latavao ena mei Liahona. Kei taki pē ʻi tuʻa Toloa ko Sione Kātoa. ʻI hono tafaʻaki pē ko Tupou Hai ia ko Kolomalu. Aʻu atu he taimi ni ke fakaofiofi atu ki he 200 he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa Latavao mei Liahona. ʻI he leini ko ia ʻi loto he taimi ni. Nau afe mai he 200, kei taki pē ʻi tuʻa Kātoa. Kolomalu ena Tupou Hai. Latavao ena Liahona he taimi ni, kuo ʻosi kamata ke fakalaka mai ia. Latavao mei Liahona. Afeafe mai ko e 150 he taimi ni. ʻOsi fakalaka mai he taimi ni ʻa Latavao ia. Liahona. Kātoa ena mei Toloa. Pea mo hono tafaʻaki pē ko Tupou. Toloa ʻi loto ki ai ʻa Taufelungaki ai. Ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻIo, ʻo Latavao ena ia Liahona. ʻUnu mai ki he mita ʻe 30, 20. Aʻu ki he tepi he taimi ni. Liahona, Toloa. Fakalaka, Tupou Hai. ʻAi, tala sio ka ko Tupou Hai. Ko e fānau tangata lotoloto ia ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ko e foʻi koula ena ʻa Liahona ʻe taha. Toe tānaki atu ai pē ki heʻenau tēpile mētali koula. Tau ʻunu atu ki he fānau tangata lalahi ʻaupito, open eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e kau lele ko ē heni. Kau lele ko ē he taimi ni ko Tēvita Malamala mei Tonga Hai. Fotofili Mahe mei ʻAtele. Tēvita Tonga mei ʻEua. Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive. Tēvita Paukamea mei ʻEua. Lokotui Foliaki mei Toloa. Fehikitaki ʻUnga mei Tupou Hai mo Sione Vea Matahau mei ʻApifoʻou. Lele ko eni ko e lele ʻa e kau toʻa eni. Ko e Naniseni mei Moʻunga ʻOlive. Ko Vea Matahau mei ʻApifoʻou. Foliaki mei Toloa. Mahe mei ʻAtele pea mo Malamala mei Tonga Hai. ʻEua ko Tonga. Tonga pea mo Paukamea mei ʻEua. Ka ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau hiti. Taimi lelei taha mei heʻenau hiti. Ne maʻu ia ʻe Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive. Ka ʻoku ʻikai pē ke nau fuʻu vāmamaʻo atu. Pea mo e taimi ko ia ʻa Tēvita Paukamea mei ʻEua. Kae pehē foki kia Fehikitaki ʻUnga mei Tupou Hai. Meimei ko e ngaahi foʻi taimi ia, lelei taha ia he foʻi kau lele ko eni ia. Ko Naniseni Moʻungaʻolive, ko Paukamea ʻEua, pea mo ʻUnga mei Tupou High. Kae kehe, ka ko e lele ko eni, hangē ko e lau, ko e veteʻanga pē lele ko eni, he ko e lili ʻosi eni ia. ʻI ai pē foki e kau tama ia ʻi he taimi ko ē ʻoku nau hiti ai, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fuʻu vevave ai, ʻe tōtō nōmolo pē ia, lelelele he ʻikai ke fuʻu aʻu ʻene lele ʻana. Ko e taimi ko ē ʻoku nau toki fakaʻaliʻali pehē ni ai, ko e taimi ia ʻoku toki mahino ai. Hangē naʻe kiʻi langa mai siʻi ʻEua. Toe foki mai, hangē naʻe kiʻi langa mai siʻi ʻEua ʻi loto ʻa Tēvita Tonga. Fā pē fanga pea toki tuʻu hake ke tau ki langi. Ko ia naʻe false start, nau toe foki mai. Nau toe foki mai ke toe start foʻou. ʻA e foʻi false start ko ia. Nau kei tuʻu kakato pē. Punou ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Nau tūʻulutui ki ai. Fakaongoongo mei ai. Tuku atu he taimi ni. ʻAlu, haohao e foʻi lele, nau kei matamata tatau atu pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Tupou High he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻUnga mei Tupou High. ʻOsi tele ofi atu he taimi ni mo Moʻungaʻolive ia ʻi loto. Moʻungaʻolive ko Naniseni. Nau hangatonu mai he taimi ni ko ē he 250. Kei taki hake pē taimi ni ʻa Tupou High, ʻApifoʻou, ko Moʻungaʻolive ena pea mo ʻEua ʻoku ʻi ai. ʻEua ko ena ʻi loto ko Tēvita Tonga. Nau afeafe mai mo Paukamea. Afeafe mai taimi ni 150, taimi ni kei taki mai pē. Ka ko ʻEua ena, vave ʻaupito ʻene ʻasi mai ko ē he leini loto ʻa ʻEua. Paukamea ena mei ʻEua. Afeafe mai ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kei ʻEua mai. ʻEua mai he taimi ni. Haʻu he taimi ni ko ʻEua ia. ʻIo. Ko ʻEua ena he taimi ni ʻoku taki mai he taimi ni. Mavahe ʻaupito mai ʻEua. ʻEua ia, kātaki. Moʻungaʻolive, fakamolemole atu. Moʻungaʻolive ko Naniseni. Naniseni, Moʻungaʻolive, ko ia ʻoku ʻuluaki atu he taimi ni, ua atu ʻa ʻEua pea toki tolu atu ʻa Tupou High. Fakamolemole atu ki he kau poupou ʻo Moʻungaʻolive, ko e masiʻi Moʻungaʻolive pē ena. Naʻe taki mai ko ē he tuliki ko ē ʻo haʻu ʻo maʻu e foʻi lele. Petelo Naniseni, tānaki atu ai pē ki heʻetau tēpile koula ko ia ʻa Moʻungaʻolive ia. Ko e Open ia. Ko e National eni te tau kiʻi hoko ki ai ʻo fakaʻosi ki ai. Kātaki, National pea toki Senior, ē? ʻA ia ko e National pea toki Senior, te tau ʻunu atu ko ē ki ai he taimi ni. Pe te tau Senior pea toki National. Te u hanga fuʻu maʻu fakapapau he taimi ni e tuʻunga ko ia. Hangē pē kiate au ko e National. Ko e ʻasi ko ē ʻi heni ko e foʻi toko fā, ko e toko nima ni ʻoku lele ʻi loto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Tākai, ko Siaosi Vakapuna, ko Sione Taufeʻulungaki, pea mo Fetuʻutaki. Ko e foʻi tolu pē ena ko ē ʻi he lele ko ena ʻi muʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Tākai, ko e timi fakafonua pē, National pē. Ko Siaosi Vaipuna ena. Ko Taufeʻulungaki, pea mo Fetuʻutaki ena ʻi tuʻa, leini ko ia ʻi tuʻa. Fetuʻutaki ia mei he timi ko ia ʻa ʻAtele. Kalapu, ko e lele, ko e lele eni ʻa e kau ngaahi kalapu ē. National ia, ko e ngaahi kalapu ia. Ko e toko nima naʻa nau lele hena. Ua, ko e masiʻi ko eni Liahona, naʻe kamata lele. Ko ia, toe fakafoki mai, ke toe kamata foʻou atu. Kiʻi false start ko ia. Lava mai ki he discus ʻi he taimi ni. Ko eni te nau toe kamata foʻou ʻa e foʻi fainolo 400 ko ia ʻa e National. Hangē ko ia naʻe ʻosi fai atu ki ai e lave. ʻIo, tuku atu e taimi ni, nau kei matamata tatau atu pē taimi ni ʻi tuʻa. Ko ʻAtele Toloa, pea pehē foki ki loto ki he National pē ʻa e lele ko eni. ʻA ia ko Taufeʻulungaki ena ia kuo ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni. Sione Taufeʻulungaki ʻi muʻa, fetuʻutaki pea pehē foki kia Tākai, Taniela Tākai ena ʻi loto. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Taufeʻulungaki. ʻI hono tafaʻaki pē ko Fetuʻutaki ʻi tuʻa. Ko loto ena ia kuo ʻosi ʻasi hake he taimi ni ʻi loto ko, kapau ko Tākai pe ʻikai, ka ko ia, ka ko Liahona. Liahona afe mai ko ē ki he 150 he taimi ni. Toloa pē ena ʻi ʻuluaki, Liahona ena ʻoku tulituli mai mo ia. Pea pehē foki ki loto ai ko Vakapuna. ʻIo, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa he taimi ni, Sione Taufeʻulungaki. Haʻu ʻaupito ia ki muʻa he taimi ni. Ko e tulituli mai ena ia ʻi loto ia, ʻi he ua ka kuo ʻosi ʻuluaki he taimi ni ʻa Taufeʻulungaki ia. Ua atu ki ai ʻa Vakapuna, pea mo Tākai. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e lele ko ia ʻi he taimi ni ia. ʻAi ke, mahino e National ia. Tānaki atu pē ia ki he ngaahi foʻi koula ko ē ʻa Toloa. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau 400 fakaʻosi eni. Ko ʻetau fānau tangata lalahi, senior. Lele heni ʻa Andrew Moala mei Tonga High, Tēvita Veikoso mei Saʻantelū, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Sione Manakofua mei Tailulu, ko Tukulolo ʻUluheua mei Toloa, Melino Tafuna mei Liahona, Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, mo Christian Tupou mei Liahona. Fainolo mita 400, senior boys, lane 1, Tonga High. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e lele. Ko e vakai ko ē ki he taimi. Ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau hiti, naʻe ʻia Melino Taufa ia. Kātaki, Melino Tafuna. Melino Tafuna ko e taimi lelei taha ia mei heʻenau hiti. Pea ʻi hono tuʻa pē ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Pea hoko hake pē mei ai ko Christian Naispola Tupou. Mei Liahona pē mo ia. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi taimi lelei ia ʻi heʻenau hiti ko ia naʻe fakahoko ko ē ʻaneafi. Ka ʻoku hangē ko e lau, ko e ʻaho ni ia, ʻikai ke ʻi ai ha toe lau pehē ia. Toki vete pē mei malaʻe. Fakaʻosi eni ʻetau fainolo 400 ʻe senior boys. Ko ʻenau tuʻu fakanautolu ko ia he taimi ni ia, ko e kau tama ena ke siofi ia. Ko Melino Tafuna mei Liahona, ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Pehē foki kia Christian Tupou pē mei Liahona ʻe taha. ʻA ia ko e ongo Liahona ʻe ua heni. Nau tuku atu he taimi ni. Nau kei matamata tatau atu pē, hangē ko ē ʻoku lave, kamata ke ʻasi atu ʻa Liahona ia ʻi loto ʻa Melino Tafuna ena. Melino Tafuna pē ena ʻi loto, ko Christian Tupou pē ʻi tuʻa, ko e ongo Liahona pē ia. Vave ʻaupito mo e tulituli atu hona tuʻa ʻa Toloa, ʻa ʻUluheua. ʻUluheua mei Toloa, ko ʻAtele pē ena ʻi hono tafaʻaki pē, ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Tuʻineau, ka kuo ʻosi, ko e ongo tama Liahona pē ena ia ʻi muʻa he taimi ni. Ko Tupou pea mo Tafuna, mei Liahona lōua pē ia. Afeafe mai ke aʻu ki he 150 he taimi ni, hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Toloa ko ʻUluheua. Toloa ia ʻe taha ʻi heni. Nau afe mai ko ē ke aʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai he taimi ni ia, ko Liahona pē ia. Melino Tafuna pē ia mei Liahona. Tafuna mei Liahona, ʻi he ʻuluaki he taimi ni ko e ua. ʻOku kei lele mai pē ai pea mo Tupou. Mei Liahona pē mo ia, te ne toe tulituli hake pē ki he ʻuluaki. Naʻa ʻunu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Kei Liahona, Liahona. Pea ʻApifoʻou leva ʻe tolu ia. ʻA ia ko Lolesio ia. Ka ko e ongo tama Liahona pē ia. Naʻe meimei mata tatau pē ena heʻena ʻuluaki ua. Ka ko e foʻi koula ia ʻa Melino Tafuna mei Liahona. Toe tānaki atu pē ia ki he tēpile koula ʻa Liahona ʻi he fainolo ko ia mita 400 ʻa e sinia. ʻE tuʻu ia he taimi ni ia. Kole atu ke tau fakakakato ʻa e polokalama foaki ʻo e ngaahi mētali. ʻo e ngaahi feʻauhi kuo lava ʻi he pongipongi ni pea mo e efiafi ʻaneafi. Ko e ʻuluaki mētali te tau foaki, ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lotoloto. Fakatokangaʻi ange naʻe ʻosi foaki e mētali ko eni, ka naʻe ʻi ai e fakatonutonu, pea kuo ʻosi fakafoki mai e mētali, ko e toe foaki totonu eni. Lele mita ʻe 3000, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moʻunga he Lotu mo e ʻOfa Leao, Kolisi Tonga. Ko e sekoni ʻe 10, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 49.29. Ko e ua mo e mētali siliva, Paula Pātonga, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Lavaki Lolohea, Ako Māʻolunga Liahona. 3000 meters sprint, intermediate boys. First with the gold medals, Moʻunga he Lotu mo e ʻOfa Leao of Tonga College. Second with the silver medal, Paula Pātonga of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Lavaki Lolohea of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Siniva Tukuafu, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 11.12. Ko e ua, Sandra T. Fonua pea mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Hena Naitoko, Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Shot Put. Gold medalist, Siniva Tukuafu of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Sandra T. Fonua of Tonga High School. And third with the bronze medal, Hena Naitoko of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tangimotia Sili, Tonga Side School. Ko e sekoni ʻe 19.65. Ko e ua mo e mētali siliva, Siutiti Junior Fonua, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOfa Moʻui he Lotu Sikuvea, GMS Vahekolo. Midget Girls, 100 meters hurdles. Gold medalist, Tangimotia Sili of Tonga Side School. Second with the silver medal, Siutiti Junior Fonua of Queen Sālote College, and the bronze medalist, ʻOfa Moʻui he Lotu Sikuvea, GMS Vahekolo. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Susana Kaufusi, Kolisi Tailulu, sekoni 17.80. Ko e ua mo e mētali siliva, Chelsea Puafā, GMS Hihifo. Ko e tolu mo e mētali polonise, Loluhama Sika, GMS Vahekolo. Junior Girls, 100 meters hurdles. First with the gold medal, Susana Kaufusi of Tailulu College. Second with the silver medal, Chelsea Puafā, GMS Hihifo. And third with the bronze medal, Loluhama Sika, GMS Vahekolo. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tapaita Sātini, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, sekoni 16.99. Ko e ua mo e mētali siliva, Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate Girls, 100 meters hurdles. Gold medalist, Tapaita Sātini of Tonga High School. Second with the silver medal, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻOfa Tuifua of Liahona High School. Mālō Punou. He tolo mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Takilesi Nau, Kolisi ko Tupou, sekoni ʻe 17.89. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻEmosi Moala, GMS Hihifo. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona. Midget boys, 100 meters hurdles. Gold medalist goes to Takilesi Nau of Tupou College. Silver medal, ʻEmosi Moala, GMS Hihifo, and third with the bronze medal, Tali Fatafehi of Liahona High School. Mālō Punou. He tolo mita ʻe 100, fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOtolata Mafi, Ako Māʻolunga Tupou, sekoni ʻe 18.08. Ko e ua mo e mētali siliva, Feleʻunga Mafi, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Camille Tangitau ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Open girls, 100 meters hurdles. Gold medalist, ʻOtolata Mafi of Tupou High School. Silver medalist, Feleʻunga Mafi of ʻApifoʻou, and bronze medal goes to Camille Tangitau, Queen Sālote College. Mālō Punou. He tolo mita ʻe 100, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, sekoni ʻe 17.14. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Kaʻiʻini ʻAkapuai Vaitai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu, ʻAnita Hūfanga, Ako Māʻolunga Tonga. Senior girls, 100 meters hurdles. Gold medalist goes to Lesieli Tai of Tupou High School. Mālō Punou. He tolo mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lomani Tiesa, Mausia, Kolisi Tonga, sekoni ʻe 14.88. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sione Telefoni, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Paea Mafi, Ako Māʻolunga Liahona. Junior boys, 100 meters hurdles. First with the gold medals, Lomani Tiesa Mausia of Tonga College. Second with the silver medals, Sione Telefoni of Tupou College. And bronze medalist, Paea Mafi of Liahona High School. Mālō Punou. He tolo mita ʻe 110 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sosefo Fā Kelemani, Mailangi, Kolisi Tonga, sekoni ʻe 15.61. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Kātoa, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tevita Kulikefu, Ako Māʻolunga Liahona. 110 meter hurdles, intermediate boys. Gold medalist, Sosefo Fā Kelemani Mailangi of Tonga College. Silver medalist, Sione Kātoa of Tupou College. And bronze medalist, Tevita Kulikefu of Liahona High School. Mālō Punou. He tolo mita ʻe 110, fānau tangata lalahi. ʻUluaki pea mo e mētali koula, Kiunga ʻOfahulu, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 15.57. Ko e ua mo e mētali siliva, Seti Moʻunga Tonga, Taufa, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Samiuela ʻAisea, Kolisi ko Tupou. 110 meter hurdles, senior boys. Gold medalist, Kiunga ʻOfahulu of Liahona High School. Silver medalist Seti Moʻunga Tongataufa, Tonga College, and bronze medalist Samiuela ʻAisea of Tupou College. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki, ko e hētolo mita ʻe 110, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Heamasi Fakalelu, Kolisi Lavengamālie, sekone 15.92. Ko e ua mo e mētali siliva, Tevita Kilioni, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAsipeli Moʻui he Lotu Fusi, Kolisi Tonga. Open boys, 110 meter hurdles. First with the gold medals, Heamasi Fakalelu, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Tevita Kilioni, ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, ʻAsipeli Moʻui he Lotu Fusi of Tonga College. Mālō Punou. Fakamālō atu he lava ʻa e polokalama foaki ʻa e ngaahi mētali. Kātaki, tau teuteu atu ki he final pe ko e lele sivi fakaʻosi ʻa e ngaahi lele mita ʻe 100. ʻIo, ngalingali ʻoku meimei maau mai ʻetau sitātā. ʻA ia ko ʻetau ʻunu mai ko eni ki heʻetau mita ʻe 100. Ko e fānau fefine iiki ʻaupito te nau kamata. Ko eni kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu mai mei honau ngaahi leine, toe pē ʻetau tepi ke maau mai mei hē, pea tau kamata leva mei ai. Ko e 100 ko ē ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito, ko ia Sisilia Lātū mei Moʻunga ʻOlive, kātaki mei Mamaloa. Sisilia Lātū mei Mamaloa, ko Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Jessica Vainikolo mei Liahona, pea mo Graylin Fakailoatuʻu. Ko Langakali Peni mei Hahake, Tilaila Tuʻiʻone mei ʻEua, ʻOfa Square mei Vahekolo, mo Tiulipe Tali mei he Ako Lotoloto Hahake, mei Hahake. Fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ongo major sponsor. Fakamālō heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō kia Toketā Fotu Fisiʻahi ʻa e CEO mo e Potungāue, poupou maʻu pē ki heʻetau kole ʻetau ngaahi sponsor. Fakamālō atu ʻetau kei fakaaʻuaʻu e fengāueʻaki. Ko e tuʻu foki he taimi ni ʻoku poupou lahi ʻaupito e CEO ia Tofavaha ki Takuilau pea mo Moʻunga ʻOlive. Poupou lahi ki ai he taimi ni. Toki fika tolu hake ʻene poupou ʻanai ki Tonga Hai. ʻOku fika ʻuluaki ʻene poupou ki Moʻunga ʻOlive, fika ua ʻene poupou ki Takuilau, pea fika tolu ʻene poupou ki Tonga Hai. Tofavaha, mālō e poupou. Ko hono ʻuhinga pē, ko ʻene ʻosi ko ē e sipoti, ʻe ʻi ai e fuʻu maʻalali lahi fakauliulia moʻoni ʻa Moʻunga ʻOlive. Ko ʻenau foʻi koula ko eni masiʻi ko Nansen. Golden boy ia Moʻunga ʻOlive ia. ʻOsi maau mai he taimi ni ʻetau fānau ko ē kei mei he starter, hangē ko ʻenau lave ki ai. Ko e tuʻu ko ē ʻenau hīti, ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau hīti, ko Langakali Peni. Langakali Peni ko ē mei Hahake. Ko e finemui ia, naʻe taimi lelei taha ko ē ʻa ʻene taimi ko ē he hīti, mei he toenga ko ē ʻo e kau lele. Toki ofiofi hake ki ai ia ko Graylin Fakailoatuʻu mei Liahona. Kae pehē foki kia ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Ko e ofi mai pē ia, pea toki vāvāofi pē, ko hono moʻoni ia naʻe vāvāofi pē. Ka ko e kiʻi makehe pē mei ai ko Langakali Peni mo ʻene taimi lelei taha mei heʻenau hīti ko ia, he taimi naʻa nau lele he mita 100. Ko ia tau ʻunu mai tautolu ki ai he taimi ni. Tau teuteu tautolu ki heʻetau mita ʻe 100. Pea mo e ngaahi poupou kotoa pē ko eni ʻa tautolu ko eni ʻoku tau kau fakataha atu heʻetau fakamafola he lea mo e ʻata. Tautautefito eni kia kitautolu ko eni he lea pea mo e ʻata, Letiō 87.5, Ko ʻetau ʻata ena ʻi he live stream ʻi he Facebook ʻa Broadcom FM Broadcasting. Mālō e poupou mai. ʻA e fanga kiʻi lanu ko ē ʻoku ʻasi mai heʻetau peesi, ʻe poupou mai ko ē ki he ngaahi ʻapiako, ē. Kiʻi fihi mai ngaahi lanu mei loto he taimi ni. Ko e pulū, ko e lanu mata, ko e lanu hinehina, ko e ngaahi lanu ia ʻoku kiʻi tuifio mai he taimi ni heʻetau kau poupou. Lanu mata, lanu pulū, mo e lanu hinehina. Ngalingali pē ko e ʻalu fakataha mai pē foki e lanu pulū ia ʻo ʻApifoʻou mo e lanu pulū ʻo Toloa mo Kuini Sālote. Haʻu fakataha atu ai pē mo e lanu mata ia ʻi Liahona mo e lanu mata pē foki mo Takuilau ia. Ko e kau lanu mata foki ia. Haʻu fakataha ai pē foki mo ʻetau ngaahi lanu hinehina. ʻOku ʻi ai pē, ʻe lava pē ke lanu hinehina pē ʻa Lavengamālie, ko lanu hinehina atu pē mo e ngaahi ako ko ē lotoloto. Malava pē. Ka ko e poupou ia ko ē ʻetau kau fakataha atu he taimi ni. Ko e lau tau fakaongoongo pē ka nai. ʻI he aofangatuku ʻetau kātoanga. Mou toki meʻa mai ki ai ki hono aofangatuku ke tau muimui fakataha ai pē ai. Kapau ko ha taha ena naʻe māʻopoʻopo ʻene kiʻi tēpile mētali, kiʻi tukuʻi mai ange ke tau kiʻi sio ki ai. Mālie ʻaupito ia. ʻE haʻu e fanga kiʻi tēpile mētali pe fēfē, ē? Tala mai he kau komeni, ko e poupou ko ē ʻa Tofa Vaha, ʻoku fika ʻuluaki ia ki Moʻunga ʻOlive, fika ua mai ki Takuilau, fika tolu mai ki Tonga Hai, pea fika fā mai ia ki Liahona. Mālie ʻaupito. Fakamālō atu, lolotonga ʻetau talitali ko ia ke fakakakato ʻa e lele timi fakaʻosi ʻa e mita ʻe 100. Fakamanatu atu ai pē, taumuʻa ʻetau sipoti. Mālie anga e laumālie ko ē, ko e laumālie eni ʻo e ʻofa mo e melino eni. Fakahāhā he Kolisi ko Tupou. Ko ʻenau ngaahi kato teu, ko e ngaahi kato ko ena, ko e ngaahi kato ko e kato ko e fuluti, ko e kato ko e vesitapolo, ko e ngaahi kato ko ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻE fai e kiʻi fetuku, ʻe hangē ko e lau, ʻe fai e kiʻi fetuku. Kiʻi fetuku ʻa Toloa ki Kuini Sālote he taimi ni. Mālie. Kapau mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook ʻa e live stream, ko e kau tama Toloa ena ʻoku fata hake, fetuku hake ngaahi fuʻu ʻoa. Fetuku hake ngaahi fuʻu ʻoa ki Kuini Sālote. Ko Kuini Sālote pe ko Tupou Hai ia. Ka ko ia, ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni ia, poupou ʻaupito ki he kau tama. Ko e anga ia e feʻofaʻaki mo e nofo fakakaungāʻapi ia heni. Ko e ʻave ki tokoni. Mālie. Ka ko e ui atu ko ē mei heʻetau MC, fakaaʻu hake leva ki he ngaahi kolisi kotoa. ʻAve hake leva ke aʻu hake ki Tupou Hai, ʻave hake leva ke aʻu ki Liahona, ʻalu hake ai pē he ʻo takatakai hake ʻi Lavenga mo ʻApifoʻou, lilo hake ai he ʻi Tailulu mo ʻAtele pea mo Tonga Hai mo ʻEua he mo Haʻapai mo e ngaahi ala meʻa pehē. Heke, ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau aʻu mai tautolu ki ai he taimi ni. Fakamālō atu, fakamālō atu ki heʻetau ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga. Mālō ʻaupito e poupou, mālō e tokoni ʻi he poupou ki he talēniti e fānau, poupou ki he moʻui lelei. Fakamālō atu. ʻIo, tuʻu he taimi ni teuteu ke tau tuku mai. atu ki he kakai kotoa e fonua. Tautolu ko eni he grandstand ʻoku mou lava. Teuteu ke nau tuku mai he taimi ni ʻetau mita ʻe 100 ko ia, ʻetau fainolo mita ʻe 100 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tokoni ki heʻetau ngaahi folau ʻetau kau sipoti, ʻi he toenga atu ʻo e taʻu ni. Kau ai ʻAkapulu. Ko e lele mai ko eni he fainolo ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e Liahona ʻe ua, ʻe ua, ʻe ua, ʻoku ʻi ai pea mo e Tonga High, Tailulu Sunday School, ko e Lotoloto Uēsiliana. Ko ia, ko e kau lele ia ko eni ʻoku nau teuteu atu ki ai ke nau tuku mai he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Nau kei ʻi he starter pē ko e tepi eni kei kulokula atu. Starter eni kuo maau mālie e starter ia. Toe pē ke ne tukuange mai nautolu ia. Hangē ko ʻetau vakai ki ai, Lagakali Peni, ko e hingoa ʻiloa ia ʻo e miseti mei Hahake. Ka ʻoku ʻi hono tafaʻaki pē ʻona ia ʻa Graylin Fakaʻiloatuʻu mei Liahona. ʻI he tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Ko Tiulipe Tali mei Hahake. Ko e kau veʻe oma ʻaupito ia. Sisilia Lātū mei Mamaloa. Nau kei fakamāʻopoʻopo mai he taimi ni ka tau kamata tautolu ia ʻi heʻetau fainolo mita ʻe 100. Kei kulokula mai pē ʻetau tepi. Vave ʻaupito pē lele ia ko eni, ko e ngaahi lele ko eni ʻe ʻosi pē ia. Ko e fokotuʻutuʻu mai ko ē ʻetau lele fuka ʻe toe kiʻi taitaimi ki ai. Pea ko ʻene ʻosi ko ia ʻe toe kiʻi taitaimi leva kae fokotuʻutuʻu e ngaahi laka. Pea mo fononga mai ai ʻa e polokalama ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi heni, ʻi he taimi ni. ʻOsi faofao mai mo e ngaahi timi lele fuka ʻi he taimi ni. ʻA ia ko kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau kau he 100. Nau ʻosi faofao nautolu ia he mo e toenga ko ē timi. ʻE teuteu pē. Teuteu pē ke tau kamata pea tuku mai. ʻIo, ko e polokalama ia ʻoku tau lolotonga lele he taimi ni, mo hono kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor ʻatautolu. Ko e ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Ko e Five Star Finance, Haveluloto. Fakatoumafi Finance mo e Cover Trade. Lotu Palanite mo ʻetau ʻōfisi fakapalesiteni mei US of A, America. Ko Nehilofi, pea mo e Miliona. Kava Tonga, pea mo e Finance, ʻo Leimātuʻa mo Sato Taimana. Ko e Harmony Enterprises ʻo Halaleva, Fīnau Constructions ʻo Vainī. Tēpola Lolohea pea mo e ʻEsiaola Quality Furniture, Haveluloto. Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola, Luna Eva, Luna Eva and Sons mo e Luna Eva Enterprises, poupou mai. Fakaaʻu atu ia Paula Moimoi Lātū pea mo e anga ko ia ʻetau fengāueʻaki. Ngaahi live stream ia Paula Moimoi. Tau toe aʻu atu pē ai. Kiʻi ʻunu mai kiʻi konga ʻao he taimi ni. ʻUnu mai kiʻi konga ʻao he taimi ni ki Teufaiva. ʻE ʻomai e kiʻi ʻuhoʻuha ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakamālō atu, ko e ngaahi meʻalele ko eni ʻoku ʻomai ʻe he Potungāue Ako, ko e fengāueʻaki fakataha ia pea mo e Potungāue ki he Ngaahi Meʻa Fakalotofonua, pe ko e MIA, pea mo e ʻŌfisi Palēmia. Ko moutolu, tautefito ki Hahake mo Hihifo, ke ke maʻu ha meʻalele, ke ke foki ai ki ʻapi he tuku ʻa e sipoti. Kātaki lava mai pē ki loto malaʻe, ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa, kau ʻōfisa mei he Potungāue. Lolotonga ni ia ʻi he malaʻe ko Teufaiva. Mo ʻetau fakakakato e ʻaho fakaʻosi ʻetau sipoti hono 96 ʻo e ngaahi kolisi. Pea ko ʻetau teuteu ko ē he taimi ni, ko ʻetau mita ʻe 100 ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻE toko kātoa ia, taʻaki kātoa, kae ngaahi foʻou. Feingaʻi ʻe ʻosi ia ki he ʻaho 14 ʻo Siulai. Ko e ngāue eni ʻoku fakapaʻanga he puleʻanga, fakafou mai ʻi he Potungāue Ngaahi Meʻa Fakalotofonua. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻo ʻetau polokalama ʻi he lolotonga ni. ʻE fakaaʻuaʻu atu ai pē. Australia A ʻi Siulai. ʻA ia ʻe fai e ngaahi ngāue fakalelei ko ia ki Teufaiva, ʻe toʻo kātoa e track ko eni. Ko ʻetau sipoti ʻetau foʻou, track foʻou. Ko ia, teuteu ena ke nau tuku mai he taimi ni ʻetau mita ʻe 100, ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e midget. Fetaulaki ai ʻIkale Tahi. ʻO Nioma, ʻosi tūʻulutui ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Final midget girls 100 meters. Ko ena ʻo toe kiʻi false start, ka nau toe foki ki mui, ke toe kamata fakafoʻou mai ʻenau lele he taimi ni. Toe kiʻi fakafoki. Toʻo e tuleki ko eni ʻoku lanu ʻuli. Pea motuʻa. Ka tau tuleki foʻou ke tau foʻou. ʻIo, mālie e ngaahi ongoongo lelei ko ia kuo tau fanongo atu ki ai he taimi ni. Ka ko ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito, midget ʻenau tuku mai he taimi ni, nau ʻasi mai ko ena, ongo Liahona ʻenau ʻi muʻa he taimi ni. Ko Langa Kalipeni ʻena ʻi muʻa. Langa Kalipeni, Hahake, Liahona pea mo Kuini Sālote, nau ʻunu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi, Hahake, Liahona, hangē tau ne toki ʻoho hake mo Hahake fika ua. Ka ko e meʻa pē ʻoku mahino he taimi ni, ko Langa Kalipeni ia mei Hahake, pea toki fakaʻilo atu mei Liahona. He anga ko ʻena lele mai ko ia, ʻOfa Sikuvea mei Vahekolo. Ka ko e foʻi koula ia, tānaki ia ki he tēpile mētali koula ko ia ʻa Hahake ia, Langa Kalipeni. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau fainolo e junior fefine, mita ʻe 100 he taimi ni. Lele mai heni ʻa ʻAmelia Fakautoki mei ʻEua, ʻAna Malia Vahe mei Tonga Hai, Manu Siuvea mei Liahona, Lealofi Tongatea mei Akalotoloto Uēsiliana, ko Ling Pele Fakautoki ai pē mei ʻEua, ko ʻOlinai Liutai mei Liahona, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, Vailea Lolohea mei Saint School. Ko ia, ko e kau fainolo ia e junior fefine ia he mita ʻe 100. Ko ʻetau kiʻi sio ko ē ki he taimi. Ko e anga ko ē ʻetau kiʻi sio ki he taimi. Meimei potupotu tatau pē ngaahi taimi ia ko eni. ʻAi te u kiʻi lave atu ki he ngaahi taimi ko ia. Ko Manu Siuvea mei Liahona, Lealofi Tongotea mei Akolotoloto Uēsiliana, Ling Pele Fakautoki mei ʻEua, ko ʻOlinei Liutai mei Liahona, pea pehē foki kia ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Ka ʻoku hangē ko e lau, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu, nau fuʻu faikehekehe fēfē ai. ʻA ena, ʻe foʻi māhanga tolu ia he taimi lelei taha ko ē ʻaneafi. ʻA ia ko Manu Siuvea, ko Lealofi Tongotea, mo Ling Pele Fakautoki. Ka ʻoku hangē ko e lau, ko e ʻaho ni. ʻIkai ke alea ha taha ia mo e anga ko ia e māliu mai e ʻaho. Pea mo e taimi. Ka ko e anga ko e vakai fakalūkufua ki heʻenau ngaahi taimi. ʻIkai ke nau vaha fuʻu faikehekehe ai. Hangē ko e lau nau meimei mei Haʻapai. ʻO tuʻu taha mai pē nautolu ia he tuʻu ko ia. ʻI he anga ia tuʻu e taimi. Ka ko e ʻaho ni, mahino foki ko e lili ʻosi eni. ʻE toe kiʻi kehe ange ola ʻo e tuʻu ko ē he ʻaho ni. Ko ia, ʻai ke tonu ko Haʻapai ena mo Motuʻa. Veʻe saisi 10 ʻa Haʻapai ai. Mālō, ko Lala mo ʻEua, mālō ko e Kotokou. Kae kehe ko ʻene teuteu atu ki heʻetau mita 100, fainolo ʻetau fānau fefine iiki ʻa e junior. Ko ia ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Teuteu atu ʻi he lele mālie ʻaupito ʻoku tau hanga atu ki ai ʻi heʻene tuʻu atu ko ē ʻi he taimi ni. Nau ʻosi ifi mai e meʻa ifi ke nau sitātā, nau tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni ke sitātā. Tūʻulutui ki honau tuʻuʻanga, ka ko ʻenau toe kiʻi tuʻu ki ʻolunga. Toe fakaleleiʻi. Kae toe fokotuʻu foʻou. Tuku mai he taimi ni ʻo aʻu mai ki he veʻe vaoʻanga. Sio ko e matamata tatau ʻoku tau ʻuhinga ko ē ki ai. Naʻa aʻu atu he taimi ni ki he 3 mita 10. Aʻu ki he tepi taimi ni. ʻŌ, hangē ka tau ko Tailulu naʻe kiʻi homo mai ki muʻa ʻi heʻenau foʻi lele ko ia. Ko Tailulu ena ko Foliaki. Ka tau ko ʻUngatea Foliaki ia naʻe kiʻi ʻunu mai ki muʻa. ʻEnau foʻi lele mai ko ia. Kae kehe. Ko ia, ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. ʻE toe kiʻi vakai ange ki heʻene tuʻu ko ia. ʻEnau foʻi lele ko eni. ʻIo, mo ʻenau foʻi tuku mai ko ē ʻenau foʻi lele ko ia. Hangē kiate au ko ʻenau fakaaʻu mai ko ē ki he tepi ʻi he lele ko eni. Kae kehe, tuku mai he taimi ni, ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻe toki vete mai ia mei he taimi ko ē te tau fanongo. Mou kiʻi mākaʻi mo e foʻi ʻiveni ko eni, mita 100 fefine junior. ʻE tau fanongo ki he foaki mētali ʻanai pe fēfē. Tau ʻunu tautolu ki he intermediate. Fānau fefine intermediate lotoloto eni. ʻOku ʻi ai ʻa Simaima Tongamana mei ʻEua, Crystal Sime mei ʻApifoʻou, ko Vasaliva Feleti mei Tonga High, ko Tapaita Sātini mei Tonga High, Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, Lusia Loni mei Haʻapai, Suliana Palanite mei Takuilau, mo Tanoʻa Taani mei Tailulu. Ko e kau fainolo ia. Ko ʻenau hiti. Ko ʻenau hiti, ko e taimi lelei taha ko ē ʻi heʻenau hiti. ʻI ai e foʻi toko tolu ia naʻa nau vāvāofi ʻaupito, ʻaupito pē nautolu ia ʻi he taimi ko ē mei he hiti, ē. ʻA ia ko e taimi lelei taha pē ʻa Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, ko Vasaliva Feleti mei Tonga High, pea mo Tapaita Sātini mei Tonga High. ʻA ia ko e ngaahi fakahoko ko e ngaahi taimi lelei taha. ʻA ia ko e foʻi tolu ia ko ē naʻe ʻikai ke lava fakafaikehekeheʻi e tuʻu ko ē he taimi, ē. Toe ofi atu pē ki ai mo Lusia Loni mei Haʻapai. Kau mo ia he ofi ʻaupito ko ia ʻi he foʻi kau fakafekiki ko ia. Hangē pē eni ko e foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi. Te nau fakafekiki nautolu ia ʻi he lele ko eni he ko e kau lele vave kātoa, vakai ki heʻenau taimi, meimei tatau pē ʻenau taimi. Kae manatuʻi foki he ko e fainolo eni. ʻE ʻi ai pē ʻene toe kiʻi kehe ia ʻaʻana. ʻE ʻi ai pē ʻene toe kiʻi kehe ʻaʻana ia ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ka ko ʻetau teuteu atu ia ki heʻetau fānau fefine lotoloto eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Lele pē mo e ngaahi fakakaekae mei he ngaahi palepale. ʻAlu pē mo e ngaahi polokalama kehekehe pē ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Tau hanga tautolu ia ki heʻetau fainolo ko ʻetau fānau intermediate he taimi ni. Ko e anga ʻetau vakai atu ko ē ki heʻene tuʻu ko ē he taimi ni mei he starter, kuo nau ʻosi ʻi ai kotoa pē. Ko e teuteu pē ke nau tuku mai. Ko eni kuo nau tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻOku vakai atu ia ko e leini ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Lusia Loni, hangē kiate au ko ia, ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ia. ʻA ia ko e leini fika 6 ia. Mei Haʻapai. ʻA ia ko ʻenau tuku mai nautolu he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē taimi ni, nau ʻasi mai ko ē ki muʻa. Kuini Sālote ena mo Tonga Hai. Tonga Hai ʻe ua. Kuini Sālote nau kei taki pē. Kamata ke ʻunu hake ʻa Tonga Hai. Kuini Sālote, Tonga Hai, Tonga Hai. Nau aʻu atu he taimi ni ki he toe mita ʻe 10. Aʻu atu ki he taimi ni. Kuini Sālote, Tonga Hai, Tonga Hai. ʻIo, ko e lele ko ia Kuini Sālote ko Manatu Hafoka ia mei Kuini Sālote. ʻA ia ko e ikuna e foʻi feʻauhi foʻi lele ko ia. Ua ki ai ʻa Vasaliva ia, Feleti ia mei Tonga Hai, pea toki tolu leva ʻa Tapaita Sātini mei Tonga Hai ai pē. ʻA ia ko ʻene lava ia ko ia ʻo tānaki atu e foʻi koula ko ena ki he tēpile koula ko ia ʻa Kuini Sālote ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Tau ʻunu pē, ʻunu pē he taimi ni, lava atu e fānau fefine lotoloto, tau ʻunu ki he fānau fefine ʻoupeni eni. ʻOupeni eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko Nanise Loni mei ʻEua, ko Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, Kalolaine Loni mei Haʻapai, ʻOtolata Mafi mei Tupou Hai, Maliana Manumuʻa mei Takuilau, Camel mei Kuini Sālote, ko Florence Hakalo mei Kuini Sālote, Lorraine Kaufusi mei Liahona. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Kuini Sālote ʻe ua. ʻOku na lele mai ʻi heni. Nau ʻosi maau pē mo honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Ko e timi foki ko ia ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai pē kau tautehina Loni ai. Kalolaine Loni eni ia ʻoku ʻi he ʻoupeni. Ko Takuilau ena ko Manumuʻa. ʻA ia ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau ngaahi hiti. ʻOku hangē pē ko e foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe fēfē ia ʻi heʻenau ngaahi taimi. ʻA ia ko e kiʻi vakai pē ki ai ko Kalolaine Loni mei Haʻapai. ʻOku ou tui mahalo ko e taimi lelei taha ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ko e ngalingali ko e taimi lelei taha pē ia. ʻI hono tuʻa pē ʻona ko ʻOtolata Mafi mei Tupou Hai. Ko hoko atu ai ko Camel mei Kuini Sālote, Florence Hakalo ai pē Kuini Sālote, pea foki kia Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Hake, taimi ia, vāofi ʻaupito taimi ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe fēfē ia ai. ʻI he anga ko ē tuʻu ʻa e taimi. Ko e toe eni ia, ko Malaʻe pē eni ʻoku toe. Ko e Malaʻe Lele pē eni ʻoku toe. Tufa ʻinitaneti ia leva. taʻu kahaʻu, tau sipoti ʻi he track 4, track 4. Ko ia, ifi mai e starter. Maau atu e tepi, ifi mai mo e starter. Teuteu ke tuku mai ʻa e tau fānau fefine ʻōpeni ena ʻi he mita ʻe 100. Ko e ngaahi lele ko eni, ko e ngaahi lele mālie moʻoni. Ko ʻenau taimi ʻoku ʻikai ke fuʻu faikehekehe ʻenau ngaahi taimi ko ē mei heʻenau hiti. Ko e veteʻanga pē eni. Ko e fainolo. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi leini takitaha. Teuteu ke tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē ʻenau lele. Vave ʻaupito ʻa Tupouhai, Tupouhai ena pea mo Haʻapai. Kuini Sālote naʻe tuliki ko ē ki ka ko Haʻapai pea mo Tupouhai mo Kuini Sālote. Kuini Sālote, Tupouhai, Haʻapai. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi, Kuini Sālote, Tupouhai, Haʻapai. Ko ia, tuʻu ia ʻetau lele he taimi ni, Kuini Sālote ia. Ko e foʻi tānaki atu pē ia ki he foʻi koula ko ē ʻa Kuini Sālote ia. ʻI he ʻōpeni. Ko ia, ko e fakaʻosiʻosi atu pē ʻetau ngaahi lele ko ē ʻetau mita 100 ʻa e fānau fefine. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau sīnia ke fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau lele. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, pea mo ʻetau foʻi mita ʻe 100 ko ena naʻe toki ʻosi ia, pea mo Camille, mo e koula ia maʻa Kuini Sālote he taimi ni ia. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻe sīnia. Sela Pese mei Kuini Sālote, Luseane Manumuʻa mei Takuilau, Lesieli Tai mei Tupouhai, ʻIlaisiane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Tupou Hikilā mei Tonga Hai, ko Kaʻini Vaitai mei Liahona, ʻAnita Hūfanga mei Tonga Hai, Rakamon Sikaleti mei ʻEua. Ko e kau lele ia ko eni. Nau ʻosi ʻi honau ngaahi tuʻunga ki he maaka. Tau kiʻi sio leva mei ai ki he ngaahi taimi ko ē ʻo ʻenau hiti. Ko e anga ko ē kiʻi vakai hifo ki he anga tuʻu e taimi ko Lesieli Tai mei Tupouhai. Ko e taimi lelei ia, taimi lelei taha ia. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hikilā, Tonga Hai. ʻI he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Kaʻini Vaitai mei Liahona. Pea mo e toe ʻIlaisiane Tuʻutafaiva leva mei Kuini Sālote. ʻA ia ko e ngaahi taimi lelei ia. Ka ʻoku hangē ko e lau vāvāofi pē. Toki vete pē ia heni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe tuliki ia ʻe toe fakaʻuliʻuli lātai heni. Ko ʻenau ʻunu mai ʻanautolu ko eni. Ko ʻenau ʻunu mai ʻanautolu ko eni. Ko e teuteu pē ke tau fakakakato atu ai leva ʻe tautolu. ʻA e fakaʻosiʻosi ko ia ʻetau ngaahi fainolo ko ia ʻetau ngaahi lele mita ʻe 100 ʻi heʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Tuku mai he taimi ni e sīnia. Nau matamata tatau mai pē taimi. Vave ʻaupito ʻasi ko ē Tupou Hai leni ko ē loto. Ko Lesieli Tai ena mei Tupou Hai. ʻOsi mavahe mai Lesieli. Tonga Hai ena fika ua mo Kuini Sālote fika tolu. Nau ʻunu atu he taimi ni ke aʻu ki he mita 10. Tupou Hai, Tonga Hai, Kuini Sālote. ʻIo, ko Lesieli Tai ia mei Tupou Hai. Ko e foʻi koula ia ʻe taha toe tānaki atu ki he tēpile koula ko ē ʻa Tupou Hai. E foʻi lele mālie ko ia mita 100 e sīnia fefine ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. ʻO, lele mai ia e National fefine. Ko ʻene tuʻu he taimi ni e kiʻi lele mai National, ʻoku Toki hū mai pē foki nautolu ia ko e ngaahi kolisi pē eni ʻa e lisi ko eni. Ko e lisi ko e National ʻoku kiʻi, ʻikai ke fuʻu kakato holo ia heni. ʻE fakaʻauʻau mai ʻaki ko ē ʻetau ngaahi lele. Kae kehe ka ko ʻene tuʻu ē ko ē he taimi ni ia, ʻoku tau kau fakataha tautolu ia, pea mo e fakaʻauʻau atu pē ʻetau ngaahi fainolo ko eni ʻetau mita 100. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi maaka he taimi ni, ko Tailulu ko Ko ia, tuku mai he taimi ni. National eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Haʻu ko eni ko Haʻapai ena ko Lavengamālie. Tailulu mo Lavengamālie eni muʻa. Nau ʻunu atu, ʻunu atu ai pē, ʻunu atu ai pē ke aʻu ko ē ki he fakaofiofi atu ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki hake Lavengamālie, Tailulu mo ʻEua ʻEua. ʻEua ʻEua. Ko ia, Lavengamālie, Tailulu, ʻEua ʻEua. National ia. Tau ʻunu atu leva tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. ʻEtau kamata ki heʻetau mikiseti. ʻEtau fānau tangata, ʻalu eni ke toe vave ange pea toe fetaʻotaʻo, fetohotohoi mālie ange taimi ni. Ko ʻetau mikiseti tangata, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEvangelio Paongo mei Vahekolo. Ko Siao Vailea mei Toloa. Soda Tuʻitakau mei Hihifo. ʻEmosi Moala mei Hihifo. Māmaloa Vailea mei Hahake. Tali Fatafehi mei Liahona, Viliami Langi mei Saiti Kulu, Maʻafu Longopoa mei Toloa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, ʻetau aʻu atu ko ē ki heni. Ko ʻetau kiʻi vakai ko ē ki he anga ko ē tuʻu e taimi. Ko e kiʻi vakai ko ē ki he anga tuʻu e taimi, ko e taimi lelei taha. Ko e taimi ko ē ʻa Tali mei Liahona, Tali Fatafehi mei Liahona. ʻOku ʻikai ke fuʻu fakamamaʻo ia mo ʻEmosi Moala mei Hihifo. Pehē foki kia Māmaloa Vailea mei Hahake. Ko e vāvāofi ʻaupito ia. Pehē foki kia Maʻafu Longopoa ʻo Toloa. Mo Toloa mo Siao Vailea mei Toloa ai pē. Vāvāofi ʻaupito ʻenau ngaahi taimi. Toe false starter, nau toe foki. Ko e Hihifo ʻe ua foki ena ʻoku ʻi hena. Ko e tuʻu ko ē ʻenau taimi ʻanautolu. ʻIkai ke toe fuʻu ha faikehekehe fēfē ia. Ko e toe pē eni ia ke nau veteki ʻenautolu ia ʻi he foʻi lele pē ko eni he taimi ni pē. Ko ia, ʻo ne tuʻu ia ko ē he taimi ni, nau toe foki ki he starter, he naʻe ʻi ai e false starter. Nau toe foki ke nau kamata foʻou mai. ʻIo. Ongo tama Hihifo ena, ongo tama Hihifo ena, ʻosi taki mai ena. Haʻu Hihifo. Vahe Hahake ena, ʻoku ō mai Hahake tafaʻaki. Vahekolo ena ʻi loto. Ongo tama Hihifo ena mo Liahona. Nau ʻunu mai he taimi ni ke aʻu ki he mita 10. Hihifo. ʻUlunga pē tomo hake Hihifo pea toki ofi hake ʻe Hahake mo Liahona. ʻO ko e masiʻi pē ko ena mei Hihifo, ʻi ka tau ko Jouda Tuʻitakau ia. Kae kehe toki vakai ange ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻA ʻenau foʻi lele mai ko ia. Ongo tama Hihifo. Ongo tama vave ʻaupito. Ongo tama Hihifo. ʻEne anga fēfē ʻenau haʻu ko ia. ʻE toki moveteki pē mei he tepi ʻenau lele mai ko eni, ē. ʻE kiʻi takitaki mai pē ongo tama Hihifo. ʻUnu hake pē masiʻi Hahake mei he tafaʻaki ko ia loto mo tuʻa. Nau ʻunu hake mei masiʻi Liahona. Nau ʻunu atu ko ē ki he tepi. Pea ko masiʻi Hihifo. ʻO ngalingali pē kiate au ko ʻEmosi. Hangē tau ko ʻEmosi Moala ia naʻe ikuna hake foʻi lele ko ia. Kae kehe, tau ko e foʻi koula ia Hihifo. Tānaki atu ki he kiʻi tēpile mētali ko ia Hihifo. Ako lotoloto. ʻEmosi Moala. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau junior. Lele mai heni ʻa ʻEsipania Tuʻiʻonuku mei Toloa, Divine Halaholo mei Tonga Hai, Paea Mafi mei Liahona, Siaosi Mafi mei ʻAtele, Quinton Foliaki mei Tonga Hai, Sili Silivelio mei Takuilau, Alexander Hafoka mei ʻAtele, ʻOsaiasi ʻAisea mei Toloa. Hingoa ko ena ko ʻOsaiasi ʻAisea. Hingoa mālie hingoa ko ia. Ko ʻenau tuʻu he taimi ni, ko ʻenau ngaahi sitātaʻanga he taimi ni, teuteu ke nau tuku mai. Nau kei punou ai ʻo fakaongoongo ki he ui. Nau toe kiʻi tuʻu ki ʻolunga ka nau toe fokotuʻutuʻu fakalelei pē. Ko e ngaahi taimi ko ē ʻo e lele. Ko e taimi ʻa e lele ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fuʻu mavahe. Ko e ongo tama ko ena ko Silivelio mei Takuilau, ko Foliaki mei Tonga Hai, ko Mafi mei ʻAtele, tatau pē ia pea mo Hafoka mei ʻAtele pē taha, ʻAisea mei Toloa, pea mo e Tuʻiʻanuku pē mei Toloa he taha. Ko e taimi ni, nau ʻosi tuʻu ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ai ke nau tuku mai. Hio, ha! Tuku mai taimi ni, kiʻi puna mai masiʻi Liahona. Ko e vave ʻaupito Takuilau. Takuilau eni ʻi muʻa ʻaupito taimi ni. Takuilau, Tonga Hai, pea toki ʻAtele, mo Toloa. Aʻu atu taimi ni ki he toe mita 20, toe mita 10, nau aʻu ki he tepi. Takuilau, pea Tonga Hai. Hio. Kiate au ko e masiʻi Takuilau ia naʻa ne kiʻi ofi hake foʻi lele ko ia. Sili Savelio, Takuilau. Ko e tānaki atu ai pē ia ki he tēpile koula ko ē ʻa Takuilau ia. ʻA e foʻi lele mālie ko ē ʻa Sili Savelio. Ko e toenga, toki veteki pē ia, ka ko e mahino ʻene tuʻu Takuilau. ʻIo. Unu atu e taimi ni ʻetau fononga ʻatautolu ki heʻetau intermediate, fānau tangata intermediate he taimi ni ʻoku tau ʻi ai. Ko e lele mai ko eni ʻoku haʻu ʻa Tēvita Lātū mei ʻEua, ko Lolo ʻUkakala mei Liahona, Sefo Mailangi mei ʻAtele, Setaleki Fīnau mei Toloa, Makamaile Fakahokotau mei Liahona, Sione Vakatā mei Toloa, Soape Hungalu mei ʻEua, mo Titali Kolomalu mei Tupou Hai. Ko e tuʻu ia ʻa e kau lele fainolo ko eni. He anga ko ē ʻetau kiʻi vakai hifo ʻatautolu ki he anga ko ē ʻenau tuʻu, pea mo ʻenau ngaahi taimi. ʻOua, ʻikai ke ʻi ai ha toe fuʻu faikehekehe lahi fēfē fau ia ai. Ka ko e ngaahi taimi pē eni ʻe kiʻi fakaʻilongaʻi atu. Ko Sione Vakatā mei Toloa, ko Titali Kolomalu mei Tupou Hai, pea pehē foki kia Sefo Mailangi mei ʻAtele. ʻIkai ke nau fuʻu vāmamaʻo nautolu ia meia Lolo ʻUkakala, Tēvita Lātū, Liahona. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele, aʻu mai ki he vaeua taimi ni, kei matamata tatau mai pē. Toloa ʻenau kuo ʻosi fakalaka ki he taimi ni. Toloa, ʻio, nau ʻunu atu ko ē ke aʻu ki he tepi, Sione Vakatā. ʻIo, ko ia ko e anga ʻetau ʻunu atu ʻatautolu ia ko ē ki he fainolo ia ʻa ʻetau fānau intermediate ia. Foʻi lele mālie ʻaupito ko ia. Sione Vakatā, ko Sefo Mailangi, ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻi he lele ko eni. Lele mālie ko eni naʻa tau toki sio ki ai. Ka ko e tānaki pē foki ia ki he ngaahi tēpile ʻo e mētali koula. ʻA eni ia ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni, he anga ko ē ʻene tuʻu. Foʻi lele ko ia mālie ʻaupito e anga e takitaki mai he masiʻi Toloa e lele. Nau aʻu mai ko ē ki he fakaʻosiʻosi mai, kiʻi ʻunu hake ʻa ʻAtele ki muʻa, ē. Nau aʻu hake ko ē tepi ko e foʻi Toloa pē mo e foʻi ʻAtele naʻe ʻasi ko ē ki muʻa. Ka ko e tau pehē pē tautolu ko e foʻi koula ia ʻa Sione Vakatā mei Toloa. Tuku mai he taimi ni ʻOupeni, ko ʻetau fānau tangata eni he ʻOupeni. Ko Fehikitaki ʻUnga mei Tupou Hai, Manatu Leleifi mei Tupou Hai. Ko Heamasi Fakalelu mei Lavengamālie, Tēvita Paukamea mei ʻEua, Sefo Teu mei Takuilau, Petelo Naniseni mei Moʻunga ʻOlive, ʻOfa Koloi mei Tonga Hai, Tēvita Kilioni mei ʻEua. Ko e anga ko ē ʻetau kiʻi vakai ki he anga e tuʻu e taimi. ʻOuka ko ē Moʻunga ʻOlive, Petelo Naniseni, ko e taimi lelei taha ia heʻenau lele. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo fēfē mo e kau tama ko ē. ʻOku ʻi ai pē pea mo Paukamea mei ʻEua. Tēvita Paukamea ena mei ʻEua, ʻoku ʻi ai mo ia. Ko e ongo taimi lelei taha ia mei heʻenau hiti. Ko Tēvita Paukamea mei ʻEua, pea mo Petelo Naniseni ʻo Moʻunga ʻOlive. ʻIkai ke fuʻu vāmamaʻo atu ia pea mo Sefo Teu ʻo Takuilau pē. Ka ko ʻenau lele ko eni, hangē ko e lau, ʻe toki mahino pē. Kau ki ai mo Tēvita Kilioni ʻo ʻEua. He veʻe oma ʻaupito, he foki ongo tama Tupou High. Ka ko ia, toki vete pē ʻi heni. Nau ʻosi tūʻulutui he taimi ni ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai. Matamata tatau mai he taimi ni ʻa hau. ʻEua ena. Vave ʻaupito ʻa Saʻe. Moʻunga ʻOlive ena pea mo ʻEua. ʻEua Moʻunga ʻOlive. ʻEua ni ʻEua. Moʻunga ʻOlive taha. ʻEua mo Moʻunga ʻOlive. Nau ʻalu he taimi ni ki he tepi. ʻUnu hake taimi ni ʻEua mo Moʻunga ʻOlive. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ia. Kiʻi fihi atu e ongo tama ko ia. ʻEua Moʻunga ʻOlive. ʻA ia ko e masiʻi ia ko eni ko Tēvita Kilioni, ē? Tēvita Kilioni pea mo Petelo Naniseni. ʻI heʻene tuʻu ko ia e foʻi fakaʻosi atu ko ia, hangē naʻe kiʻi fihi atu. Ka ʻoku hangē ko e lave, ko e toki vete pē. Tau fanongo pē ke kiʻi mākaʻi atu pē mo e foʻi ʻiveni ko ena. Toki fanongo ki ai ki he ui ko e ngaahi mētali ʻanai. Pe fēfē. Kilioni pea mo Naniseni. Pe ko hai ʻanaua. ʻUnu tautolu ki heʻetau sīnia he taimi ni. Siosifa Tohi mei Tonga High, Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, Christian Tupou mei Liahona, Henele Tolu mei Toloa, Samiuela Lama mei ʻEua, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Melino Tafuna mei Liahona, ʻUna Latiume mei ʻApifoʻou. Mita 100 eni ʻetau sīnia eni. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ou tui mahalo ʻosi eni pea lele national. Ka ko eni, ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e kau tama ko eni. ʻOku hangē ko e lau, ʻangeʻange ʻene fihi ʻana ē, ʻi heʻene fihi atu ʻa eni. Ka ko e hanga pē ʻetau kiʻi vakai ko ē ki he ngaahi taimi. Ko e taimi lelei taha pē ia ʻi heni, ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Melino Tafuna mei Liahona, kae pehē foki kia Samuela Lama mei ʻEua. Meimei ko e ngaahi foʻi taimi lelei ia, ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo. ʻOku toe ʻunu mai mo Henele Tolu ia mei Toloa, toe ofi mai mo ia ia ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka ko eni te tau toki vete. Te tau toki vete pē heni. Meʻa naʻe tala atu ko ē ke fai mo top up ho ʻinitaneti ʻanenai. He ʻoua te ke toe lele holo he taimi ni ʻo ʻai ʻinitaneti. ʻIo, tuku mai he taimi ni. ʻO, ko ʻetau national ʻatautolu eni, ʻenau lele mai ko eni. Ko e Toloa ena ʻEua. Ko e masiʻi ena ko Taufeʻulungaki ena ia. ʻIo, nau ʻunu atu nautolu ia ki he tepi he taimi ni. Toloa, Toloa. ʻIo, tau naʻe Toloa, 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 pe ko Liahona ai. Ka ko e kei ʻuluaki ai pē ia. Ko Sione Taufeʻulungaki pē ia. Mei heʻetau national. Ne kei fakakakato mai ngaahi lele. Tā ko ʻetau toki ʻunu mai eni ʻatautolu ia ki heʻetau sīnia. Pea mo ʻetau foʻi lele mita 100 fakaʻosi ia ʻo e ʻaho, ko e mita 100 fakaʻosi ia ʻo e sipoti hono 96. Ko ʻetau fānau tangata lalahi e sīnia. Hangē ko ʻenau lave ki ai, kiʻi fakaʻilonga ʻa e hingoa ko ena. Ko e Melino Tafuna, ko e Lolesio Sailosi, Samuela Lama mo e Henele Tolu. Kae ʻoua ʻe lapasi, ʻoua ʻe lapaʻi he ngaahi toenga ko ē. Sifa Tohi mei Tonga High. Ko Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, Christian Tupou mei Liahona, pea mo ʻUna Latiume mei ʻApifoʻou. Ko e ngaahi hingoa ko ia ia ʻoku nau kei kau pē he fakafekiki. Ka ʻoku hangē ko e lau, ko e toki vete pē mei he tepi. Nau kei laka takai pē honau ngaahi tuʻunga. Kei fakakakato atu e tepi, ʻio, maau atu e tepi ia. Teuteu pē he taimi ni ke tuku mai. Ko honau ngaahi starting poloka he taimi ni ʻoku nau ʻi ai. Kae kehe ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni nau toe kiʻi fakafoki. ʻE ai kiʻi langa lele toe fakafoki. Ko ia, ko e tuʻu ia e polokalama he taimi ni. ʻOsi e 100 ko eni foaki mētali. Kae kiʻi mālōlō e kau lele. Ka nau toe hoko mai pē ki he lele fuka. Taimi tatau pē kuo ʻosi kei taliui pē foki ʻetau lele fuka. Toenga ko ē ʻoku ʻikai ke kau he lele. Toenga ko ē kuo ʻosi ʻenau lele. ʻOsi tonu ke nau ʻi lalo nautolu ia heni he taliui. Tautautefito ki heʻetau ngaahi timi fefine. Kae kehe. Teuteu. Teuteu ke nau tuku mai. Nau kei tūʻulutui pē ʻo fakaongoongo ki he ui. Tuku mai he taimi ni nau matamata tatau mai pē. ʻAsi mai he taimi ni tuʻa Liahona. Liahona eni ʻoku ʻasi mai tuʻa mo Foʻou. Liahona Foʻou ʻEua. ʻEua. Tapufoʻou. ʻApifoʻou ena mo Liahona he taimi ni nau aʻu mai ki he tepi. ʻApifoʻou. Liahona. Masiʻi ʻApifoʻou ia. ʻOua, ko Lolesio Sailosi ia mei ʻApifoʻou. Ko e leleʻi mai ko ia. Mālie mai ʻetau ngaahi lele ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻEiki Fakaʻapi Fakalangilangi Lord Vaea, kau maʻa e Kōvana Haʻapai, kole atu ke tau fakakakato ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he ʻaho ni. Te tau kamata ʻaki lele mita ʻe 400, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOfa Moʻui he Lotu Sikuvea, GMS Vahekolo, sekoni 67.80. Ko e ua mo e mētali siliva, Kasilita Tuakalau, Moʻunga ʻOlive College, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona. 400 meters mixed girls. First with the gold medals, ʻOfa Moʻui he Lotu Sikuvea, GMS Vahekolo. Second with the silver medal, Kasilita Tuakalau, Moʻunga ʻOlive College. And third with the bronze medal, Jessica Vainikolo of Liahona High School. Fakamālō atu, ko e ʻŌfisa Pule Ngāue ena ʻo e Potungāue Ako, ʻIsikeli ʻOko, te ne foaki ʻa e ngaahi mētali, mo e tokoni ki ai ʻa e CEO ʻa e Tonga Health, ʻOfeina Filimoehala. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOlinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, sekoni 65.40. Ko e ua mo e mētali siliva, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Fīnau Fisitalia Makaafi, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Junior girls, 400 meters sprint. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e koula, Tapaita Satini, Ako Māʻolunga Tonga, sekoni 63.92. Ko e ua mo e mētali siliva, Meliame Pangai, Ako Māʻolunga Liahona, ko e tolu mo e mētali polonise, Lusia Loni, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. 400 meters sprint, intermediate girls. First with the gold medals, Tapaita Satini of Tonga High School. Silver medalist, Meliame Pangai of Liahona High School. And bronze medal goes to Lucia Loni of Haʻapai Secondary School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Malia Ha Soakai, Kolisi Takuilau, sekoni 65.75. Ko e ua mo e mētali siliva, Kaʻiʻini ʻAkapuʻuai Vaitai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Tupou Hikilā, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior Girls, 400 meter sprint. Gold medalist, Malia Ha Soakai of Takuilau College. Silver medals goes to Kaʻiʻini ʻAkapuʻuai Vaitai of Liahona High School and bronze medalist Tupou Hikilā of Tonga High School. Mālō, Punou. Mita ʻe 400, fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ieni Tama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou, ko e sekoni 65.16. Ko e ua mo e mētali siliva, Tonga Ka Tupou, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Feleʻunga Mafi, Kolisi ʻApifoʻou. Open Girls, 400 meter sprint. Gold medalist, Ieni Tama ʻAtoa of ʻApifoʻou College. Silver medalist, Tonga Tupou of Queen Sālote College. And bronze medalist, Feleʻunga Mafi of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Lele mita 400, fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siao Vailea, Kolisi ko Tupou, sekoni 65.26. Ko e ua mo e mētali siliva, Mamaloa Vailea, GMS Hahake. Ko e tolu mo e mētali polonise, Douglas Sawaki, GMS Hahake. Midget Boys, 400 meter sprint. Gold medalist, Siao Vailea of Tupou College. Silver medals goes to Mamaloa Vailea, GMS Hahake, and the bronze medals, Douglas Sawaki, GMS Hahake. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻEsipania Tuʻionuku, Kolisi ko Tupou, sekoni 57.74. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Toutai ʻAmailefihi Mafi, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lomani Tiesa Mausia, Kolisi Tonga. Junior Boys, 400 meters sprint. Gold medalist, ʻEsipania Tuʻionuku of Tupou College. Silver medals goes to Siaosi Toutai ʻAmailefihi Mafi of Tonga College, and bronze medals, Lomani Tiesa Mausia, again of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni 53.04. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Kātoa, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sosefo Fā Kelemani Mailangi, Kolisi Tonga. Intermediate Boys 400 meter sprint. Gold medalist Lātū Latavao of Liahona High School. Silver medal goes to Sione Kātoa of Tupou College, and bronze medalist Sosefo Fā Kelemani Mailangi of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e koula, Melino Tafuna, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni 51.79. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Christian Naisipola Tupou, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou. Senior Boys 400 meter sprint. Gold medalist Melino Tafuna of Liahona, silver medalist Christian Tupou of Liahona, And bronze medalist Lolesio Sailosi, ʻApi Foʻou College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 400, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Petelo Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, ko e sekone 52.15. Ko e ua mo e mētali siliva, Tēvita Paukamea, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Fehikitaki ʻUnga, Ako Māʻolunga Tupou. Open Boys, 400 meter sprint. Gold medalist Petelo Naniseni of Moʻunga ʻŌlive College. Silver medalist Tevita Paukamea, ʻEua Secondary Schools, and the bronze medal goes to Fehikitaki ʻUnga of Tupou High School. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he puna māʻolunga, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻEni Fekitoa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 1.75. Ko e ua mo e mētali siliva, Kulī Lavelua, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, ko e tolu mo e mētali polonise, Andrew Tonga, Kolisi ko Tupou. Open Boys High Jump. First with the gold medals, ʻEni Fekitoa of Liahona High School. Second with the silver, Kulī Lavelua of ʻEua Secondary School. And third with the bronze medal, Andrew Tonga of Tupou College. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sela Pese, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 4.39. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lotomoʻua Talau, Ako Māʻolunga Tonga. Senior Girls Long Jump. First with the gold medal, Sela Pese of Queen Sālote College. Silver medalist, Lesieli Tai of Tupou High School, and bronze medal goes to Lotomoʻua Talau of Tonga High School. Mālō Punou. Ko e puna lōloa fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Quinton Foliaki, Ako Māʻolunga Tonga, ko e mita ʻe 5.79. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Toutai ʻa Mailefihi Mafi, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Alexander Hafoka, Kolisi Tonga. Junior Boys Long Jump. Gold medalist Quinton Foliaki of Tonga High School. Silver medal goes to Siaosi Toutai ʻa Mailefihi Mafi of Tonga College, and the bronze medal goes to Alexander Hafoka, again of Tonga College. Mālō Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Natalia Kaituʻu, Ako Māʻolunga Tonga, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 38.80. Ko e ua mo e mētali siliva, Hena Naitoko, Kolisi Kuini Sālote, ko e tolu mo e mētali polonise, Sandra T. Fonua, Ako Māʻolunga Tonga. Open Girls Discus. First with the gold medals, Natalia Kaituʻu of Tonga High School. Second with the silver, Hena Naitoko of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Sandra T. Fonua of Tonga High School. Mālō Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻA e fānau tangata lotoloto, kātaki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penisimani Taʻeʻiloa, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 39.06. Ko e ua mo e mētali siliva, Jonathan Simote, Ako Māʻolunga Tupou, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Liahona Lavaka, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate Boys Discus Throw. First with the gold medals, Penisimani Taʻeʻiloa of Tupou College. Second with the silver, Jonathan Simote, Tupou High School. And third with the bronze medal, Liahona Lavaka of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna ʻakau ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fuatapu Fīnau, Kolisi Lavengamālie, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 2.85. Ko e ua mo e mētali siliva, Siosaia Lavakeiʻaho, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Fifita, Kolisi Lavengamālie. Senior boys pole vault. First with the gold medal, Fuatapu Fīnau of Lavengamālie Christian College. Second with the silver, Siosaia Lavakeiʻaho of Tupou College. And third with the bronze medal, Sione Fifita, again of Lavengamālie Christian College. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Talaifina Tupuivaha, Ako Māʻolunga Tupou, ko e mamaʻo ko e mita 10.23. Ko e ua mo e mētali siliva, Vola ʻUlutaufonua, Ako Māʻolunga Tonga, ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAloisia Lanumata, Kolisi Takuilau. Senior girls shot put. First with the gold medal, Talaifina Tupuivaha of Tupou High School. Second with the silver medal, Vola ʻUlutaufonua of Tonga High School. And third with the bronze medal, Aloisia Lanumata of Takuilau College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e ngaahi timi fakafonua fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Taufeʻulungaki, Tonga National Team, ko e sekone 52.32. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Vakapuna, Tupou College. Ko e tolu mo e mētali polonise, Taniela Takai, ko e timi fakafonua ʻa Tonga. National Men 400 meter sprint. Gold medalist, Sione Taufeʻulungaki of the Tonga National Team. Second with the silver medal, Siaosi Vakapuna of Tupou College. And third with the bronze medal, Taniela Takai of the Tonga National Team. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata ʻa e timi fakafonua. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Leo Naitasi Tuitavake mei he timi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.60. Ko e ua mo e mētali siliva, Māteni Foliaki, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻUlukaulupe ʻAkolo, Kolisi ʻApifoʻou. National Men High Jump. First with the gold medals, Leo Naitasi Tuitavake of Tonga High School. Second with the silver medals, Māteni Foliaki of Tupou College. And third with the bronze medal, ʻUlukaulupe ʻAkolo from ʻApifoʻou College. Maʻu kātoa ia puleako ʻo ʻApifoʻou. Ko e feʻauhi tolo shot put ʻa e fānau tangata fakafonua. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Saia Tuʻungafasi, Kolisi Lavengamālie. Ko e toki aʻu mai ena e kau feʻauhi puna māʻolunga ʻa e timi fakafonua. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki, ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e timi fakafonua fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Saia Tuʻungafasi, Kolisi Lavengamālie, ko e mita ʻe 12.95. Ko e ua mo e mētali siliva, Saia Muli, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sosaia Fifita, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. National Men Shot Put. First with the gold medal, Saia Tuʻungafasi, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Saia Muli of ʻEua Secondary School. And third with the bronze medal, Sosaia Fifita of Tonga High School. Mālō Punou. And that brings us to the end of this medal presentation. Thank you. ʻEiki Fakalangilangi, ko e lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻi he ngaahi feʻauhi kuo lava ʻi he hoʻatā ni. Ko e anga ko ē ʻene tuʻu ʻi he taimi ni, he anga ko ē ʻetau vakai ko ē ki ai. Ko e ngaahi timi lele fuka ʻoku māʻopoʻopo lelei ʻenau teuteu ʻanautolu. Ko e ngaahi fakakakato hangē ko e teuteuʻi ko ia ʻo e fetongi, ko e taimi ʻo e fetongi, ko e foʻi vahaʻa taimi ke fai ai e fetongi. Ko e tekiniki ʻo e fetongi. Pe lī fēfē mai ho nima ki mui kae hili atu ʻa e fuka ai. Ko e ngaahi fanga kiʻi meʻa ikiiki ko ia ia, pau ke tonu ia. He anga ko ē ʻene tuʻu, ʻi he anga ko ia e lele ko ē ʻetau lele fuka. Ia, ʻi heʻene tuʻu ko ia. Pau ke tonu ia. Taimi tonu. Pea toe tonu pē mo e taimi mo e fetongi. Hangē ko e lave hangē ko e tekiniki. Pe ko e pōtoʻi ko ē ʻi he fetongi. Kalikali kuo tufa mai he taimi ni ʻetau ʻuluaki fainolo ʻetau lele fuka ʻo ʻetau fānau midget fefine. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi pē ki heʻetau fainolo heni ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. Tailulu ko Sikini Taulama, ko ʻEva Paongo, ko Melaia Ului, pe Seini Pahulu ʻoku ʻi ai mo Melaia Ului. Timi ʻa Kuini Sālote ʻoku ʻi ai ʻa ʻAti Mafi, ko Christina Nusi, Siutiti Fonua pea mo Loloahi Hafoka. Pea mo e timi ʻa Hahake, ko Leslie Falekaono, Tiulipe Tali, ko Langakali Peni, pea mo ʻAkapei Pouono. Timi ʻa Saitsikulu, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Mausiasili, Simina Lupeituʻu, ʻAna Ramsey mo Losaline Vaʻi. Ko e timi ko ē ʻa, ʻi ai mo e timi ʻa Vahekolo, ko e timi ko ē ʻa Liahona, ko Jessica Vainikolo, ko Kalolaini Fakahau, ko ʻAna Tone, pea mo Keilin Failoatuʻu. Timi ʻa Hihifo, ʻoku ʻi ai ʻa Sulieti Sitapa, Seini Fakahokotau, Mele Malolo, pea mo Tatiana Manu. Ko e timi ko ē ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Fuilupe Manuhaʻapai, Stephanie Poutele, Finau Lilio, mo Loupaini Kata. Ngaahi fetongiʻanga. ʻA ia ko e ngaahi timi ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tailulu, Kuini Sālote, Hahake, Saitsikulu, ʻo Vahekolo, Liahona, pea mo Hihifo, mo Takuilau. Kakato kātoa foʻi leini ʻe valu ʻi he lele ko eni. Pau ke kakato kātoa mo e ngaahi tuliki ʻene maau, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha toe kolosi holo he malaʻe, lolotonga e taimi ko eni ʻe lele atu ai ʻa e lele fuka. Maau mo e fika 4, ka talitali pē fetongi fika 3. Kau ʻōfisiale, fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke toe fai ha coaching he taimi ni. ʻE tuʻu ia ko ē he taimi ni ʻa ʻenau lele. Teuteu atu pē ke nau kamata, ko e lele ko eni ko e vave, tonu, mo e taimi tonu. Kole atu ki he ngaahi TJ, kātaki tukutuku hifo. Ko e lele ia ko ē he taimi ni. Kae lava ʻo fanongo mai e kau feʻauhi e ngaahi fetongiʻanga ʻo e fuka. Ke ono lau atu ʻa e ngaahi fika leini. Ko e ngaahi ko e lave, ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai he taimi ni. Teuteu ʻa e ngaahi tuliki e fetongi. Kiʻi fiemaʻu e kiʻi fakalongo. Fiemaʻu ke kiʻi fakalongo. Tatau pē mo e tuʻu ko ē he taimi ni he stadium ē. Ko e kiʻi calm before the storm pē. Ko e tuai e lele, ko e ngaahi tata ia e kau poupou heni he grandstand. Mou kiʻi tangutu ki lalo. Tau hangē foki ko e faʻa lave ko ē ki heʻetau polokalama. ʻOku tau sio lelei kotoa pē. Ko e ʻuhinga hono ʻai ko ē grandstand ke step ki ʻolunga. Ke ke tangutu ʻo sio fakalaka ʻi he funga ʻulu e tama ʻi he sea hoko ia ko ē ʻi muʻa. ʻE kapau te tangutu lelei pē ia, ʻe sio lelei pē tokotaha kotoa ia. ʻOku hangē pē ha foʻi māfana pē ia ʻoku Timi ko Hahake, ko ia ʻoku taimi lelei. Ia, Hahake, ia mo ia Hona. Hahake mo ia Hona. Ko e timi ia naʻe taimi lelei taha ko ē mei heʻenau ngaahi hiti. Ka te nau toki vete kotoa pē he ʻaho ni. ʻI ai pē mo Vahekolo, pea mo ʻene lau. Tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni ke nau ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi. Nau fakaofiofi atu he taimi ni ki he tuliki ʻo e fetongi fika ʻuluaki pē, vave ʻasi ʻa Liahona. ʻOma ʻaupito ʻasi ʻa Liahona ia he leini ko ē muʻa. Fetongi atu he taimi ni ʻa Liahona ia. Toki fetongi atu he taimi ni ʻa Hahake. Fetongi atu he taimi ni pea mo, ʻio, Saiti Kulu. Nau ʻalu hake he taimi ni. Ko Liahona nau ʻosi ʻova ki muʻa. Liahona Takuilau, Hihifo, ko Tonga High, pea pehē foki hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai pea mo Vahekolo ai. Nau fetongi fika ua he taimi ni, ʻosi motu mānoa mai Liahona ia. ʻI he tuliki ko ē ki loto. Vave ʻaupito mo tulituli mai ʻa Tonga High. Fetongi ʻa Liahona ko Tonga High ʻene tulituli mai he leini ko ia ʻi loto. ʻEnau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Nau ʻunu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi fakataha mai pē Liahona mo Tonga High. Nau afe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei Liahona pē, kei Tonga High pē. Liahona Tonga High he taimi ni. Kau tuli vave mai Hahake pea mo Vaheloto. Haʻu ʻenau lele he taimi ni. ʻIkai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Liahona naʻe ki muʻa. Vave ʻaupito tuli mai Hahake pea mo Vahekolo. Ka kuo nau aʻu nautolu ki he tepiko Liahona, Tonga High, ko Vahe Hahake. Liahona, Tonga High, Saiti Kulu kātaki. Kole atu ki he kau ʻōfisiale. Pea mo e Vahe Hahake. ʻO e Ka ʻoku ʻi ai ha fehālaaki, lele ia ko ē taimi. Kulokula mai e taimi pē ko ia. Mālie ʻaupito ʻa e takitaki mai pē ʻa Liahona. ʻAi, ʻoku lave potupotu tatau ʻenau toko fā. Ko e tonu pē mo ʻenau anga ʻenau fetongi. Puka kulokula mai pē he taimi pē ko ia. Hangatonu mai ko ē ki he tepi. Ke mau lava ʻo vakai atu ki ai, mai ko ē ki ai. Ke fai ha ngāue ki ai. Saiti Kulu. ʻIkai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Tau teuteu atu he taimi ni ki he junior girls. Kātaki ko e ngaahi lane assignment. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he junior, fānau fefine. ʻO e ngaahi timi heni, ʻoku ʻi ai ʻa Hahake. Haʻapai, lane 2, ʻo Haʻapai kātaki. Haʻapai he leini ʻuluaki. Ko Fīnau Fisitalia Makaafi, ko Silia Nau, Mele ʻUtuvai Pōʻuha, ko Leata Lātū. Timi ʻa Kuini Sālote, ko Paea Potoʻi, Angelina Tupou, ko Kaleimoani Kivalu, ko Sofiana Moala. Timi ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai mo e timi ʻa Liahona, timi ʻa Tailulu, timi ʻa ʻEua, mo e timi ʻa Vahekolo, pea pehē foki ki Hihifo, ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. Ko ʻetau vakai ko ē ki he ngaahi taimi, ko e taimi lelei taha ko ē heʻenau ngaahi hiti, ko Liahona. Timi ko ē ʻa Liahona, ko e timi vave taha ia ʻi heʻenau ngaahi hiti ko ē ʻaneafi. Pea ʻi he tafaʻaki pē ko ē ʻo Liahona ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. ʻA ia ko Liahona, pea ʻEua. Ko e vave taha ia e ngaahi taimi, ē. Kātaki kau ʻōfisiale ko eni loto. Siofi e ongo timi ko ia Liahona pea mo ʻEua. ʻUnu hake pē he tafaʻaki ai, ofiofi atu ai pē ai pea mo Tailulu, kae pehē foki Tonga High. ʻI he anga ko ē ʻenau tuʻu. Pea mo e timi ko ia ʻa Vahekolo. Kapau ʻe fai ha lave ki ai ka ko Liahona, ko e timi ia ko ē. Lane assignment. Mahino e taimi lelei ko ē ʻo ʻenau lele ʻi heʻenau hiti. Lane 3, Tonga High School. ʻI heʻenau ngaahi hiti ko ē naʻe fakahoko. Lane 5, Tailulu. ʻAi ke. Lane 6, ʻEua. ʻUnu mai pē ʻetau fononga ʻatautolu, hangē ko e timi ko ia ʻa ʻEua, hoko hake pē ʻa e timi ko ia ʻa ʻEua he taimi lelei ʻaupito. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko Liahona mo ʻEua, ko e ongo taimi lelei taha ia. Kau kiʻi kehe pē foki ʻene aʻu mai ʻanai ki he ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē lau ia ʻa e timi ʻa Hihifo. ʻE ʻi ai lau e timi ʻa Vahekolo. Timi ʻa Tonga Hai mo Kuini Sālote mo Haʻapai. ʻE neongo ʻene tuʻu ko ē ʻa e taimi, ka ko e foʻi momeniti ko ia. Ko ʻene fakalaka pē mei he foʻi momeniti ko ia, ko ʻene fakalaka ia. ʻOku ʻuhinga ko eni kapau ʻe ʻi ai ha fehālaaki, kapau ʻe tō e fuka, kapau ʻe tōmui e fetongi. Ko e ngaahi foʻi momeniti ia ko ia. Ko ʻene aʻu pē ʻana pehē ko e fakalaka ko ē ʻa e taimi ʻoku ʻikai ke toe tali ia ki ai. ʻAlu ia. ʻUhinga ia ʻoku tau lave maʻu pē ko e lele fuka. Taimi, ko e taukei, ko e fetongi, ē? Fetongi, ko e taimi lelei, pea mo e tekiniki, e anga ko e fetongi. Kae kehe, ka ko ʻene tuʻu he taimi ni nau maau ki honau ngaahi leini kotoa, leini ʻe valu leleʻi kotoa pē ʻi he ngaahi lele fuka ko eni. Haʻapai eni he leini loto mālie. Tuku atu he taimi ni ʻenau ʻuluaki lele. Nau matamata tatau atu pē he taimi ni ʻenau lele he ʻuluaki mita ʻe 100 e kau ʻuluaki lele. Nau ʻunu atu he taimi ni ke nau fakaofiofi atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Nau kei matamata tatau atu pē. Liahona ena ʻoku fetongi fakataha pē ʻa Liahona he taimi ni. Kiʻi ʻova hake ʻa Liahona he taimi ni. Liahona ena pea mo ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻIo, Liahona pē ena mo ʻEua ʻi tuʻa pē hona tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo. ʻI muʻa ʻaupito ko Vahehifo. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona ia. Vave ʻaupito fetongi. Fetongi atu mo ʻEua he taimi ni. Kiʻi ʻasi mai he taimi ni ʻa Liahona mo ʻEua. Liahona pē ena mo ʻEua ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Kei Liahona pē mo ʻEua. Vave pē mo e tulituli mai ʻa ʻEua he tuʻa ko Liahona. Nau afeafe mai eni ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻIo, fetongi mai Liahona, fetongi mai mo ʻEua. Haʻu ki hangatonu he taimi ni. Motu mānoa mai ʻa Liahona. ʻEua pē ena hono tuʻa. Vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Tonga Hai he leini ko ia ʻi loto. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa Liahona ia. Liahona, ʻEua, Tonga Hai ena mo Tailulu te na toho mai ki he tolu. Haʻu ki he tepi he taimi ni ʻa Liahona. Haʻu atu pē mo ʻEua. Haʻu atu mo Tonga Hai mo Tailulu ki ai. ʻO ia, foʻi lele mālie ʻaupito ia. Hangē pē ko e lele ko eni naʻa tau ʻi muʻa ai. Liahona ia, toe foʻi lele ko eni, ko e Liahona pē mo ia. Ko e tānaki ai pē ki he fuʻu tēpile mētali ko ē ʻa Liahona. Ko e fuʻu tēpile koula ko ē ʻa Liahona. Kae kehe, tau ʻunu mai tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau lotoloto intermediate, fānau fefine. Ko e ngaahi timi ko ē ʻoku lele heni, ko e ʻApifoʻou. Ko e timi ko ē ʻApifoʻou ko Lesina Kula, ko Crystal Sime, Litea ʻAloua, mo Lineni Kutu. Timi ʻa ʻEua ko ʻAnau Lopeti, Melekepu, Simaima Tongamana mo ʻEva Talia. Timi ʻa Kuini Sālote ko Manatu Hafoka, ko Veti Kalesio Kei, mo Ruth Kalamet, ʻOfa Lātū. Timi ko ia ʻa Tonga Hai ko Lesieli Lama, ʻAmelia Hangana, Vāsaliva Feleti mo Tapaita Sātini. Timi ʻa Takuilau ko ʻEvelini Hafoka, Mele Falekakala, Malia ʻAnasi pea mo Suliana Palanite. ʻE vakai ko ē ki he ngaahi taimi. Liahona ko ʻOfa Tuʻifua, Meliame Pangai, Crystal Fotu mo Tiueti Lauhingoa. Tailulu ko Petilisa Lātū, Tanoa Taani, Vika Mafi mo Felila Kolotau. Timi ʻa Lavengamālie ko Sofaia Fīnau, Vika Hē, Mele Folau pea mo Alice Tupou. ʻE anga ko ē ʻetau kiʻi vakai ko ē ki he taimi. Ko e tuʻu ko ē e taimi, ko e timi ko ē ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona, ko e timi vave ia. ʻA ia ko Liahona, ko Tonga Hai. Ofi ʻaupito pē ʻa Tonga Hai ia ʻi Liahona. Tau pehē pē ko e ongo timi ia ke siofi ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e lau ʻa Kuini Sālote ʻi hona tuʻa. Ka ko e ngaahi timi taimi lelei taha ia. Liahona, Tonga Hai, Kuini Sālote. Ko ʻenau tuʻu mai ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tūʻulutui ki honau ngaahi starting block. Teuteu ai ke nau tuku mai. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa e kau lele ʻi holomui ki mui he taimi ni tuʻa Lavengamālie ia. Kae ʻasi atu he taimi ni ʻa Liahona ia pea mo Tailulu. Tailulu ena mo Liahona ʻoku fetongi. Fetongi atu he taimi ni mo Takuilau. Tonga Hai, Kuini Sālote. Kau taʻotaʻomi mālie atu he taimi ni. Liahona, Tailulu, Tonga Hai ena ʻoku ofi atu he taimi ni ki muʻa. Takuilau hono tafaʻaki mo Kuini Sālote. Lavengamālie he laini ko ē Tonga, ofi mai ki he fetonga hono ua, fetonga tata Liahona, fetonga tata ʻi Lulu mo Tonga Hai. Fetonga atu taimi ni mo Takuilau mo Kuini Sālote, nau ofi mai ki he 150 taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona pea mo Tonga Hai, Tonga Hai ena pea mo Tailulu hono tuʻa pē. Nau ofi mai ki he fetonga fakaʻosi. ʻOsi fetonga mai taimi ni Liahona ia. Fetonga mai taimi ni mo Tonga Hai. Nau motu mānoa mai ʻa Liahona. Liahona Tonga Hai. Tonga Hai ena tuli mālie mai. Ka kuo tui pē heʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Kuo ʻosi motu mānoa Liahona ia. Nau ʻunu atu taimi ni ki he tepi. Liahona, Tonga Hai, Kuini Sālote. Pea hangē pē ko ʻeku lave, ko e taimi lelei taha pē foki e timi ko ē ʻa Liahona. Pea ko eni pē ʻoku nau toe fakamoʻoni pē nautolu heni ʻa ʻenau lele ko eni. Hangē ko e lau ko e toe tānaki atu ai pē ia ki he tēpile koula ko ia ʻa Liahona. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e Open. Ko ʻenau toki fainolo pē foki eni ʻanautolu, naʻe ʻikai ke nau hiti nautolu. Kau ki ai e timi ko ē ʻa Takuilau, ko Miliana Manumuʻa, ko Sangata Fili, Malia Vea mo Sia Moʻui Tonga. Timi ʻa Tupou Hai, ko Sela Tuiono, ko Motilini Vea, Mele Vea mo ʻOtolata Mafi. Timi ʻa Liahona, ko Lorraine Kaufusi, ʻAna Fisi, Laura Taiseni mo Makelesi Vea. Timi ʻa Liahona. Timi ʻa Kuini Sālote, ko Mele Kei, Florence Hakalo, Camille Tangitau, pea mo Tonga Tupou. Timi ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Lotononga ʻEpui, Soana Tuione, Minola Tahi mo Nanise Loni. Ko ia, ko e ngaahi timi ia ko eni heni. Hangē ko ʻeku lave, ʻikai ke tau laveʻi ha taimi, koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau hiti. Ko ʻenau toki fainolo pē eni. Ka ko e anga pē vakai atu ki he anga ko ē tuʻu e ngaahi hingoa ʻi he ngaahi timi. Tau pehē pē ko e timi ʻa Kuini Sālote, ko e timi lelei. Timi lelei ʻaupito e timi ʻa Kuini Sālote. Pehē pē ki he timi ʻa Tupou Hai, timi ʻa Liahona. Ka ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Timi ʻa Tupou Hai, mo e timi ʻa Kuini Sālote. Ngalingali ʻoku kiʻi meimei potupotu tatau mai. Open boy, open girl, sorry, open girl. Nau ʻosi ʻi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni, teuteu ke nau lele. Fetongi fika tolu, fetongi fika fā, maʻu atu starter. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻi heni ʻoku ʻi ai mo ʻApifoʻou ia. Ko e leini fika fitu ia ʻoku ʻi ai ʻApifoʻou ia. Pau pē ke ʻi ai ʻApifoʻou foki he ʻoku ʻi ai mo ʻenau kau Open. Tuʻu ki muʻa ai ʻa ʻApifoʻou. Kau foki ʻenau star ko ia ko Ianitama ʻAtoa. ʻI he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Iop, tuku atu e taimi ni ʻenau lele. Matamata tatau atu pē ʻenau lele, taimi ni ʻuluaki kau lele. ʻAlu atu, ʻunu atu ke ofi atu ki he fetongi fika ʻuluaki he taimi ni. Ko Hangehangē kiate au ko ʻEua, kuo ʻoma ʻaupito ʻene ʻasi ki muʻa. Pea pehē foki Takuilau. Nau fetongi taimi ni, fetongi ʻa ʻEua, ʻApifoʻou. Kuini Sālote ena ʻoku manga atu hono tuʻa. Liahona ena, pea mo Takuilau, pehē foki ki Tupou Hai. Nau ʻunu atu e taimi ni ke fakaofiofi atu ki he fetongi hono ua. Kei taki mai pē ʻApifoʻou he taimi ni. Nau ʻalu atu ki he fetongi ko ia. Fetongi atu e taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Fetongi atu Kuini Sālote mo ʻEua. Toki fetongi atu ʻa Liahona he taimi ni. Afe mai eni ke haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Kuini Sālote ena kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Afe mai ko ē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Taki mai he taimi ni ko Kuini Sālote. Fetongi he taimi ni Kuini Sālote. Aʻu mai he taimi ni mo ʻApifoʻou. Fetongi mai ʻApifoʻou. Fetongi mai mo Liahona. Toki fetongi mai mo Takuilau ka kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa Kuini Sālote ia he taimi ni. ʻApifoʻou ena he fika ua. Pea toki Liahona he fika tolu. Aʻu atu e taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa Kuini Sālote, ʻApifoʻou. Pea fakalaka hake ʻa Takuilau ia. Timi ia ʻa Kuini Sālote hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, potupotu tatau ʻenau kau lele. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia. Mele Kei, Florence Hakalo, Carmelo Tangitau, pea mo Tonga Tupou. Ngaahi hingoa ko ia ʻoku nau veʻe ʻoma kotoa. Tānaki atu ia ki he tēpile koula ko ia ʻa Kuini Sālote ia. ʻA ʻenau timi lele fuka ko ia. Nau ʻunu pē. Nau ʻunu pē tautolu ia ki heʻetau fānau fefine lalahi eni ʻa e senior. Ko ʻetau fānau fefine senior. ʻOku ʻi ai ʻa Tailulu, Uikelotu Matealona, Vika Taulua, ʻAtimoa Kaufusi, Mele Mailau. Timi ʻa Foʻou ko Foliaki Sākopo, ʻEma Lātū, Siuti Taufa mo Sesalina ʻAloua. Timi ʻa Tupou High ko Mele Vakalahi, ʻElisi Afu, Jairui Chen mo Lesieli Tai. Timi ʻa Kuini Sālote, Kuluvete Vaea, ʻIunaise Fakahua, Sela Pese mo ʻIlaisane Tuʻutafaiva. Timi ʻa Liahona ko Fatai Kaufusi, Teresa Lotoʻahea, ʻOfoʻi ʻAhokava mo Kaʻini Vaitai. Timi ʻa Tonga High, Mafi Fangatua, Toakase Hiliau, ʻAlita Hūfanga mo Tupou Hikilā. Timi ʻa ʻEua ko ʻElisapeta Moalalahi, Rahamon Sikaleti, Leona ʻAtuake mo Siulolovai Teʻekiu. Timi ʻa Takuilau ko Malia Soakai, Luseane Manumuʻa, ko Tausiaola Vakaʻuta mo Siamoʻui Tonga. Ngaahi timi ia kuo nau ʻi loto. Ko e kiʻi vakai atu pē ko ē ki he taimi lelei taha. Hangehangē kiate au ko e timi ko ē ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona ko e timi ia naʻa ne maʻu e taimi lelei taha mei heʻenau ngaahi hiti. Pea mo Tonga High. Ngata ko e timi ʻa Tonga High. Timi ʻa Tonga High naʻa ne maʻu e taimi lelei taha. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai mo Kuini Sālote ai. Ko e ngaahi timi ia. Pea pehē foki Tupou High. Kae ke tuku atu e taimi ni. Tupou High, Liahona, Tonga High mo Kuini Sālote. Sio pē ngaahi timi ko ia. ʻUnu atu e taimi ni ke nau fakaofiofi atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Nau kei matamata tatau atu pē. Fetongi atu e taimi ni. Fetongi ʻa ʻEua. ʻIo, Tonga High ena hono tafaʻaki ko ē. Tele ofi ʻa Tonga High ia. Kei taki pē Takuilau ʻi muʻa. Tonga High ena hono tafaʻaki ko ia ʻo ʻEua. Kuini Sālote ena mo Liahona ʻi hono tuʻa pē. Nau afeafe mai ki he fetongi hono ua. Fetongi atu ʻa Tonga High he taimi ni. Fetongi atu ʻa Takuilau. ʻUnu atu ʻa ʻEua. ʻUnu atu ʻa Kuini Sālote he taimi ni mo Liahona. Nau afeafe mai ki he 150 he taimi ni. Kei taki mai pē Tonga High. Tonga High, Kuini Sālote, Liahona, pea mo Takuilau, ʻEua. Haʻu e taimi ni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi mai mo Tonga. ʻŌ! Fetongi mai mo Tonga High. Motu filo mai Kuini Sālote ia. Tonga High ena tuli mai hono tuʻa mo Liahona. Kuini Sālote, Tonga High, Liahona. Haʻu ai pē ki he tepi. ʻUnu mai, ʻunu mai, Tonga High, Tonga High. Tuliʻi mai Tonga High. Ngali tōmui pē. Kuini Sālote, Tonga High, Liahona. Hangē foki ko ia ko ʻeku lave, pea naʻa mou fakatokangaʻi he fetongi fakaʻosi ʻa Tonga High naʻe kiʻi tōmui. Hangē naʻe kiʻi ʻikai ke feongoongoi e fetongi ko ia. ʻIlonga ia ʻi he toe mavahe mai ai pē ʻa Kuini Sālote ia. Ka ko e foʻi koula ia ʻa Kuini Sālote, timi ʻa Kuini Sālote, Kuluveti Vaea, ko ʻIunaise Fakahua, Sela Pese, ko ʻIlaisane Tuʻutafaiva. Tānaki atu ai pē ki he tēpile koula ko ia ʻa Kuini Sālote. ʻUnu atu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni. Ko e Mitseti eni. ʻA Foʻou, ko Generous Lolesio, Koloa Mahoni, Sione Fisihoi mo John Finau. Haʻapai ko Nehumi Taulanga, ko Holiuti Poʻuha, Siaosi Loni mo Makei Tutuʻu. Timi ʻa Liahona, Salesi Lautaimi, Lomipeau ʻAlipate, Tevita Vakautakakala, Tali Fatafehi. Timi ʻa Toloa, Maliu Manuʻatu, Takelesi Nau, Siao Vailea, Mafu Longopoa. Timi ʻa Hihifo, Lousa ʻIlangana, Viliami Longopoa, ʻEmosi Moala, Jouda Tuʻitakau. Timi ʻa Vahekolo, Finau Failoatuʻu, Junior Halalilo, Filipe Lomu, mo ʻEvangelio Paongo. Timi ʻa Saisikulu, Mataiasi Foliaki, Leti ʻAisake, Viliami Langi mo Sione Kalapa. Timi ʻa ʻEua ko Siaosi ʻAholelei, ko Setikia Vea, Havili Finau mo Kalaftoni Finau. ʻI he ngaahi hiti ʻenau ʻunu mai ko ē ki he fainolo ko eni, ko e taimi lelei taha, ko e timi ko ē ʻa Toloa. Timi ʻa Toloa, ko e timi taimi lelei taha ia. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, kae pehē foki ki Liahona. ʻA ia ko e ngaahi timi ia naʻa nau taimi lelei ko ē mei heʻenau hiti. Taimi lelei taha pē ʻa Toloa. Hoko atu ʻa Hihifo pea mo Liahona. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻe fai hono siofi heni. Timi ia ko ē ʻa Hihifo ia. timi ko ē ʻa Toloa. Timi ko ē ʻa Toloa ko e timi taimi lelei taha ia ʻi heʻenau hiti ko ia ʻaneafi. Fānau tangata iiki ʻaupito, midget. Ngaahi timi ena kuo nau ʻi loto malaʻe he taimi ni. Teuteu ai ki he fakakakato atu ʻetau lele fuka motumotu ia ki he fakaʻosiʻosi ʻetau feʻauhi. Tūʻulutui ki he ngaahi tuʻunga tuku atu he taimi ni. ʻUluaki mita 100 ena ʻoku nau kei potupotu tatau atu pē. ʻIo. Fakaofiofi atu he taimi ni ke ʻalu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni ki tuʻa. ʻOsi ʻasi hake he taimi ni tuʻa ia ʻa Vahekolo. Vahekolo ena ʻi tuʻa. ʻIo, Vahekolo ena ʻi tuʻa. Pea pehē foki ʻi tuʻa ai ʻoku ʻi ai pea Saisikulu ai pea mo ʻEua. ʻEua ena pea mo Saisikulu. Ko Vahekolo ena ʻoku fakaʻuluaki hake he taimi ni. ʻOku ʻi ai mo ʻEua, ʻoku ʻi ai mo Hihifo. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai mo Saisikulu. Ka ko ena ko Toloa ena, kamata ke ʻunu mai Toloa he taimi ni. ʻUnu mai Toloa he taimi ni, leini ko ia loto. Hihifo pē hono tafaʻaki. Pea mo Vahekolo ʻi tuʻa. Ka kuo ʻunu mai he taimi ni Toloa ia. Afe mai ko ē ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Nau fetongi mai, fetongi mai Toloa mo Hahake. Fetongi mai mo Hihifo. Taʻomi mai he taimi ni ko Toloa mo Hahake. Toloa mo Vahekolo. Vahekolo ena hono tuʻa. ʻIo, tele hake ʻa Hihifo. ʻOua. Toloa, Hihifo, pea mo Vahekolo. Nau ʻunu atu ki he tepi. ʻUnu atu ki he tepi he taimi ni. ʻŌ! Vahekolo, Toloa. Vahekolo, Toloa. Pea mo Hihifo kātaki. Hihifo. Hihifo, Toloa, Vahekolo. Ko e lava ia ʻa e Mister Boy. Kole atu. Timi ko ia Hihifo. Lousa ʻIlangana, Viliami Longopoa, ʻEmosi Moala pea mo Jouta Tuʻitakau. Masiʻi ia ko Jouta Tuʻitakau. Masiʻi vevave moʻoni masiʻi ko ia. Kae kehe, tau ʻunu tautolu he taimi ni, toe tānaki ia ki he kiʻi tēpile mētali ko ia mo e koula ko ia ʻa Hihifo. Pe ko Hihifo mo Toloa, pe ko Toloa, kae kehe, ka ko e anga ko ē vakai atu ia mei heni. ʻE toki fakaongoongo mai foʻi ʻiveni ko ia ki he ui. Ka ko ʻene tuʻu ʻana ia he taimi ni. Hoko atu tautolu ki heʻetau fānau junior. Timi Haʻapai ʻoku lele mei ai ʻa ʻOfa Feʻao, ko Tūta Puafisi, Mataika Moananau, ko Tamafua Uata. Takuilau ko Silivelio Lui, Sili, ko Kulisi Tonga, Tōmasi Mafileʻo mo Sēmisi Veikite. Timi ʻa Toloa, ʻEsipania Tuʻenuku, ʻAisake Vailea, Sione Lolomanaʻia mo ʻOsaesi ʻAisea. Timi ʻa ʻAtele ko Alexander Hafoka, Siaosi Mafi, Lomanitiesa Mausia, Siaosi Kolo. Timi ʻa Tonga Hai, ʻIsileli ʻAholelei, ko Heseti Tau, Quinton Foliaki mo Divine Halaholo. Ko ia mo e timi ʻa Foʻou, timi ʻa Vahekolo, ko ia mo e timi ʻa Tailulu, ko Suliasi Ongoloka, Tonga Vaiangina, ko Toni Pole mo Vili Lātū. Ko e anga ko ē ʻetau kiʻi vakai, ʻi he anga ko ē taimi lelei. Hangē kiate au ʻoku tuʻu he taimi lelei, ko e timi ko ē ʻa ʻAtele, timi ʻa ʻAtele. Timi ko ē ʻa Kolisi Tonga, ko e timi taimi lelei taha ia, mei heʻenau ngaahi hiti ko ia ʻaneafi, pea hoko atu pē ki he timi ʻa Tonga Hai. ʻA ia ko e timi ʻa ʻAtele ʻene taimi lelei taha, hoko atu ki he timi ʻa Tonga Hai. ʻI he tafaʻaki ko Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Tau kiʻi siofi e foʻi timi ko ia. ʻAtele, Tonga Hai, Toloa. Ko e ngaahi timi ia naʻe vave ʻaupito ʻa ʻenau taimi. Lele ko ia ʻo ʻenau ngaahi hiti. Nau lava leva ki tuʻa he taimi ni he loto malaʻe. ʻOku nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga ki he sitāta. Teuteu ai ke nau tuku atu. Maʻu e fetongi ua, maʻu e tolu, maʻu e fā. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100. Nau matamata tatau atu pē he taimi ni. Ka ʻoku hangē kiʻi ʻilonga he taimi ni ʻasi ai tuʻa ko ē ʻa Vahekolo. Vahekolo naʻe ʻi tuʻa kuo ʻosi motu mānoa hake ia. Kae kehe nau fetongi fika ʻuluaki he taimi ni. Vave ʻaupito e tele, ofi hake ʻa Tonga Hai ʻi loto. Tonga Hai ena ia kuo ʻosi fakalaka hake ki muʻa he taimi ni. ʻApifoʻou pē hono tafaʻaki. ʻI ai mo Vahekolo ai. Kamata ke tulituli atu pē mo ʻAtele ʻi hono tuʻa. Nau afe mai eni ki he fetongi. ʻAtele ena, Tonga Hai mo ʻAtele, ʻApifoʻou, Toloa ena pē hono tafaʻaki he taimi ni. Kei taki mai pē Tonga Hai. Tonga Hai, ʻAtele, Toloa, ʻApifoʻou. Nau afe mai eni ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻUnu mai. Fetongi he taimi ni ʻa Tonga Hai. Fetongi mai mo ʻAtele. Tonga Hai mo ʻAtele. Toloa ena hono tafaʻaki pē. ʻAtele mo Tonga Hai he taimi ni. ʻAtele, Tonga Hai, Toloa. Nau ʻunu mai. Aʻu mai ki loto he taimi ni. ʻAtele, Tonga Hai pea mo Toloa. Nau aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻAtele, Tonga Hai, Toloa. ʻIo. Timi ia ʻa ʻAtele, hangē ko ena lave, ko e timi pē naʻe taimi lelei taha ko ē ʻaneafi. Pea ko nautolu pē ena ʻoku nau toe ikuna he ʻaho ni. Alexander Hafoka, Siaosi Mafi, ʻa ia ko Siaosi Toutai ʻa Mailefi Mafi. Ko Lomanitiesa ʻOfa ki Mausia, pea mo Siaosi Pita Junior Kolo, timi ia ʻa ʻAtele. ʻEnau lele ko ia ʻi he fainolo ko ia. Tau ʻunu pē. Tau ʻunu tautolu ʻi he taimi ni ki he intermediate. Tau ʻunu ki he intermediate he taimi ni. Tātā tuku pē eni ʻa ʻetau lele fuka ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻApifoʻou kia Joseph Poʻoi, Sione Kafoa, Patrick Tomasi, ko Maʻake Afu. Timi ʻa Takuilau ko James Fifita, Poasi Tuʻipulotu, Mate Mētali Koula Pāhulu, Sioeli ʻIlaiū. Timi ʻa ʻEua ko Manatu Hungalu, Sione Kiu, Tēvita Lātū mo Soape Hungalu. Timi ʻa Toloa, Sailosi Vea, Sione Vakatā, Sione Kātoa mo Sitaleki Fīnau. Timi ko ia ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Lolo, Brent ʻUlukakala, Lātū Latavao, Tēvita Kulikefu, mo Makamaile Fakahokotau. Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Vatu Mafi, Saia Pasikala, Samiu Kolope, Toudi Heimuli. ʻAtele ko Sefo Mailangi, Frank Kaihea, ko Paea ʻi Siamoka Taufalele, ko Felise Naufahu. Timi ʻa Tupou Hai ko Kava Hafoka, Paea Tonga, Taniela Langi pea mo Titali Kolomalu. Ko e vakai ko ē ki he anga e tuʻu ʻenau taimi. Ko e taimi lelei taha, ko e timi ko ia ʻa Toloa. Taimi lelei taha ia ʻi heʻenau ngaahi hiti, ko e timi ko ē ʻa Toloa. Toki ofi hake ki ai hono tafaʻaki ko Liahona, pea mo ʻAtele, pea mo Tonga Hai. ʻA ia ʻoku nau meimei potupotu tatau pē ngaahi timi ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa Toloa, ko Liahona, ko ʻAtele mo Tonga Hai. Ngaahi timi ia ke siofi heni. Maʻu e fetongi fika 4, maʻu e fetongi fika 3, maʻu e fetongi fika 2, mau maʻu atu. Kau fakataha atu heʻenau lele ko ia he taimi ni. Nau ʻosi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Kamata pē mei he leine 2. Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa ʻApifoʻou ʻi he leine ʻuluaki. Ko ia, ko e leine 2 pē ʻoku kamata atu ai ko Takuilau. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he leine ʻuluaki Tupou Hai. Nau ʻosi ngaahi fakaʻilonga, hinehina kātoa ngaahi fakaʻilonga. Iop, tuku atu he taimi ni, ʻuluaki mita 100. Nau tukuna atu he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. Kei vaeua atu he taimi ni ke nau fakaaʻu atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni, nau kei matamata tatau hake pē taimi ni. Ko ena Tupou Hai he leine tuʻa, ʻAtele atu pē ʻi loto. Vave ʻo te ʻasa Tonga Hai ʻi loto. ʻA Toloa ena kuo ʻosi oma mo ne ʻunu hake. Mo Liahona pē hono tafaʻaki, kei taki pē Tupou Hai, ʻAtele, Tonga Hai, pea mo Toloa. Nau afe mai ko ē ki he fetongi fika 2 he taimi ni, hangē ko ʻeku lave. Timi ʻa Toloa, Toloa he taimi ni kuo ʻasi mai ki muʻa. Toloa, Tonga Hai, pea mo ʻAtele mo Tupou Hai. Liahona ena nau tuʻa pē, ʻosi fakalaka ʻaupito, mavahe ʻaupito mai Toloa ia. Fetongi he taimi ni Toloa ia. Fetongi mai Tonga Hai mo ʻAtele. Mo Liahona mo ʻEua. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai he taimi ni Toloa ia. Ko e ua eni ʻetau fetuli mai ki ai. ʻOsi aʻu he taimi ni ʻa ʻEua ia. ʻUnu atu ʻa Toloa, fika ʻuluaki, ʻAtele, Liahona. Toloa, ʻAtele, Liahona. Intermediate boys ia. ʻIo, timi ia ko ē ʻa Toloa ia. Ikuna e mētali koula ko ia. Sailosi Vea, Sione Vakatā, Sione Kātoa mo Setaleki Fīnau. Mavahe ʻaupito. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Tānaki atu ai pē ia ki he fuʻu tēpile koula ko ia ʻa Toloa. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻoupeni. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻoupeni. ʻOku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻOlive ai. Moʻunga ʻOlive, ʻoku lele ai ʻa Petelo Naniseni, ko ʻAmoni Fifita, Fakaofo Tonga mo ʻIlaiasi Teputepu. ʻAtele ko Brian ʻOtukolo, Fotofili Mahe, ʻAsipeli Moʻuihelotu, Fusi, ko Tēvita Malungahu. ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Vetekina, Tēvita Kilioni, Tēvita Paukamea, Tēvita Tonga. ʻApifoʻou, Sione Veamatahau, Siaosi ʻOhi, Siua Vakatapu mo ʻAtonio Halasima. Tupou Hai ko Manatu Leleifi, Malakai Taʻiloa, ʻAsa Tuʻi mo Fehikitaki ʻUnga. Liahona ko Folauhola Tafuna, Siokatame Tamale, Lisiate Vea mo Sione Mafi. Toloa ko Mateaki Uele, Viliami Paongo, Sione Lutui mo Andrew Tonga. Lavengamālie ko ʻAliki ʻAlofi, Kaveinga Vaka, Viliami Tuipulotu pea mo Heamasi Fakalelu. ʻI he anga ko ē ʻetau kiʻi siosio atu ki he taimi, potupotu tatau pē ngaahi timi ia. ʻIkai ke fuʻu ʻilonga ha makehe ai, ka ʻoku hangē kiate au ko e timi ko ē ʻApifoʻou. Ko e timi ko ē ʻApifoʻou, ngalingali ko e timi ia ʻoku nau kiʻi vave. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu faikehekehe. ʻA ia ko ʻApifoʻou mo Tupou Hai. Kātaki kau sipoti ko eni ʻi loto. Pea mo Toloa. Timi sīnia pē totonu ke kei tuʻu ʻi loto. Kātoa. ʻE pehē foki ki ʻEua. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ko ē ke fai hono siofi. Teuteu e laka, fakatokangaʻi ange ʻoku kei fai ʻa e. Neongo ʻoku lele star ko ia ʻa Moʻunga ʻOlive, ʻa Petelo Naniseni heni. ʻOku hangē ko e lau ha toʻa ʻe tuʻu tokotaha. Ko e toʻa moʻoni ia. Foki leva ʻa e ngaahi timi. Ko ia ko ʻene tuʻu ʻana ia ko ē ʻi heʻenau tuʻu ko ē he taimi ni. Totonu ke nau kei ʻi loto. Timi ʻa ʻAtele hangē kiate au ko ena e taimi fika nima lelei taha. Tau kei talitali pē ke fetongi fika ua. Maau e fā, maau e tolu, maau mai e fetongi fika ua. Ko ia, fakamāopoopo atu pē he ngaahi tuliki, fakamāopoopo atu pē ngaahi tuliki he kae maau mālie, kae tuku atu ʻa e kau lele. ʻOsi tuʻu ki honau tuʻuʻanga, leini ʻuluaki pē ko Moʻunga ʻOlive, ʻAtele, ʻEua, ʻApifoʻou, Tupou Hai, Liahona, Toloa, Lavengamālie ki tuʻa. Maau kātoa ngaahi tuliki, toe pē ʻene starter, ʻio, maau mo e starter. Tuku, kiʻi false starter. Toe foki mai ke kamata foʻou. Mahino pē foki ko e ʻalu ko ē ki he ngaahi kalasi ko eni ko e ngaahi kalasi eni ʻo e ika taʻane eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ʻoku nau kiʻi lolongo, kiʻi lolongo matanga. Ko e kiʻi nonga eni, kae toki hake mai foʻi peau. Ko ia ko e kiʻi longonoa ko ē he taimi ni, ka ko e teuteu atu pē ki heʻetau fakakakato ai pē tautolu. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100 ena. Tuku atu he taimi ni nau kei matamata tatau atu pē taimi ni, nau afeafe atu he taimi ni ke ʻalu ki he fetongi fika ʻuluaki. Matamata tatau ko e matamata lelei ʻenau lele. Fetongi atu he taimi ni muʻa, fetongi ai pē ʻa Lavengamālie mo Toloa ʻi muʻa he taimi ni. Toloa ena kuo ʻosi falaka hake mo Liahona. Liahona ena hono tuʻa, Toloa, Liahona, Lavengamālie pē ʻi tuʻa. Vave ʻaupito mo Tuliata Tupouhai pea mo ʻApifoʻou. Pehē foki ki ʻEua. Nau afe atu he taimi ni ki he fetongi fika ua. Fetongi he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi atu ʻa Liahona he taimi ni pea mo Lavengamālie. Nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ē ki he 150. Kei Toloa pē. Toloa pē ena, Liahona. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi mai mo Liahona. Fetongi mai ʻApifoʻou. Haʻu he taimi ni leini loto Moʻunga ʻŌlive. Moʻunga ʻŌlive ena leini loto. Vave ʻaupito ʻene tulituli hake. Nau ʻunu mai. Falaka hake he taimi ni ʻa ʻEua. ʻEua mo Toloa. ʻEua ena mo Toloa ʻoku na fetaʻotaʻomi mālie hake. ʻIo. Tō atu e timi ʻa ʻEua ia. Mālie ʻaupito ʻa e tuli mālie ko ia ʻa ʻEua. He foʻi lele mālie ʻaupito ko ia. Timi ʻa ʻEua. ʻOku ʻi ai ko ena Sione Vetekina, Tēvita Kilioni, Tēvita Paukamea mo Tēvita Tonga. Masiʻi ia ko Paukamea. Tō atu moʻoni ʻa e fakaʻaliʻali ko ia timi ʻa ʻEua. ʻEnau foʻi afeafe mai ko ē ke fakaʻosiʻosi mai. Naʻe kiʻi tōmui mai ʻEua, ka ko e tuli mai ko ē ʻa e masiʻi. Toloa, ʻEua, pea mo ʻApifoʻou hena pea mo Liahona hono tafaʻaki, ē. Nau ʻunu hake ko ē he taimi ni ki he haʻu ko ē ki he tepi. Iop. Tō atu ʻa ʻEua. Tānaki atu ai pē ki he tēpile koula ʻa ʻEua. Mālie. ʻI ai e Nesinolo. Ko e Nesinolo. ʻA ia ko e Nesinolo fefine eni ʻoku lele ko eni. ʻA ia ko e foʻi timi ʻe ua. Ko ʻEua mo Tailulu. Leni tolu Tailulu. Hangē pē kau kiʻi mālōlō ke ko e leni ko ia. ʻEua mo Tailulu pē ena. Ongo foʻi leni pē ʻe ua, ongo foʻi lele pē ʻe ua he Nesinolo. He lele fuka ko eni ʻa e Nesinolo fefine. Ko e ngaahi timi fakakalapu. Kau ngaahi laka mei he ngaahi tēniti he taimi ni. Timi fakakalapu eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Officials. Mou ō mai ʻo fakasiosio mai ka fiefia. Ngali maau mai ngaahi tuliki. Mālō e ngāue. Ia ki meʻaʻofa. ʻUnu atu he taimi ni ki he tau lele fuka ko ia ʻa e National. ʻOsi maau mai he taimi ni ʻa e fuka hinehina kotoa, teuteu ke nau tuku atu. Iop, tuku atu he taimi ni ʻa e lele ko eni. ʻIkai, kate, ʻoku hangē naʻe fai ha false start. Ko ia, fakafoki mai he taimi ni ke nau toe lele foʻou atu pē, ko e timi pē ua. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he grandstand. Tau tauhi e melino mo e ʻofa. Fiefia melino mo e ʻofa. Mo e talangofua. Ko ʻetau moto ia. National Women. ʻIo, tuku atu he taimi ni, ka ko ena timi ia, ko Tailulu pea mo ʻEua pē ena. Tailulu mo ʻEua, ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni, fetongi atu ʻa Tailulu, ko ʻEua naʻa ʻomi mai ʻene kiʻi tulituli atu. Tailulu mo ʻEua. ʻEua, manga lelei atu ʻa ʻEua. Kei taki pē ʻa Tailulu ʻi he fika ʻuluaki. Unu atu ke fetongi he taimi ni. Na fetongi fakataha pē. Fetongi atu ʻa Tailulu, fetongi atu pea mo ʻEua. ʻIo, fetongi fika ua ia. Na afeafe mai he taimi ni ki he 150 he taimi ni. Tailulu pē mo ʻEua. Hangē ʻoku kiʻi falaka mai he taimi ni, ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Tailulu ia. Haʻu mai nautolu ke nau fetongi fakaʻosi. Toe ʻoma ʻaupito, ʻaupito ʻa e fetongi fakaʻosi ʻa Tailulu. Ata ka tau pasipasi atu. ʻO ia. ʻAo, pasipasi atu. ʻEua! Mālie ʻEua. Show ʻa ʻEua ia. ʻIo. ʻIo. ʻOsi mahino ʻaupito ʻa ʻEua ia he tuʻunga ko ia. Mālō National Women. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata lalahi eni. Fakaʻosi ʻaki ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e Ko e lelesivi fakaʻosi eni ʻetau sipoti hono 96. 4 by 100 meters relay senior boys. Ko ʻetau lele fakaʻosi eni hono tuku mai mei heʻetau MC. Lane two, Piaia Saʻantelu, ʻo lele ʻa Sione Fehoko, Tēvita Veikoso, Solomone Kitekeiʻaho, mo ʻAlatini Pōmale. Lele hei ʻatele ʻa Seti Moʻunga, Taufa, Oscar Hoagland, Sosefo Fatai, Mulinuʻu Tuʻineau. ʻEua ko Christopher Veituna, ʻAmini Tōpui, Viliami Lelenga, Sami Uelalama. ʻApi Foʻou ko Lolesio Sailosi, Tēvita Heitonga, ʻUna Latiume. ʻIkai ke tau muimui lelei atu heʻetau lele. Moʻunga ʻŌlive. ʻEua. Lane tolu, Tonga High School. Lane fā. Ko ʻEua Tonga High. Lane nima, Kolisi ko Tupou. Toloa. Lane ono, Tailulu. Lane fitu, Liahona. Lane valu, Lavemaali. Tailulu, ē? ʻA ia ko ʻEua, Tonga High, Toloa, ʻEua, Liahona, mo Lavengamālie. National eni ia. ʻA ia te tau laki ʻunu ki he National ka tau toki ʻunu ai ki he senior ki he fakaʻosi. Toki leva taimi ni ki homou ngaahi ʻapiako, teuteu e laka. Kole atu ki he kau ʻōfisiale loto malaʻe. Mou lava mai leva ki he grandstand. ʻAi kehe, tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, ko e National eni ʻoku lele ko eni, pe ko e ngaahi kalapu eni. Tau ʻunu tautolu ki ai he taimi ni. National Men. Tuku atu e taimi ni nau kei matamata tatau atu pē Toloa ena pea mo Liahona, ʻilonga ʻaupito ʻena ʻasi ʻanaua. Aʻu atu e taimi ni ki he ofiofi ke fetongi ʻuluaki e taimi ni, fetongi atu e taimi ni ko Liahona pea mo Toloa. ʻUnu atu ai pē. Lavengamālie ena ʻi tuʻa ia naua. ʻA ia ko Liahona, Toloa, Lavengamālie. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Tailulu he leni ko ia loto. Kae pehē foki ki loto mālie ʻaupito ki ai ko ia ʻa Tonga High. Nau afe mai ko ē fetongi ʻa Toloa he taimi ni. Mau, kiʻi fakalaka mai Toloa he taimi ni. ʻI Liahona. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni ke fetongi fakaʻosi. ʻUnu mai taimi ni. Fetongi ʻa Toloa ia. Fetongi taimi ni mo Liahona. Fetongi mai pea mo Tonga High he taimi ni. Ka kuo nau haʻu ai pē nautolu he foʻi lele pē ko ia. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Toloa ia. Liahona ena mo Tonga High. ʻUnu atu e taimi ni ki he tepi. Aʻu atu ʻa Toloa. Aʻu atu ʻa Liahona mo Tonga High. ʻIo. Aʻu atu ki ai mo Lavengamālie pea mo Tailulu. Ko ʻEua ena kuo lele pē ke aʻu. ʻIo. Mālie ʻaupito. ʻA e fakaaʻuaʻu ko ia ʻa ʻetau lele ʻi he lolotonga ni ia. National ia. Toloa ia. Ko e vaotā ia. Tau kiʻi ʻunu mai leva ki he fakaʻosi ʻaupito eni. Fakaʻosi ʻaupito eni ʻoku tau ʻi ai. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, timi ʻa Sanitelu, ko Sione Fehoko, Tēvita Veikoso, Solomone Kitekeiʻaho mo ʻAlatini Pōmale. Timi ʻa ʻAtele ko Seti Taufa, Sefo Fatai, Oscar Hoagland, Mulinuʻu Tuʻineau. ʻEua ko Christopher Veituna, ʻAmini Tōpui, Viliami Lelenga mo Samuela Lama. ʻApi Foʻou ko Lolesio Sailosi, Tēvita Heitonga, ʻUna Latiume mo Frederick Hausia. Timi ʻa Toloa, Sione Paseka, Violet Lātū, Līvai Piukana mo Henele Tolu. Timi ʻa Liahona, Kiunga Ofahulu, Tiʻo Uasilaʻa, Melino Tafuna mo Christian Tupou. Timi ʻa Tonga Hai ko Maama Tonga, Anthony Mafi, Sefo Setefano mo Sifa Tohi. Timi ko ia ʻa Takuilau ko Talikavi. Timi ko ia ʻa Takuilau ko Talikavili ʻUlutaufonua, ʻApikotoa Limoni, pea mo Visesio Tolu, pea mo ʻAnitema Tupoumālohi. Ko e mālie taha, tuku pē ke fakamuimui. Mālie taha ai. ʻOsi maau e ngaahi timi ʻi loto he taimi ni. Sanitelu, ʻAtele, ʻEua, ʻApi Foʻou, Toloa, Liahona, Tonga Hai, pea mo Takuilau ki tuʻa. Ko ʻetau ʻunu ko ē ki he ngaahi taimi, ʻoku ou vakai hifo ko e taimi lelei pē ko e timi ko ē ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona, ko e timi ena ʻe taimi lelei taha mei heʻenau ngaahi hiti. Ka ʻoku na vāvāofi ʻaupito mo Toloa. ʻA ia ko Liahona, ko Toloa, pea mo Tonga Hai mo ʻApi Foʻou. Ko e ngaahi timi ia ʻoku naʻe vave ko ē ʻenau taimi, ē? Ngaahi timi ia ko ē naʻe taimi lelei. ʻA ia ko Liahona. Ko Toloa, ʻApi Foʻou mo Tonga Hai. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku siofi heni. Tuku kehe ange timi ʻa ʻAtele, naʻa nau toki fai ha mana. Ko e taimi ni ʻuluaki mita ʻe 100 he taimi ni. Matamata tatau atu pē ʻenau lele. ʻIlonga ʻaupito ʻa Liahona ʻi he leini ko ia ʻi loto ʻi tuʻa. Afeafe mai ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Fetongi ʻa Liahona he taimi ni. ʻIlonga ʻa Liahona. Liahona ena pea mo Tonga Hai. Liahona, Tonga Hai, Toloa ena hono tafaʻaki pea mo ʻApi Foʻou. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau ai. Ka ʻoku nau afe mai ki he fetongi fika ua. Fetongi ʻa e taimi ni ʻa Toloa. Toloa, Tonga Hai, tōmui atu fetongi ʻa Tonga Hai. Toloa ena mo Liahona pē. Toloa ena mo Liahona. ʻApi Foʻou pē ʻi leini loto. Nau afeafe mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi mai he taimi ni. Toloa mo Liahona. ʻApi Foʻou ena ʻoku tōmui ʻene fetongi. Toloa mo Liahona. Toloa mo Liahona he taimi ni naʻe tuku mai. ʻIo, Liahona mo Toloa he taimi ni. Falaka ʻa Liahona he taimi ni. ʻAlu ki he tepi. ʻUnu atu ʻa Liahona. ʻUluaki Liahona, Toloa, pea mo ʻApi Foʻou. Mālieʻanga ia ʻetau foʻi lele ko ia. Liahona, timi ʻa Liahona, ko e timi pē naʻe taimi lelei taha ʻi heʻenau hiti. Kiunga ʻOfahulu, ko Tiʻo Uasilaʻa, ko Melino Tafuna, pea mo Christian Tupou. Timi ia ʻo e ikuna ia. Timi ko ia ʻa Liahona. Pea ko ʻene lava ia e ngaahi feʻauhi lele. Lava e ngaahi feʻauhi lele. Te tānaki atu ai pē ia ki he tēpile koula ko ē ʻa Liahona. Tānaki atu ai pē ki he tēpile koula ko ē ʻa Liahona ʻi heʻenau ngaahi mētali koula. ʻE fakakakato atu ai pē ʻa ʻetau fononga ko ia ʻo e tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. ʻIo, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻE kakato ia ko ē ʻetau ngaahi feʻauhi ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki he taimi ni. Laka mai leva e taimi ni. ʻIo, tuku mai he taimi ni ʻo Stone ke kamata mai ʻetau laka he taimi ni. Haʻu e laka Tonga Hai ena ʻoku kei fokotuʻutuʻu pē ia. ʻOku tonu leva ke fai mo ʻenau tuku mai. Toe kiʻi, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi fulihi foki ki he laka tāpuni. Ko e pē mo e fulihi ki he kau toʻo fuka. Pea mo e kau laka taki ko ia he laka tāpuni, mei he laka fakaava. Naʻa tau kiʻi lave foki tautolu ki he laka fakaava ʻa kinautolu ko ia te nau taki mai ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie ke fai ha toe kiʻi takai ʻo vakaiʻi ʻetau kau taki laka ko ia e ngaahi ako he fakaʻosiʻosi ko eni. Ka ko e te tau fononga fakataha pē mo e laka tāpuni ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai he lolotonga ni. Ke fakakakato ai pē mo ʻetau ngaahi polokalama ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e ifi ena kuo ʻosi fakalelea mai pē ia mei loto malaʻe hē, ka ko e fai mo kamata mai ʻetau laka. He ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku taimi lelei pē ʻetau ʻunu atu ko eni. Mahalo naʻa tau aʻu pē ki he tāito e laʻā. Siʻisiʻi ʻeku tui te tau aʻu ki he tō e laʻā. Tuʻu ʻana ko eni, ko e ngataʻanga pē he tāito e laʻā. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Tonga Hai ia. ʻIo, ʻunu mai he taimi ni ʻa Tonga Hai ia pea mo ʻenau kau lele he taimi ni. ʻIa tau fakaʻuaʻua atu ai pē. Kātaki tau fakaʻosi atu timi sipoti ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻIo, Ako Māʻolunga eni ʻo Tonga. ʻOku nau laka mai ko eni muʻa ko eni he taimi ni. Ngalingali ʻoku taki mai pē ia ʻe Mafi Taeluafi. ʻIo, Mafi Taeluafi ena ʻoku ne taki mai ʻenau laka. Sione Taione. Laka ko ia Tonga Hai. Haʻu ai pea mo Siosifa Tohi. Pehē foki kia Tupou Hikila. Pea mo ʻenau star ko ia ko Sātini. Ko ia ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tāpaita Sātini. Ko ʻenau taki laka mai ko e kau laka ia he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e foʻi tekiteki ko ia ʻo Sātini. ʻAi ke tau ʻunu mai tautolu ia. Tonga Hai ia. Laka pē mo kinautolu. Timi ko ia Tonga Hai ʻi he taʻu ni. Hangē ko e lau, naʻe kiʻi tokanga Tonga Hai ki he ako he taʻu ni. Haʻu mai mo e kau tufa lole ia ʻi mui, ē? Toe pē ke laku mai. Ko e kau fakakaekae ʻataʻatā pē naʻa nau toe lue atu mo e ngaahi poulu ko ē ʻi mui. ʻUnu mai he taimi ni e timi ko ia ʻa ʻEua. ʻIo, timi ʻa ʻEua ena ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko Falesiu Tonga pea mo Viliami Lātū ko e ongo kapiteni ia. Pehē foki ki he kau star ko ia ʻa ʻEua ʻi he malaʻe ko ia ʻo e lele, ʻe fānau fefine. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi kau feʻauhi lelei ʻaupito mei he timi ko ia ʻa ʻEua. Ka ko e fakatahataha mai ia, timi fakatahataha ia ʻa ʻEua. ʻUnu atu ʻa ʻEua he taimi ni, ko ʻenau teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito hangē ko ʻeku Lave ko ē ki he teunga ʻo ʻEua Fungafonua. Timi ia ʻa Fungafonua. Unu mai Kolisi Tonga he taimi ni. Pea mo ʻenau laka. ʻIo, ko e kau laka ia ʻa e Kolisi Tonga he taimi ni. Ko e Mafi Tokimana Moʻui ia. Taki mai ʻetau laka. Unu mai mo e kau star ʻa e Kolisi Tonga ai. Kau ai mo e siʻi ko eni ko Lomani Tiesa Mausia. Talavou ia ʻa e kalasi ko e junior ʻa e Kolisi Tonga. Unu mai ʻa e Kolisi Tonga he taimi ni ki muʻa. ʻI ai pē mo e kau timi mei loto. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi atu ki he pena ko ē ʻa ʻAtele. Pena ko ē ʻa ʻAtele. ʻOku ʻasi ai e Broadcom ai. Ko e poupou ia e Broadcom. 87.5 mo ʻetau live streaming ki he timi ko ia ʻa ʻAtele mo e fakakaekae ʻa ʻAtele. Neongo naʻe ʻikai ke nau aʻu mai ki he fainolo ʻo e feʻauhi fakakaekae. Mahuʻinga pē ʻetau poupou ki ai. Unu mai, unu mai ai pē ʻa e ʻi lau folofola ʻa e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Timi ʻa e Kolisi Tonga. ʻAtele ia. Unu nautolu ia he taimi ni, kae hoko mai. Ko e laka ko eni ʻoku fakakakato ai e kātoanga tāpuni. Unu mai he taimi ni ʻa Tailulu. Tailulu ena ko e kapiteni ʻa Tailulu ko Tevita Vī. ʻI he vai ko Maata Heilala ko e ongo taki foki ia. Pea ko e kau feʻauhi tuʻukimuʻa ko ē ʻa Tailulu ʻi he fānau fefine. Hangē ko ia ko Susana Kaufusi. Ko e finemui ia mei Tailulu. Susana Kaufusi ʻi he junior. Mālie ʻaupito ko ia ʻo e feʻauhi ʻa e finemui ko eni. Ko ʻene ngaahi mētali kuo ikuna maʻa Tailulu. ʻE foki ia Sikini Taulamu. Ko e fānau fefine ʻa Tailulu ia. Unu ʻa Tailulu. Unu mai taimi ni ʻa Kuini Sālote ia. Unu mai taimi ni ʻa Kuini Sālote. Ka ko e kau feʻauhi ko ia ʻa Kuini Sālote. Ko Kuini Sālote ko ē ʻoku haʻu ko eni. Mahino pē foki ʻa e kapiteni ko Florence Hakalo, ko e kapiteni ko ia e timi sipoti ko ia ʻa Kuini Sālote. ʻOku ne taki mai pē ʻa e laka. Kātoa e kau star kotoa ia kau ʻi loto pē nautolu ia ʻi he laka. Fakaʻofoʻofa ʻa e teunga ʻo Kuini Sālote. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau teunga. Nau kahoa mai pē mo ʻenau ngaahi mētali. Fakaʻofoʻofa maʻu pē, ʻoku ou lau, fakaʻofoʻofa maʻu pē ʻa e teuteu ia ʻo e teunga ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻEnau teunga sipoti anga maheni pē, mālie, mālie tamaiki. ʻI honau, ʻai mo honau kiʻi palaea. Sūlapa hinehina mo e tokoni hinehina. ʻA e taha ko ē honau teunga. Fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito. ʻIo, Kuini Sālote naʻe ʻi ai he taimi ni. Pāpapa Kuini Sālote hoko atu. Unu mai he taimi ni ko Māmaloa. Unu mai he taimi ni Māmaloa. Ka ko e timi ʻa Māmaloa. Mālō, mālō. Ko e timi sipoti eni ʻa Māmaloa High School, mei Māmaloa. Tatau pē ʻa fefine mo tangata. Mou pasipasi atu. Kae hangē ko e lau mana hena e taʻu kahaʻu. Māmaloa High School. Mana hena e taʻu kahaʻu. Ko e liu mai ʻa Māmaloa. Fakaaoao moʻoni. Māmaloa, Māmaloa. Ko Teunga. Tō atu mo ʻene fakaʻofoʻofa ʻa Teunga Māmaloa. Fakatuʻapuleʻanga moʻoni. Mālō. Māmaloa ia. ʻUnu mai he taimi ni. Ko Tupou Hai eni ʻoku ʻunu mai he taimi ni. Tupou Hai eni ʻoku ʻunu mai he taimi ni. Poto Lata Mafi. Ko e star foki ia ʻa Tupou Hai ia. Poto Lata Mafi, ʻikai mole seli tai. Ko e ongo fafine lele mālie ia Tupou Hai ʻi he malaʻe ko ia ʻo e lele. Lesieli Tai pea mo Tolata Mafi. Ko e ongo fefine lele mālie ia. Timi ko ia ʻa Tupou Hai. ʻUnu mai he taimi ni ʻa e ako lotoloto Uēsiliana. FWC Christian College. ʻIo. Ko ena ʻoku nau ʻunu mai nautolu he taimi ni. Hangē ko e lau mana hena ʻetau kahaʻu. ʻUnu mai Moʻunga ʻOlive taimi ni. Moʻunga ʻOlive ena mo ʻenau star. Moʻunga ʻOlive, hangē ko ena tau faʻa lave ko ē ki ai ʻe Masiʻi. ʻIo. Ko ena ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Moʻunga ʻOlive. Hangē ko e lave, ko e foʻi kaipola pau ʻaupito ia mo e maʻalali ʻa Moʻunga ʻOlive ʻi heʻenau tangata lele ko ia ko Petelo Naniseni. Petelo Naniseni ia, mei Moʻunga ʻOlive. Ko e star ia. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Toloa. Takitau mai pē ʻa Toloa. Ko ia, Kolisi ko Tupou ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, tokolahi ʻaupito kau leka ia, ko e kau star Toloa. Kau ai leka ko ē ko Takilesinau. Ka ʻoku nau tuʻu kotoa pē ki mui, kae takilaka mai pē kapiteni pē, pea mo e matāpule lahi pē ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Liahona ena ʻoku ʻunu mai ko eni he taimi ni. Ko ʻenau kau star ena ʻa Liahona ena ʻoku nau haʻu ko ena he taimi ni. Timi ko ia ʻa Liahona. Kei taki mai pē foki ʻa Liahona ia ʻe heʻenau ngaahi kau takilaka pē ʻo kau ai Kaʻini Vaitai. Ko e kapiteni pē ʻa Kaʻini Vaitai. Ko e star pē ia ʻa Liahona ia. Tiʻo Uasilaʻa, ko Christian Tupou. Ko e kau star ia ʻa Liahona ia. Tautautefito ki he finemui ko ē ko Kaʻini Vaitai. Mo e ngaahi kau star mei loto malaʻe. ʻUnu mai ia ko Liahona ia. Fakaofi mai he taimi ni ko Lavengamālie. Lavengamālie ʻoku nau ʻunu mai nautolu he taimi ni ke tau fakataha mai ko e Toʻofuka pē. Ko e ongo Toʻofuka pē ia. ʻOku na toʻo mai fuka, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe laka makehe ia. ʻOku ʻi ai e kau ngaahi kau tuʻukimuʻa foki ia mei he timi ko ē ʻa Lavengamālie. He anga ko ē ʻetau vakai ki ai, tatau pē ʻa tangata mo fafine. ʻE tautautefito eni ki he ngaahi kalasi lalahi. Ko e ngaahi kalasi lalahi, meimei naʻe ʻi ai e kau tuʻukimuʻa ko ia ʻa Lavengamālie ai. ʻIo, tuku mai ʻa Lavengamālie ia he tafaʻaki ko ia. ʻI ai ʻenau kiʻi fakaʻapaʻapa ʻe fakahoko, ko e Toʻofuka ko ena ko Susana Tuʻipulotu ia. Ko Susana Nukonuka Tuʻipulotu. Ko ʻenau mētali polonisi ena he 1500 ko ia ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito Open. tui. Hoko atu ki he ngaahi mētali loto. Tui mai pē fānau ʻenau ngaahi mētali. Mei he lalahi ki he iiki. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga lavengamālie ia. Laka mai Taʻatonu. Ke maʻu ke vavevave mai ʻetau ngaahi ʻUnu mai he taimi ni ko Sā ʻAnitelū eni, nau ofi mai he taimi ni. Makehe pē foki ʻenau tangata toʻo fuka ʻanaua ia. Ko e ongo tama toʻo fuka ia mei Maʻufanga. Ia, ko e ongo tangata toʻo fuka ia, ko e ongo tangata ia Mehikite mei Maʻufanga. Ka ko ia ko e toʻo fuka Tonga. Ako māʻolunga Sā ʻAnitelū, fakaʻofoʻofa ʻaupito e makehe teunga Sā ʻAnitelū. Hangē ia ʻoku nau laka nautolu ha sipoti fakavahaʻapuleʻanga. Ko e sipoti fakavahaʻapuleʻanga international, ʻoku pehē ni tofu pē anga ʻenau laka. ʻOku ʻi ai e ongo teunga toʻo fuka, fuka ʻo e fonua, fuka ʻo e timi, pea mo e teunga fakatonga. Taʻovala, ko e pule taha e fānau fefine mo e kiekie. ʻIo, ko eni te fakahoko pē mo ʻenau kiʻi fakaʻapaʻapa mo e lau veesi. Ia. ʻI he taimi ni, ʻunu mai he taimi ni ko Takuilau. Takuilau ena ʻoku nau haʻu he taimi ni ko ʻenau finemui ko ia ko Malia Soakai. Ko e star ia ʻa Takuilau ia. Malia Soakai, toʻo fuka mai ai pē he tafaʻaki ko Soakimi Liavaʻa, ko ʻenau kau taki ia ko Meliana Manumuʻa. Tuʻu ki muʻa ia ʻi he timi ko ia ʻa Takuilau ia. Ko ia. Pea pehē foki kia Lanumata. Kau tuʻu ki muʻa mei he timi ko ia ʻa Takuilau. Ko eni te fai fakaʻapaʻapa mo e lau veesi folofola ia ʻa Takuilau. ʻIo, ko e timi ena ʻa Takuilau, ʻoku nau fakaʻapaʻapa nautolu ia. ʻUnu mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena ʻoku ʻunu mai he taimi ni. ʻIo. ʻOku nau ʻi ai ʻa Sione Vea Matahau, ko Ianitama ʻAtoa, kau star ia ʻa ʻApifoʻou. Nau fakaofiofi mai fakaʻapaʻapa he taimi ni. ʻI ai mo, ʻi ai ko e toʻo fuka ia, ʻia Malia Kaihea, mo Soane Huhane, ko e ongo matāpule ia. Feleunga Mafi, ko Sione Vea Matahau, ko e kau kapiteni ia. Pea pehē foki heʻenau star ko ena ko Ianitama ʻAtoa. ʻI he ʻōpeni ko ia fānau fefine. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga ko ia ʻo ʻApifoʻou. Taha, he koeʻuhi foki ʻoku ʻomai fakataha pē mei he feituʻu pē taha. Meʻa atu pē ki he ngaahi fakaʻilonga, ko e ngaahi loko ko ia e ngaahi kautaha ʻoku nau tā. ʻUnu mai heni ngaahi ako lotoloto he taimi ni. Ko e vahe kolo eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e timi ko ia vahe kolo. Mahino ʻaupito pē heni ʻa ʻetau fānau ko ia mei he timi ʻa vahe kolo. Ko ia. ʻI ai ʻa ʻOfa Square, ko e taha ia he kau fefine tuʻu ki muʻa he timi ko ia ʻa vahe kolo, ʻa ʻOfa Square. ʻI heʻene ngaahi fakaʻaliʻali ko ia naʻe fakahoko. Vahe kolo ia. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Vahe Hahake. ʻO Vahe Hahake ia ko ʻenau star ʻanautolu ko Langa Kalipeni. Mei he Mitseti. Taki mai ʻenau laka he taimi ni ko Langa Kalipeni ia. Ko e star ia ʻa Hahake. Teunga lelei ʻaupito e teunga ʻo Hahake. Fakataha mai pē foki heni e kau lele mei Hahake ʻUluaki mo Hahake Ua naʻe lele ko ē heʻetau lele ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. ʻUnu atu he taimi ni. ʻIo, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Hihifo. Hahake naʻa kuo lava atu ko Hihifo eni ʻoku ʻunu mai he taimi ni. Hihifo ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi ongo star ko ena ko ʻĒmosi Moala pea mo Jouda Tuʻitakau. Ko e ongo leka ia he Mitseti ko ē ʻa Hihifo. Ko e ongo leka mālie ʻaupito ia ʻi he timi ko eni ʻa Hihifo. ʻE foki ʻenau fānau fefine. Ka ko e hingoa ko ena e ongo tama ko ia. Ongo tama ia ʻoku na tuʻu ki muʻa mai. E style e lue ko ia ʻa e timi ʻa e Lausiʻi mei Hihifo. ʻOua. ʻAlu fakatafaʻaki, ʻalu fakatafaʻaki. Mālie. Mālie Hihifo. ʻOua. ʻOua. Hangē ko e lave ko e soulu ena e kau ʻuliʻuli ko ē ʻa ʻAmelika ena ʻoku nau ngāueʻaki e ngaahi laka pehē he taimi ko ē ʻoku nau laka fiefia ai ʻenau ngaahi kātoanga. ʻUnu mai he taimi ni ʻa e timi ko ia ʻa Haʻapai. ʻIo, ko e timi ʻa Haʻapai ia. ʻI ai e kau tuʻukimuʻa ia ʻi heʻetau timi ko ia ʻa Haʻapai. Mahino ʻoku tuifio mai pē e ngaahi timi ai. Ka ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni he timi ko ia ʻa Haʻapai, kau tuʻukimuʻa e timi ko ia ʻa Haʻapai. Mālie ʻaupito. Haʻapai he taimi ni, Kalolaine Loni, ko e kau tautehina Loni. Ko e haʻu kātoa ia mei Haʻapai hena, heʻetau timi ko ia Haʻapai. Ko Malia Loni. Ko e kau tautehina ko ia Loni, ko e kau leka Haʻapai ia. Mālie e anga ʻenau feʻauhi ko ia naʻa nau kau ʻaki he taʻu ni. ʻUnu atu ʻetau timi ʻa Haʻapai. ʻUnu mai ʻetau timi ko ia ʻa e Side School ē. ʻUnu mai taimi ni ʻa Side School. Kei taki mai pē ʻetau laka ʻe Side School. ʻE Alexandra Pomana. Ko e ongo tama toʻo fuka pē ko Siope Vaʻinga pea mo Fatai Havealeta. Nau ʻunu mai nautolu he taimi ni. Naʻe ʻi ai e ngaahi mētali ʻa Tonga Side School, kau tuʻukimuʻa Tonga Side School. Hangē ko ʻenau talavou ko ia ko e finemui ko ia ko Tangimausia Sili ʻi he Mitseti. Tamaiki fefine. Side School ia. Pea mo pehē foki ʻa Mele Holoʻia. Ko e kau finemui lele mālie ia ʻa e timi ko ia ʻa Side School. Pea pehē mo tama ʻi he kau tama tangata. Ko e masiʻi ai ko Charlie Taufa. Ka naʻe ʻikai ke fuʻu fakatokangaʻi e masiʻi he ngaahi lele, ē. Mahalo pē naʻe ʻi meʻa ʻe 22 e vaʻe masiʻi. Ē, ʻikai ke. Ko ia, ko e fakaʻosi ia ʻo e ngaahi timi laka. Ka ko ʻetau ʻunu atu eni ki hono fakamāʻopoʻopo ko ia. Tau ʻunu atu eni ki hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho. Kātoanga hono 96. ʻE fakamāʻopoʻopo atu ai pē ia ʻi he taimi ni. ʻE taimi lahi ʻe Lea ʻe tuku ki heʻetau MC, kia Taisia Maʻu, ke ne fakakakato atu e toenga ʻetau polokalama ʻoku tau ʻi ai ʻi he kātoanga tāpuni. ʻIo, mou lolotonga kau fakataha atu ʻi heʻetau fakakakato atu pē ʻa e polokalama ko ia ʻo e kātoanga tāpuni ʻo e sipoti hono 96. Kei meʻa pē heni e fakalangilangi ʻEiki Nōpele Vaea, ʻe fakakakato atu ai pē ia ʻa ʻetau polokalama tuku, ko e kātoanga tāpuni, ouau tāpuni ʻo e sipoti hono 96. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mālō. Kātaki e ngaahi timi sipoti. ʻE lava pē ke mou tangutu hifo ki lalo, ka tau fakakakato ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Kātaki e kau feʻauhi te nau ui atu honau hingoa ke kau ʻi he foaki mētali. Kātaki fakatoʻotoʻo. Fakavavevave mai pē ki he puha ke lava ʻo foaki atu ʻa e ngaahi mētali. Kole atu pē ʻEiki Fakalangilangi, holo pē hoʻo meʻa, kae foaki ange ʻo fakakakato ʻa e ngaahi mētali ko eni. Tau kamata pea mei he tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kelekōlio ʻAsi, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 12.56. Ko e ua mo e mētali siliva, Charles Seti Junior Havili, pea mei he Kolisi Tonga, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Tevita Kolo, mei Ako Māʻolunga Tonga. Junior boys shot put. First, with the gold medal, Kelekōlio ʻAsi of Liahona High School. Second, with the silver medals, Charles Seti Junior Havili of Tonga College. And third, with the bronze medals, Tevita Kolo of Tonga High School. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he puna māʻolunga fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Kerisimi ʻAngaʻaelangi Fīnau pea mei he Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 1, māʻolunga ko e mita ʻe 1.65. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sione Takataka mei he Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Saimone Mahe mei he Kolisi ʻApifoʻou. Intermediate boys high jump, first with the gold medals, Kerisim ʻAngaʻaelangi Fīnau of Tupou College. Second with the silver medal, Sione Takataka of Tonga High School. And third with the bronze medal, Saimone Mahe of ʻApifoʻou College. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e mamaʻo ko e mita ʻe 9.27. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Veti Kalesio Kei, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Manatu Hafoka ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Intermediate girls triple jump. First with the gold medals, ʻOfa Tuifua of Liahona High School. Second with the silver, Veti Kalesio Kei of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Manatu Hafoka, again of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kaveinga Vaka, Kolisi Lavengamālie. Ko e māʻolunga, ko e lōloa, ko e mita ʻe 11.87. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Koloi, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tevita Kilioni, ʻEua Secondary School. Open boys triple jump. First with the gold medals, Kaveinga Vaka of Lavengamālie Christian College. Second with the silver, ʻOfa Koloi of Tonga High School. And third with the bronze medal, Tevita Kilioni of ʻEua Secondary School. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiueti Lauhingoa, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.42. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Ruth Calmet, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Milolina Tupou, Ako Māʻolunga Tonga. Intermediate girls high jump. Gold medalist, Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. Second with the silver medal, Ruth Calmet of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Milolina Tupou of Tonga High School. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolosika ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Malakai Mafi ʻo e Kolisi Tonga. Ko e mamaʻo ko e mita ʻe 45.85. Ko e ua mo e mētali siliva, Samiuela ʻAisea, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Viliami Heimuli Fīnau, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys javelin. First with the gold medals, Malakai Mafi of Tonga College. Second with the silver medal, Samiuela ʻAisea of Tupou College. And third with the bronze medal, Viliami Heimuli Fīnau of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, GMS Hahake, sekoni ʻe 13.75. Ko e ua mo e mētali koula, Kaylin Fakaʻiloa-Tuʻu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Midget girls, 100 meters sprint. First with the gold medals, Langatali Peni, GMS Hahake. Silver medalist, Kaylin Fakaʻiloa-Tuʻu, Liahona High School, and third with the bronze medal, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻUngatea Foliaki, Kolisi Tailulu, sekone 13.53. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona. Junior girls, 100 meters sprint. First with the gold medals, ʻUngatea Foliaki of Tailulu College. Second with the silver medal, ʻOrinei Liutai of Liahona High School. And third with the bronze medal, Manusiu Vea, again of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 fānau fefine lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, sekone 13.16. Ko e ua mo e mētali siliva, Vasaliva Feleti, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tapaita Satini, Ako Māʻolunga Tonga. Intermediate girls, 100 meters sprint. First with the gold medals, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Vasaliva Feleti of Tonga High School. And the bronze medalist goes to Tapaita Satini of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, sekone 13.26. Ko e ua mo e mētali siliva, Tupou Hikila, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, Kolisi Kuini Sālote. Senior girls, 100 meters sprint. First with the gold medals, Lesieli Tai of Tupou High School. Second with the silver, Tupou Hikila of Tonga High School, and third with the bronze medals, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Camille Tangitau, Kolisi Kuini Sālote, sekone 13.26. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOtolata Mafi, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Kalolaine Loni, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Open girls, 100 meters sprint. First with the gold medals, Camille Tangitau of Queen Sālote College. Second with the silver, ʻOtolata Mafi of Tupou High School. And third with the bronze medal, Kalolaine Loni of Haʻapai Secondary School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻEmosi Moala, GMS Hihifo, sekone 13.51. Ko e ua mo e mētali siliva, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mamaloa Vailea, GMS Hahake. 100 meters sprint, midget boys. Gold medalist, ʻEmosi Moala, GMS Hihifo. Second with the silver, Tali Fatafehi, Liahona High School, and third with the bronze medal, Mamaloa Vailea, GMS Hahake. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sili Silivelio Kolisi Takuilau, sekoni ʻe 12.18. Ko e ua mo e mētali siliva, Quinton Foliaki, Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Alexander Hafoka, Kolisi Tonga. Junior boys, 100 meters sprint. First with the gold medal, Sili Silivelio of Takuilau College. Second with the silver, Quinton Foliaki of Tonga High School. And third with the bronze medal, Alexander Hafoka of Tonga College. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 100, fānau tangata lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Sione Vakatā, Kolisi ko Tupou, sekoni ʻe 11.53. Ko e ua mo e mētali siliva, Sosefo Fā Kelemani Mailangi, Kolisi Tonga. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Lolo Brand ʻUkakala, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate boys, 100 meters sprint. First with the gold medal, Sione Vakatā of Tupou College. Second with the silver, Sosefo Fā Kelemani Mailangi of Tonga College. And the bronze medalist, Lolo Brand ʻUkakala of Liahona High School. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou, sekoni ʻe 11.02. Ko e ua mētali siliva, Melino Tafuna, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Christian Naisipola Tupou, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys, 100 meters sprint. Gold medalist, Lolesio Sailosi of ʻApifoʻou College. Silver medalist, Melino Tafuna of Liahona High School. And the bronze medalist also goes to Liahona High School, Christian Naisipola Tupou. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Petelo Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, sekoni ʻe 11.33. Ko e ua mo e mētali siliva, Tēvita Kilioni, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Tēvita Paukamea, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Open boys, 100 meter sprint. Gold medalist, Petelo Naniseni of Moʻunga ʻŌlive College. Second with the silver, Tevita Kilioni of ʻEua Secondary School, and third with the bronze medal, Tevita Paukamea, again from ʻEua Secondary School. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Daniel Koka, Ako Māʻolunga Liahona, miniti ʻe 4, sekoni ʻe 47.12. Ko e ua mo e mētali siliva, Fotofili Mahe, Kolisi Tonga. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Andrew Tonga, Kolisi ko Tupou. 1500 meters sprint, open boys. First with the gold medal, Daniel Koka of Liahona High School. Second with the silver, Fotofili Mahe of Tonga College. And third with the bronze medal, Andrew Tonga of Tupou College. Mālō, Puno. Ko e tolo sika ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Nanise Pekipaki, Kolisi Lavengamālie, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 30.64. Ko e ua mo e mētali siliva, Hua Fonua, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote. Intermediate girls, javelin. First with the gold medals, Nanise Pekipaki of Lavengamālie Christian College. Second with the silver, Hua Fonua of Liahona High School. And third with the bronze medal, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Mālō, Puno. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lepa Palelei, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 5.81. Ko e ua mo e mētali siliva, Sosefo Fā Kelemani Mailangi, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Joseph Poʻoi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Long jump, intermediate boys. First with the gold medals, Lepa Palelei of Tupou College. Second with the silver medal, Sosefo Fā Kelemani Mailangi of Tonga College. And third with the bronze medal, Joseph Poʻoi of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Jocelyn ʻOfa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 25.35. Ko e ua mo e mētali siliva, Losaline Moimoi, Haʻapai Secondary School, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Selemana Fāinga, Kolisi ʻApifoʻou. Midget girls discus throw. Gold medalist, Jocelyn ʻOfa of Liahona High School. Second with the silver, Losaline Moimoi of Haʻapai Secondary School. And third with the bronze medals, Selemana Fāinga of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e koula, Laura Taiseni, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e mita ʻe 9.35. Ko e ua mo e siliva, Kalolaine Loni, Ngaahi Ako Haʻapai. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Florence Hakalo, Kolisi Kuini Sālote. Open girls triple jump. First with the gold medals, Laura Taiseni of Liahona High School. Second with the silver, Kalolaine Loni of Haʻapai Secondary School. And third with the bronze medals, Florence Hakalo of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e koula, ko e Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 57.74. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e Tonga Side School. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko e GMS Hahake. Midget girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals goes to Liahona High School. Second with the silver medals, Tonga Side School. And third with the bronze medal goes to GMS Hahake relay team. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 100, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e koula, timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e sekoni ʻe 53.95. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi Tailulu. Junior girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals goes to Liahona High School. Second with the silver medals goes to ʻEua Secondary School. And third with the bronze medals goes to Tailulu College. Mālō Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 100, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ako māʻolunga Liahona, ko e sekoni 52.49. Ko e ua mo e mētali siliva, ako māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi Kuini Sālote. Intermediate girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals goes to Liahona High School. Second with the silver goes to Tonga High School. And third with the bronze medal goes to Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kolisi Kuini Sālote, sekoni 54.72. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga Liahona. Senior girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Tonga High School. And third with the bronze medal, Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka Kolisi Kuini Sālote, sekoni 54.43. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga Tupou. Open girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medal, Queen Sālote College relay team. Second with the silver, Liahona High School. And third with the bronze medal goes to Tupou High School relay team. Kātaki ʻo kiʻi fakavavevave mai kau maʻu mētali. Ko e tolu, Tupou High School. Tuʻu mai pē ha toko fā, Tupou High School. Mālō Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Fiamese Hihifo, sekoni 55.05. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Fiamese Vahekolo. Mixed boys, 4 by 100 meter relay. First with the gold medal, Fiamese Hihifo. Second with the silver medal, Tupou College. And third with the bronze medal, Fiamese Vahekolo. Mālō Punou. Ko e lelepuka mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e koula, ko e timi lelepuka ʻa e Kolisi Tonga, ko e sekoni ʻe 49.22. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi ko Tupou. Junior boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medal, Tonga College. Second with the silver, Tonga High School. And third with the bronze medal, Tupou College. Mālō Punou. Tau kiʻi fakaʻuha ai leva. Lelepuka mita ʻe 100, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kolisi ko Tupou, sekoni ʻe 44.99. Ko e ua mo e siliva, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medal, Tupou College. Second with the silver medal, Tonga College. And third with the bronze medal, Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lelepuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e koula, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 44.46. Ko e ua mo e siliva, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Ako Māʻolunga Tonga. Senior boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver medals, Tupou College. And third with the bronze medals, Tonga High School. Mālō Punou. Ko e lelepuka mita ʻe 100 fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, sekoni ʻe 46.03. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi ko Tupou. Open boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, ʻEua Secondary School. Second with the silver medals, Moʻunga ʻŌlive College. And third with the bronze medals, Tupou College. Mālō Punou. Lelepuka mita ʻe 100 ʻa e ngaahi timi fakafonua. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kolisi ko Tupou, sekoni ʻe 44.58. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻa e kau māʻolunga ʻa Tonga. Kātaki lava mai pē ʻa e kau fakafofonga mei he ngaahi ʻapiako ni. National men, 4 by 100 meters relay. First with the gold medal, Tupou College. Second with the silver, Liahona High School. Third with the bronze medal, Tonga High School. Mālō. Punou. Lele mita ʻe 100, fānau tangata fakafonua. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sione Taufeʻulungaki, Kolisi ko Tupou, sekone 11.22. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Vakapuna, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Maʻafu Langi, Ako Māʻolunga Liahona. National men 100 meter sprint. First with the gold medal, Sione Taufeʻulungaki of Tupou College. Second with the silver medal, Siaosi Vakapuna of Tupou College. And third with the bronze, Maʻafu Langi of Liahona High School. Ko e lele mita ʻe 100, mālō Punou. Lele fuka. Kātaki, ko ʻene lava ia ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali. Ke tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki hono foaki ʻa e ngaahi pale makehe mo e ngaahi setifikeiti ki he kau feʻauhi. ʻE fakahoko atu ia ʻe Hingano Halaʻūfia. Mālō ʻaupito, pea kole pē ʻo meʻa fakafakalanga, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu ko ia ʻoku fakatapu ki he Pāpite Faiva, ʻo kamataʻanga ʻetau sipoti ko eni he taʻu ni. Ka mo ko e fakatapu ki he ola ko ia ʻetau feʻauhi fakaʻapaʻapa pea ko e TCC. Pea kātaki pē ke matamuʻa, ka e fakaafeʻi ki he fakafakalanga, fakamolemole pē muʻa. Ka ke angalelei mo foaki ʻa e meʻa ko eni. Te u kamata pē mei he ngaahi pale fakahounga, ka kimuʻa ia ʻoku ou fakamālō lahi ki he ngaahi ʻapiako naʻa nau kau mai ʻi heʻetau polokalama fakataitai. ʻOku ou tui ko e poupou lahi eni ʻa e TCC, fakalotolahi kimoutolu, koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia hoʻomou kei kau ki he ako, pea mo hoʻomou talēniti sipoti. Ko ʻeku ʻomai ki Siasi ke ʻomai e polokalama ko eni. Ko kinautolu ko ia naʻe ʻikai ke nau place ko ia he ʻuluaki, ua, tolu, ʻoku nau taki paʻanga ʻe 300. Pea kole atu ki he kau puleako, koeʻuhi pē ko e sieke foaki ko eni, naʻa ola mo ata. Ke mou kātaki pē muʻa ʻo lava mai ʻo fakafofongaʻi hoʻomou ʻapiako. Ko e fika ʻuluaki, ʻi he fale fakahounga, paʻanga ʻe 300, ʻange mai Kolisi-Tonga ʻia Tele. Ko e fika ua, ʻange mai Kolisi ʻAkapou. Ko e fika tolu, ʻi he fale fakahounga paʻanga ʻe 300, ʻange mai Tupou College, Toloa. Kole atu ki he kau puleako, ke mou lava mai ʻo kau atu he fale. Fika fā, ʻange mai e timi sport ko ia ʻa e Lamine ua. Fika nima, ʻange ki he Tonga High School. Fika ono, ko e Tonga Side School. Ko e fika fitu, Government Middle School Hihifo. Ko e fika valu, Kolisi Tailulu. Ko e fika hiva, Ako Māʻolunga ko Tupou. Ko e fika 10, ko e Ako Lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e fika 11, ko e Kolisi Takuilau. Ko e fika 12, ko e timi sipoti ʻa Haʻapai. Ko e fika 13, ko e Ako Māʻolunga Sanitelū. Pea ko e fika 14, ko e Middle School Moʻunga ʻŌlive. Te tau hoko atu ai pē ki heʻetau ngaahi pale makehe. Ko e ngaahi pale makehe, ʻa ia ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻa e kau fakamaau. Ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 500 ki he kolisi leʻo lahi taha ʻikai ke ʻi ai ha meʻalea. ʻAve mai Kolisi Tonga kia Tele. Ko e pale makehe fika ua, paʻanga ʻe 500, ʻave ki he kolisi tokolahi taha, pea foaki ia ki he Ako Māʻolunga Liahona. Ko e pale makehe fika tolu, ko e tokotaha taki lelei taha, pea naʻe fakamaauʻi ai fakafoʻituitui pea mo e timi. ʻA ia ʻoku māhanga e Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Tupou College Toloa. ʻA ia ko e pale ko ia, ʻoku taki paʻanga ʻe 500 ʻa ʻApifoʻou, pea paʻanga ʻe 500 pea mo Toloa. Ko e tau aʻu mai leva eni ki he fakamaauʻi ko ē ʻuluaki, ua pea mo e tolu. ʻA ia foki naʻa tau hangē pē ko ia naʻe ʻoatu ko ia ʻi heʻetau tuʻutuʻuni kamata, peseti ʻe 50 ʻe fakamaauʻi ia heni, pea ko e peseti ʻe 50 ʻe ʻomai ai ʻa e vouti ke tānaki ki heʻetau fakamaau. Pea ko e pale fika tolu, ʻi he fakamaauʻi ko ē heni, naʻe 49, faingaʻi 50, meimei 50. Pea mo e vouti, ko e foʻi vouti ʻe 78, ko e pale paʻanga ʻe 3000, foaki ia ki he Ako Māʻolunga Liahona. Kātaki fai lava mai ange pe ko hona kau Liahona kātaki. Ko ʻetau pale fika ua, ʻi he fakamaaka ko eni ko ē ʻi Teufaiva ni, naʻe 43 ʻi he 50, pea mo e vouti ko e 1761, pale paʻanga ʻe 4000, ʻave ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku tau kei heni pē Kuini Sālote. Ko e fika ʻuluaki, tuʻukimuʻa kapiteni ʻo ʻetau feʻauhi tā sipi tau pea mo e TCC. ʻI he fakamaau ko ia ʻi Teufaiva ni, naʻe 42, fai ki he 50, pea mo e vouti ʻe 5214, pale paʻanga ʻe 5000, foaki ia ki he Kolisi Lavengamālie. Kole atu ke mou pasipasi mai ʻa e fika ʻuluaki. Mālō ʻaupito. Hoko pē hoʻo meʻa ʻEiki Fakalāngilangi. Naʻe kau mai foki pea mo e Tonga Health, feʻauhi poupouʻi ʻetau moʻui lelei, mo ʻenau pale paʻanga ʻe 4500. Fakapaleʻi ʻaki e ngaahi ʻapiako ko eni ʻe tolu, pea ʻoku ou kole atu ki he kau fakafofonga ngaahi ʻapiako ko eni, nau kātaki ʻo lava mai, maʻu atu ʻenau ngaahi pale. Ko e ʻuluaki ki he feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health, foaki ia paʻanga ʻe 2000 ki Mamaloa Side School. Kātaki e fakafofonga mei Mamaloa Side School, lava mai ʻo maʻu atu e pale ko eni. Ko e ua, maʻu ʻaki e paʻanga ʻe 1500 ki he ʻEua Secondary School. ʻEua. Pea ko e tolu e feʻauhi Zumba mo e poupou ʻi he moʻui lelei, maʻu ʻaki e paʻanga ʻe 1000 ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻEiki Fakalāngilangi, ne loto lelei e ʻapiako Lavengamālie Christian College ke nau hanga ʻo sponsor e feʻauhi lau veesi lauloto mo ʻenau pale paʻanga ʻe 6000, pale paʻanga ʻe 7000 fakamolemole. Ka ko e anga eni ʻenau fakamaau ki he feʻauhi ʻo e lau veesi lauloto. Ko e ʻuluaki mo e pale paʻanga ʻe 5000, foaki ia ki he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Kole atu ki he fakafofonga mei Lavengamālie Christian College, fakamolemole kae foaki ange e pale ko eni. Ko e ua ʻo e feʻauhi lau veesi lauloto, maʻu ʻaki e paʻanga ʻe 1000, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou. Kātaki mai fakafofonga mei he timi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻo maʻu atu e pale ko eni. Ko e tolu, maʻu mo ia ʻaki e paʻanga ʻe 1000 ki he Kolisi Kuini Sālote. Kātaki Kolisi ko Tupou kiʻi vavevave mai. Fakamolemole pē ʻEiki Fakalangilangi, ke laumālie lelei, kae hoko atu ai pē muʻa hono foaki ʻo e ngaahi certificate ko eni, ko e pale kiate kinautolu naʻa nau lavaʻi ʻo maumauʻi e ngaahi lēkooti motuʻa, ka nau fokotuʻu e ngaahi lēkooti foʻou. Ko e ʻuluaki e lēkooti naʻe fokotuʻu, lele 1500 ʻa e Open Girls, fokotuʻu ʻaki ia miniti ʻe 5, ʻa e taimi ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 31.5, ʻe Young Tama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou. Lēkooti motuʻa mei he ako māʻolunga ko Tupou, Mafi Mapa, miniti ʻe 5, sekoni ʻe 34.71. Mou kātaki mou pasipasi mai, Young Tama ʻAtoa. ʻEiki Fakalangilangi, ko e finemui ko eni, ʻoku ne toe break mo e lēkooti ʻo e mita 3000 ʻa e Open Girls, ʻaki e miniti ʻe 13.02, sekoni ʻe 02.96, Young Tama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou. Lēkooti motuʻa, ʻOfa Lākulu mei he Kolisi Kuini Sālote, mo e miniti ʻe 14, sekoni ʻe 22.68. Naʻe toe break foki e timi lele fuka 4 by 400 meters relay ʻa e Open Girls ʻa e ʻApifoʻou College, ʻaki e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 34 mo e poini ʻe 98. Nau break e lēkooti motuʻa ko e Tonga High School, miniti ʻe 4, sekoni ʻe 38.59. Kole atu ki he timi lele fuka ʻa e ʻApifoʻou College, Open Girls, lava mai fakafofonga. Lēkooti motuʻa, Tonga High School, miniti ʻe 4, sekoni ʻe 38.59. Lele fuka takai taha ʻa e Open Girls. Lēkooti foʻou, miniti ʻe 4, sekoni ʻe 34.98, Kolisi ʻApifoʻou. Lēkooti fakaʻosi naʻe muimui, fakamolemole, naʻe maumauʻi ʻi he feʻauhi sipoti hono 96. Tēvita Nau, ʻEua Secondary School, ko e sita ʻa e Open Boys, mita 52.56. Lēkooti motuʻa, Kolisi Lavengamālie, Soape Poutele, ko e mita 52.13. Kātaki tau pasipasi mai ʻa e lēkooti ko eni. Ngaahi pale fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga sipoti ʻo e uike ni, ʻoku foaki ia ki he kau tuʻukimuʻa ʻo e ngaahi grade takitaha. ʻI he midget grades, pe ko e tamaiki fefine iiki, midget girls. Ko e tokotaha finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki fefine iiki, ʻoku foaki ia ki he Government Middle Schools ʻa Hahake, Langakali Peni, ko e koula ʻe tolu, pea mo e siliva ʻe taha. Langakali Peni, koula ʻe tolu, pea mo e siliva ʻe taha, ko e tuʻukimuʻa. ʻI he junior girls, pe ko e tamaiki fefine iiki, ʻoku foaki ia ki Liahona High School, koula ʻe ua, pea mo e siliva ʻe ua, ko ʻOlini Liutai. Finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he junior girls, ʻOlini Liutai, Liahona High School, koula ʻe ua pea mo e siliva ʻe ua. ʻI he tamaiki fefine lotoloto, intermediate girls, foaki ia ki he Tonga High School, ʻaki e koula ʻe tolu, pea mo e polonisi ʻe ua, Tāpaita Sātini. Tāpaita Sātini, koula ʻe tolu, pea mo e polonisi ʻe ua, Tonga High School. Ko e finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki fefine lotoloto. ʻI he Open Girls, ko e finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki fefine lalahi ʻaupito, maʻu ʻaki ia e mētali koula ʻe fā mei he Kolisi ʻApifoʻou, ʻIanitama ʻAtoa. ʻIanitama ʻAtoa, ʻApifoʻou, naʻa ne maʻu ia e koula ʻe fā, pea ʻoku foaki ai finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki fefine lalahi. ʻI he National Women's, foaki ia kia Makelesi Fangupō, Lavengamālie Club, ʻaki e mētali koula ʻe tolu, pea mo e siliva ʻe taha. Makelesi, Lavengamālie Club. ʻI he tamaiki fefine lalahi ʻaupito, ko e finemui tuʻukimuʻa taha, ʻoku foaki ia kia Lesieli Tai, Tupou High School, mētali koula ʻe tolu, pea mo e siliva ʻe taha. Lesieli Tai, Tupou High School, ne ikuna e mētali koula ʻe tolu, pea mo e mētali siliva ʻe taha. Tau hoko atu ai pē ki he ngaahi kau tuʻukimuʻa ʻo e fānau tangata. ʻI he fānau tangata iiki, Midget Boys. Talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he fānau tangata iiki ʻaupito, maʻu ia ʻe he Liahona High School, mētali koula ʻe ua, mētali siliva ʻe taha, pea mo e polonisi ʻe taha, ʻe Tali Fatafehi. Tali Fatafehi, mētali koula ʻe ua, mētali siliva ʻe taha, pea mo e mētali polonisi ʻe taha, Liahona High School. ʻI he tamaiki tangata iiki, Junior Boys, foaki ia ki he mētali koula ʻe ua pea mo e polonisi ʻe taha ki he Kolisi Tonga, Lomani Tiesa Mausia. Lomani Tiesa Mausia, talavou tuʻukimuʻa taha ia ʻi he fānau tangata iiki. ʻI he fānau tangata lotoloto. Talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he fānau tangata lotoloto, ʻoku foaki ia ki he Kolisi Tonga, mētali koula ʻe ua, mētali siliva ʻe ua, pea mo e mētali polonisi ʻe taha, Sosefo Mailangi. ʻI he Open Boys, talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he fānau tangata lalahi ʻaupito, foaki ia ki he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, mētali koula ʻe tolu, pea mo e mētali polonisi ʻe taha, Petelo Naniseni. ʻI he National Men, talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he National Men, ʻoku foaki ia ki he Tonga National Team, mētali koula ʻe ua, pea mo e mētali polonisi ʻe taha, Sione Taufeʻulungaki. Kātaki vavevave mai pē Sione Taufeʻulungaki. Ko e talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki tangata lalahi, ka ko ʻetau pale fakaʻosi ʻo e efiafi ni, ʻoku foaki ia ʻaki e mētali koula ʻe ua, mētali siliva ʻe taha, mētali polonisi ʻe taha, Melino Taufa ki he Liahona High School. Melino Taufa, Liahona High School, ko e talavou tuʻukimuʻa taha ia ʻi he fānau tangata lalahi, foaki ki ai mētali koula ʻe ua, mētali siliva ʻe taha, pea mo e mētali polonisi ʻe taha. ʻEiki Fakalangilangi, ko e ngataʻanga ē ʻa e foaki e ngaahi pale ʻo e kau ikuna ʻo e kātoanga sipoti ʻo e efiafi ni. Kau toe fai atu ai pē mo e fakahohaʻa fie matamuʻa ko eni ki he feituʻu na. Laumālie lelei muʻa, kae toʻa e koloa mo ʻetau kātoanga ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu atu heni pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Ko ia ko e ʻEiki Minisitā ki he Ako mo e Akoako Ngāue, Huʻakavameiliku. Fakatapu atu heni ki he ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, Toketā Pita Taufatofua. Fakatapu atu ki he Pātele, ʻEkuasi, kau mai foki faifekau, Fiva, pea mo haʻa taki lotu. Fakatapu makehe atu ki he ngaahi puleako ʻo e ngaahi kolisi. Kae ʻatā ke fai ha fakafetaʻi mo fakamālō mei he Puleʻanga Tonga ki he ngaahi kolisi kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako. ʻAho ʻoku fakafetaʻi he ʻaho ʻe fā naʻe fai ai e ngāue, pea fakahā ai e ngaahi talēniti, pea pukepuke maomaongota he fānau kae ʻumaʻā e kau faiako. Fiefia ai ʻa e ngaahi faʻē kae ʻumaʻā e ngaahi tamai, pea mo e ongoongo ki tuʻapuleʻanga, ʻa e kei maomaongota ʻa Tonga ʻi he lotu pea mo e ako. Ko e fiefia he ngaahi ʻaho ni. ʻOku fakamālō atu ki he TCC, kae ʻumaʻā e Potungāue Moʻui, kae pehē ki he foaki ʻoku fai he Siasi Tōkaikolo. Ongona lelei atu hoʻomou pukepuke ʻetau nofo ʻi he malumalu ʻo e melino mo e feʻauhi ʻoku kei fetauhiʻaki ai hotau vā. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō atu ai. Fakatauange ke mou meʻa atu pea mo e ʻEiki, neongo hoʻomou viviku mo hoʻomou helaʻia, ka ʻoku mou fakahā ki he toenga ʻo e nofo, ko e kahaʻu kimoutolu ʻo e sipoti, kae pehē ki he ako. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mo e talamonū atu ʻa e ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e Puleʻanga ki he fononga lelei naʻa tau aʻusia he uike ni. Lele malanga kau tatau atu. Mālō, fakafetaʻi Maukolo. ʻEtau lea fakamālō, fakahoko atu ʻe he CEO Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, ʻIsikeli Ngaluʻoko. Tapu mo e vaea. ʻEiki Sā mo e kau fonua. Ko e fakalangilangi ʻo e kātoanga sipoti ʻo e Māori, Kolisi. Fakafetaʻi ʻuluaki, ko e lea pē muʻa, ko e aofaki e fakatapu, tala kakato ko e kamata kātoanga ni. ʻOku hao atu e fakakakato, fakamālō. ʻOku fakafofongaʻi atu eni ʻa e kau talēkita ako, ʻa e Minisitā Ako mo e Ngāue, kau pule ako, kau pule sipoti, ʻa e ngaahi kōmiti sipoti, ngaahi ako, kau faiako, kae ʻumaʻā e fānau ako, ko e kau tauhi fānau. ʻOku mau fiefia, ʻoku mau houngaʻia, ʻoku mau fakamālō he laumālie lelei ʻa e feituʻu na, Lord Vaea. ʻA e fakalangilangi ʻa e feʻauhi sipoti ʻAfilika 2016 ʻa e ngaahi kolisi. Mau lau koloa, mau faingamālie he taimi ni ʻo hū ʻa e ngaahi fatongia. ʻO tau homau langi, ʻa kātoi e mau fiefia, ʻo toutou meʻa mai e kau tau fakataha. ʻO tau muʻa tonu ʻa e sipoti ʻa e fānau, ʻo ni ko e ʻa e tau. Kau pule ako, kau pule sipoti. ʻOatu e fakamālō lahi ʻi he teuteu naʻa mou fai ʻo fakahaaʻi ai he fānau ʻa honau talēniti. Fānau sipoti, mālō lahi e kātaki, e helaʻia, mo e mokosia, fiekaia, mo e ngaahi haʻahaʻa kotoa ne mou fekuki. Ko hono teuʻi ia kimoutolu ki he ʻaho ni. ʻOku pau ke fou he faingataʻa, kae maʻu ha lelei. Ko e mētali ʻoku maʻu he kātaki lahi. Fakamālō lahi atu he feilaulau kuo mou fai, kae lava ke tau fakafiefiaʻi ai ʻa e fonua ʻi he weekend. Ki he kau sponsors, Tonga Health, TCC, pehē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mo e ngaahi kautaha kotoa pē kuo mou tapa mai ʻo tokoni. Tau fiefia, ʻo fiefia e fonua ʻi he kātoanga sipoti hono 96 ʻa e ngaahi kolisi. Mālō lahi. Fānau ako mo e kau poupou, mālō e poupou ki heʻetau ngaahi timi sipoti. Ko hotau fatongia ia ke fakamāfanaʻi ʻa e fakahā honau talēniti. Tau takitaha mamahiʻi hono akoʻanga, takitaha mamahiʻi hono lanu, ka tau taha pē heʻene ʻofa. Tau nofo atu ai ʻo fai ʻetau fetauhiʻaki. Ngaahi kupu kotoa pē ʻoku ʻikai aʻu atu ki ai e fakamālō ni, kole ke fakakakato atu. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki, ko ʻetau kau fakataha ʻo lava lelei ai ʻa e kātoanga sipoti hono 96 ʻa e ngaahi kolisi. Kole fakamolemole atu, kapau ʻoku tōnounou ʻa e fakafōtunga fatongia ʻoku mau fai, ʻoku ou hūfanga atu he lotu. ʻI ai e talamonū atu, ʻa e haʻatau tutuku, tauange ke kau mai e kelesi ʻa e ʻEiki, ke fononga loa, tau hanga atu ai he taʻu fakaako eni, ke kau mai e ʻEiki, he ngāue ʻoku tau fai. Leva malanga ʻoku tau atu. Mālō. Kole atu ki he faifekau, Palani Siva, fakahoko ange muʻa ʻetau lotu tuku. Fakatapu eni ke fakalakilaki kia Lord Vaea mo houʻeiki. Kau hūfanga atu pē muʻa ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae fai muʻa haʻatau lotu fakaʻosi ʻo e sipoti hono 96 ʻo e ngaahi kolisi. Te tau ʻai ʻetau hiva ha veesi ʻe ua, ʻi he 391. 391, ʻoku ʻi ai ha fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke mau ʻOtua, naʻe masiva ʻi he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Tama, tuʻu ongo ʻOtua ngāue, ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻOtua maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. ʻOtua Māfimafi, ʻaho ē kuo fai hono ikuna. Mavava, loto teufaiva, he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea neongo pē naʻe pōpoʻuli ʻa natula, kae fakafetaʻi, tau kau fakataha pē mo e ʻAfiona ʻi ha faingamālie koeʻuhi ko e siʻi fānau ʻo e fonua. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu, kuo lava lelei pea hangamālie e meʻa hono kotoa. Mau kole atu ke fakafoki moʻui muʻa siʻi fānau ʻo e fonua ki honau ngaahi ʻapi. Pea fakafonu ʻaki e fānau ʻa e melino, ʻoku mau mātaʻia loto teufaiva. Pea ʻoku mau ikuna kotoa pē ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ha tō ia, pea ʻikai ai ha vaivai. Ko e ʻOtua, ngaohi homau ngaahi loto ke taau, ka mau ka mātuku ʻi he ʻaho ko eni, ke tongi ki he loto e fānau ʻa e melino ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga kuo mau ʻi ai. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai, tataki siʻemau fononga, koeʻuhi ko e kahaʻu na mo hono fatongia ʻaku. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻi he fānau, mo e tutuku te mau fai, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu, ko e lava lelei ia ʻetau feʻauhi sipoti hono 96. Ngalu tuku ʻetau kātoanga ko ia ʻo ʻetau sipoti ʻi heni ʻi he fakamafola he ʻaho eni ʻe fā kuo tau fononga mai ai ʻetau fakamafola, pea ʻoku ou fakamālō lahi. Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō. Ko ia, fakamālō lahi atu ai pē ʻetau kei kau fakataha mai ʻi heʻetau fakamafola ko eni ʻaho ʻe fā ko eni kuo tau fononga mai ai, heʻetau kau sponsor ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga, fakamālō lahi atu e poupou. Fakamālō lahi eni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Toketā Fotu Fisiʻiahi, pea mo e Vaʻa Sipoti, ʻia ʻOnetoto ʻAnisi, pea mo e teuteu e malaʻe, pea mo ʻetau sponsor, mālō e poupou mai ʻi heʻetau fakamafola. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance. Fakamālō kia ʻElisiva mo ʻIfalame pea mo ʻetau Fakatou Mafi Finance pea mo e Cover Trade mei Tongo pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Fakamālō atu Lotu, mālō ʻaupito e poupou mai mei hena. Tokangaʻi lelei pē ʻetau ʻōfisi fakapalesiteni mei Washington DC, telia naʻa fai atu ha ngaahi ʻaʻahi. Mālō. Kei taumalingi mai pē ngaahi monū. Mālō ʻaupito. Fakamālō kia Nehi Lofi pea mo e Miliona Finance, Miliona Kava Tonga, Leimātuʻa Vavaʻu, pea mo Siaʻatoutai Mana. Fakamālō ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Fakamālō ki he Fīnau Constructions ʻo Vainī, Naunau Langa, ko e ʻota mai haʻo meʻalele ngāue, pe ko e fiemaʻu sēniti. Fakavavevave. Tēpola Lolohea mo e kautaha ʻe ʻEsiaola Quality Furniture ʻo Haveluloto, mālō e tokoni. Pehē foki kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola Supamaketi ʻi loto Nukuʻalofa, mālō atu e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Pehē kia Vili pea mo e kau ngāue mei ai, e tokangaʻi mai ʻetau kau ngāue mei ai. Fakamālō atu heni ki ha ʻEva pea mo Luna, mo e Luna Eva and Sons, Luna Eva Enterprises, ʻi Nukuʻalofa, Malapo Quarry, fakamālō lahi atu e poupou mai. Kia Paula Moimoi Lātū, mālō e tokoni. ʻEtau fengāueʻaki kotoa pē, fakaʻuaʻu atu ʻetau fakamafola. ʻEtau fefakamālōʻaki, fakamālō ki he kōmiti ʻa e ngaahi ako, he sipoti, fakamālō foki e paperwork ʻa Tailulu, mālō e poupou mai ʻetau kau fakataha atu ʻi heʻetau ngaahi fakamafola, pea pehē foki he ngaahi tapa kotoa pē kuo tau ngāue fakataha atu ʻi he kātoanga ko eni ʻo e 94 ʻo e sipoti. Hangē ko e lau, tau toki felongoaki ʻi he 95. Kau fai fatongia atu mei heni, ko ʻetau timi faitā ko ē mei loto malaʻe. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina Junior, ko Filia Paea, kae pehē foki ʻa Uepi Junior Lea. Ko ʻetau ongo faitā mei he tepi pea mo e sitātā, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou-Lea pea mo Mesake Fahamokioa. Kae pehē foki ki he Romi pea mo e runner ko ē he ʻaho ni ko Alexanita Takafua. Pehē foki ki heʻetau live stream heni he tuku atu e ʻata ko Fuatalevu Tuʻifua. Ko ʻetau mixer ko ē he ongo mo e lea ko Lisiate Tohi. Motuʻa ko eni Fakahoaʻa, Melialau Manu, tau foki atu hē ki he Vikilani House, fakakakato ʻetau polokalama, ka mou meʻa ā. ʻI Takuilau pē, ko e tātānaki ha kiʻi meʻaʻofa ki he fānau ako mei Kolisi Kēlana ʻoku nau lava mai ʻo kau he feʻauhi sipoti. ʻOku ʻi ai pē pea mo e fānau ako pea mei Toke